Masiari hafha kha hezwi zwidulo hezwi zwi re hafha phanḓa hezwi zwo penya hezwi hezwi zwine vhathu vho dzula hu pfhi hezwi zwidulo zwo reservelwa vha family na dzi closest friends so arali vha vha ḓi wana vha siho kha hoyo mutevhe we nda u amba hu khou humbelwa upfhi vha takuwe vha ye vha wane tshidulo murahu. Ro livhuwa nga maanḓa vha sathu to takusiwa. Of family and people who are on the program. Hafha kha hezwi zwidulo zwo penya. Ro livhuwa mulaedza vho u pfa. Ndaa. Ndi masiari vhathu vhoṱhe, ndi masiari ri khou vha lumelisa. Ro vha ri tshi khou humbela uri vhathu vha re kha zwidulo hezwinoni, athi vhathu vha re kha zwidulo hezwinoni hu khou tea u dzula family hafha. So it won't be good vhathu vha family vha tshi khou ḓa vha wana ro no ḓadza. Nga mulayo ro tea ri sathu dzhena before u tshi dzhena vhathu vha family. So ra khou tea u ḓumbela ngo ḓinyadza no ḓiṱukufhadza uri vhathu vhoṱhe kha vha takuwe vha nyage zwidulo ngei murahu. Nga to sala musanda, hu na musanda ndo fhiwa permission uri kha ndi vha vhee. Ngo to ḓinyadza no ḓiṱukufhadza vhathu vha ri hafha kha ri takuwe ri wane zwidulo hangei murahu. Hafhanoni hu khou tea u dzula family. Khou livhuwa. Check 1 2. Ndi masiari vhathu vhoṱhe nda muḓini hu ita hani na nṋe ndi hone. Khamusi tsha u thoma nṋe ndi pfi Takalani Jimmy wa nṋe Tshilulu. Ndi dovholola nṋe ndi pfi Jimmy Takalani ndi wa nṋe Tshilulu. Ri ḓo tshimbidza mushumo nga nḓila ya vhuḓi nga maanḓa sa zwine mbekanyamushumo ya khou laedza zwone. Mbekanyamushumo ndi khou amba program. So tshihulwane tshe nda humbeliwa uri sa facilitator ya mushumo hoyu ndi tshi humbele vhathu vha dzi cell phones, vhathu vhane vha vha na ṱhingo thendeleki, hu khou humbela uri hu songo vhuya a vhonala na muthu na muthihi a khou foda zwithu zwine zwa khou itea fhano. Ho to vha na vhathu vhane vho volunteer, vho to ḓi nanga vhone vhaṋe uri vha ḓo ita uri hoyu mushumo u vhoniwe nga lushaka. Vha ḓo vha vha khou khakhela muṱa na vhoṱhe vhadzudzanyi vha mushumo hoyu nga u vhonala vhone vha tshi khou dzhia zwifanyiso vha tshi foda vha tshi posa. Tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha ḓo vha tshi khou itea hafha tshi ḓo vha tshi khou posiwa kha lushaka fhano hayani Afrika Tshipembe nga u angaredza, vunḓu ḽoṱhe ḽa Limpopo na ḽifhasi uya nga hafho ḽa kanda, ngauri network dzi a ri tendela. So vha songo ḓidina nga u vhonala vha tshi khou foda vha tshi posela. Ndi muila, it's an abomination, a zwo ngo tendelwa. That's why ndo ri ndi thome nga heyi nḓivhadzo. Ri khou livhuwa u vha hone havho hafha. Zwa zwino ro to lindela muṱa khe vha ḽa mufumakadzi nga fhaḽa vha busy vha khou foda, ende ri khou amba zwezwo uri makhadzi we vho ambara na kuṅwadzi kwa masole hanefhaḽa u ḓi foda ri khou zwi vhona, fhedzi ri khou ralo ri khou ri muṱa u khou ri zwo iledzwa u vhonala vha tshi khou foda. Ri khou livhuwa. Ri ḓo ṱuwa ri tshi takutshedza na mushumo washu une a u nga ḓo vhuya wa ri dzindela. It's a little bit expansive or extensive, fhedziha wo tou itiwa nga khole uri u vhe wonoyu, ngauri ene muṋe Arnold a zwi ambi tshithu. Ndau mudau wa maboho o vha tshi ḓo tama tshiṅwe na tshiṅwe tshi tshi tshimbila tshi kha mutalombalo sa zwe a vha tshi zwi ambisa zwone. U vha kha mutalombalo zwi khou tou amba u vha proper, u ita zwithu accordingly, u ita zwithu nga nḓila ine a zwi khakhisi muṅwe muthu ane vha vha tsini naye. A huna mafhungo a u vinyutshelana, ri khou tou ita mushumo roṱhe sa zwe zwa langaniswa zwone. So in the meantime, kha vhathu vhane vha vha hone ri ḓo dovha ra humbela uri zwi a itea vha wana nga ngomu hafha ho no ḓala, so nga nnḓa nga hangeini vhathu vho tendelwa u tindivhala vha ḓi ima hanefho hune vha khou ima hone, mara kuimele kwavho ri khou humbela uri kha vha ḓivha vhathu vha u vha na riṋe nga ngeno, hu songo vha na zwikhuvhugu zwikhuvhugu zwine zwa vha zwi khou ita zwa zwikhuvhugu. Tshikhuvhugu tshiṅwe na tshiṅwe kha tshi ḓivha tshi na riṋe nga ngeno. So ri khou livhuwa nga maanḓa. Ndi khou nyaga uri ndi tshimbile na programu heyi ri sathu thoma mushumo uri vhathu vha kone u pfesesa uri i ḓo tshimbila hani, nga maanḓa kha vhane vha vha uri a vha nayo. Programu heyi i ḓo vuliwa nga thabelo, ndi tshitengwa tsha u thoma. Ri na vho mme Mrs Elelwani Baloyi, ndi mufumakadzi wa vhafunzi vhe vha vha khou ri sunza throughout u tou bva Ḽavhuraru u vhuya u swika mulovha. Hu ḓo ṱanganedzwa vheinwi noṱhe nga mufumakadzana vho Nancy Tshikambu, muimeleli wa muṱa. Vha ri khou dzhena kha zwiteṅwa zwine vhone vhaṋe vha miṱa vha ḓi ḓivha vhone vhaṋe vhane vha khou tea u vha vha khou tevhela kha zwiteṅwa. So zwine ra ḓo humbela ndi zwa uri hu songo vha na u fhedza tshifhinga nga zwa matamba vhana. Arali vha na mafhungo e vha vha tshi amba nga 10 minutes vha baleliwa, vha songo kombetshedza, a vha litshe, zwi vha zwo luga. Na ano ene muṋe a ḓo ri it's okay. Vha songo ḓi kombetshedza vha isa phanḓa na zwine zwa ḓo vha balela uri zwi bve haṋwani. So muimeleli wa muṱa ri na Vho Muvhulawa Maboho, Mr Muvhulawa Maboho, muimeleli wa Vho Malume, Mr Ramano E Magadani. Hu ḓo vha na tshirendo u bva kha eh, Shia Shalom, muimeleli wa Vho Makhulu, Pastor Brenda Mukwevho. Ri ḓo vha na item U hone hafha murathu wa Arnold Rofhiwa Manyaga, ndi ene ane arali o vha a hone a ḓo ḓi ta onoyo. So ri khou livhuwa uri vhana vha mukalaha vhoṱhe vho dzhia tsheo yeneyo hu si na u kanakana kana u hanedzana. Ri ḓo vha na muimeleli wa dzikhaladzi mufumakadzana Miss Jenny Singo, ra vha na muimeleli wa vhakomana Mister Mbengeni Tshidino, ane ra mu ḓivha sa Dr Victor, muimeleli wa zwikolo eh, Mr Mbangiseni Cyril Mulaudzi, ra vha na muimeleli wa vharathu Mr Takalani Muthurwana, ra vha na muimeleli wa vhazwala Mr Robert Mudzunga Likhanya, ra vha na muimeleli wa vhaḓuhulu vhane vha vha vho Miss eh, Ntakadzeni Mulaudzi khathihi na mufumakadzana Nyambeni Mufamaḓi. Ndi tshi ri mufumakadzana ndi khou amba miss. Ri ḓo dovha hafhu ra vha na item u bva kha Thembi T, muimeleli wa vhoramabindu eh, Mr Shuaib Ahmed na Mr Chaka, Mr Takalani Masindi vha Migeroni, Muimeleli wa vhana, Mufumakadzana Miss Obvious Mudau, muimeleli wa khonani, Miss Tshilidzi Mushavhana Maḓi, ndi kha khonani dza vhafumakadzi hafho khathihi na vho Miss Mavis Mashimbi. Mulaedza wa eh, nga mufumakadzi eh, u bva kha Mia Angie na vhaṅwe vhoṱhe mufumakadzana Citizen City Muthevhuli ndi ene ane a ḓo vha a khou bva mulomo on behalf of eh, Mia Angie mufumakadzi wa ano mulaedza nga vha nga mufumakadzi kha ndi uri mulaedza wa vhashumi Eh, u hone Victor Vicky Ndou ane a vha uri ndi ene wa vha khou manager Jerusalem u ḓo vha a khou imelela vhoṱhe vhashumi vha ngenoni nṱha eh, Tshakhuma eh, Nazareth khathihi na Jerusalema. Ri ḓo vha na muimbi wa vha, muimeleli wa vhaswa Mr Ndambulelo Netshinganwe eh, Netshinganwe Ra dovha hafhu ra vha na item nga Debras, ndi Eugene the guitarist. Muṱhannga we vhone vhaṋe vha vha tshi mu ṱhangela nga maanḓa vha tshi funa a tshi mvumvusa vhathu. Eh, u bva hanefho ri ḓo vha na vhaimeleli vha dzikhonani ndi vhanzhi nyana hafha Mr Dick Naluembeni, Mr Mashudu Bamji, Mr Rudzani Munonde, Mr Ntsie Netshiyo Tomboni, eh, Mr Kwinda 50-50 na Mr Ndivhuwo Ratshisusu. Ra vha na item hafhu nga Dibras, ha tevhela Mr Cyril Baloyi, Mr Tshifhiwa Lukoto na nṋe ndo vhaliwa hafho ngauri ndi ḓo vha ndi khou tshimbidza mushumo hu ḓo vha hu vhivha mutuli nga mufumbu zwenezwo a thi tsha ḓo dzhena kha hetsho tshiteṅwa ngauri ri vha ri khou dovholola Eh, ha tevhela Vho Lucky King eh, Nelukau, muṅwe wa vhagudisi vha thimu ya TTM Tshakhuma tsha Madzivhanḓila eh, khathihi na Vhahangwele Mulelu a tshi ḓo ri itela item hanefho. U yo khunyeledzani ra vha na muimeleli wa dzangano eh, TTM FC Mr Humbulani Mphephu, vha mitambo kana sports Mr Tshifhiwa Thidiela, U bva kha dzangano The Movement African National Congress ANC ra vha na Regional Secretary vhane ri ḓo vha ḓivhadza zwezwo ro no eh, sevheliwa. Hu ḓo vha na tshiteṅwa tshine tsha vhidzwa upfi tshivhidzelwa ri ḓo vha na eh, Mr Tina Mulaudzi na Mr Masala Mulaudzi ha kona u tevhela nganea vhutshilo nga vho Target Mushavha na Maḓi ha vha na thero ya vhafunzi Pastor Tshifhiwa Baloyi ha tevhela ndivhuwo na nḓivhadzo nga Mr Humbulani Mphephu ha kona u vha na thabelo ya u vala U bva kha Vho Mrs Elelwani Baloyi, ndi vho mme hanevhaḽa vhe vha ri vulela mushumo vha ḓo vha vhone vho no khou vala. Hu na tshiteṅwa tshe tsha pfukiwa nga ṅwambo wa u ṱudza technically. Musi hu tshi khou ḓiroiwa phurogiremu ndi tshiteṅwa tsha vha civic, ndi vha tshumelo ya vhapo, hune ndi khou tenda uri ri ḓo wana dzina, ndo zwi nota, zwi ḓo tshimbila accordingly. Ndi masiari vhana vha mukalaha. In the meantime, kha ri wane bende i vhe i khou tamba muzika wo imaho nga uri zwezwiḽa zwo sokou vha ni khou ri sengenedza vhana vha mukalaha. Ri khou vha na ḓuvha ḽavhuḓi nga maanḓa. Vha tendelana na nṋe? Ndi ri khou vha na ḓuvha ḽavhuḓi nga maanḓa. Heḽi ḓuvha ndi ḽe Yehova vha ḽi khetha, a ḽo ngo khethwa nga muthu. It's a beautiful day, ḽi tshi tshaho tshaho na makole avhuḓi nga maanḓa, ane a ita uri munna hoyu ane ra khou ḓo humbula ngae a ḓo vha o ḓi eḓetshela zwa zwino. Hezwo ndi nga vha betshela, o ḓi awetshela ngauri Italy u vha o ita zwithu zwinzhi masiku na maḓautsha oṱhe. Vha zwi ḓivha vhoṱhe vhana vha mukalaha. Ri khou livhuwa. Tony, unmute on its keyboard. Ri songo tsha tou ni vhudza next time. Makwala asiwafuna mavela shona asifuna imidlwembe sifuna makabane kathambo asiwafuna makwala asiwafuna mavela. Zwoṱhe kha zwi vhe kha mutalombalo. Vha tshi vhona vha siho kha mutalombalo a vha sokou tou muhumbula fhedzi vha ri hezwi o vha a si nga si tende. Tsha u khunyeledza ano o vha a tshi nwa u fana na vhathu vhoṱhe vhane vha vha uri vha nwa, mara na ḓuvha na ḽithihi a vha nga vhuyi vha vhona a khou polika zwe a vha a tshi zwi vhidza uri u periṱuluwa. Vha vho dzhena hafhanoni nga ngomu vhone vho fara zwikadzwa zwavho. Zwikadzwa zwavho a zwi vhengiwi, ni a ḓi homolowa ni hanefho hune na khou homolowa hone, fhedzi a ri khou ri nga ngomu hafhanoni denndeni vha songo dzhena na zwikadzwa kana vha thivhulula tshikadzwa tshavho vha nga ngomu. Finally muṱa u nḓilani vha khou ḓo swika zwezwino, vha songo pfa vha tshi nga vha khou nyadziwa musi vha tshi ḓo vha vho dzula hune zwa ita uri muṱa u songo tsha fhelela. Ri ḓo tendela roṱhe hafhanoni kha vhathu vha re phanḓa nga nnḓa havho vhane vha vha vhuyeni ho vhigiwaho uri vhu ḓo dzulani ngeno phanḓa bvungwi bvungwi. Ano o vha a tshi vhenga nga maanḓa zwithu zwi no pfi VIP. O vha a sa funi zwithu zwi no pfi VIP. Kha ano muṅwe na muṅwe u ya eḓana. Jerusalema vha vha tshi ri u dzhena vha wana hu na vhathu vho dzulaho zwiduloni, a zwi na ndavha kana vha MEC, a zwi na ndavha uri kana vha dzhenerala ḽa masole kana ḽa mapholisa, arali vho wana zwidzulo zwo occupyiwa, zwo occupyiwa, a hu takusi muṅwe ṅwana wa mukalaha uri a namudzela a swike hune a dzula. Mara that's why ndi khou ḽi amba u itela uri roṱhe ri kone u ṱalukanya. Ro lindela vhone vhaṋe vha muṱa, so arali vhone vho dzula fhethu hune muṱa u tea u occupy, a ri tendele muṱa u occupy u thoma, ri ḓo kona u occupy nga murahu. Ri khou livhuwa vhukuma. A ri ise phanḓa na u ḓiwana muzika une wa khou bva kha DJ ano vha tshi funa mizika yeyo nga u fhambana, mizika ya muzavhalazo, ngauri iṱali o vha ḽi guerrilla a tshi pfana nadzo a tshi takuwa, music wa gospel, kwaito o vha tshi funa nga maanḓa Zola 7, ri zwi ambe hezwo. So ndi muthu wa vheini noṱhe, a ri nakise mushumo wawe. Vhafunzi vho zwi amba nga Ḽavhuraru vha ri vhulungani ṅwana wa mukalaha nga nḓila ya vhunzhinga, ende ri khou zwi ita hezwo roṱhe. A ri ḓivhandele zwanḓa roṱhe kha mushumo une ra khou yo u ita wa ṋamusi. Khou livhuwa DJ. Agenda yama-capitalist asifuni ajabulalwani asifuni agenda yama-capitalist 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 asifuni ajabulalwani asifuni agenda yama-capitalist asifuni ajabulalwani asifuni agenda yama-capitalist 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 asifuni ajabulalwani asifuni agenda yama-capitalist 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 asifuni ajabulalwani asifuni agenda yama-capitalist asifuni ajabulalwani asifuni agenda yama-capitalist asifuni agenda. Asifuni agenda yama-capitalist asifuni agenda asifuni agenda yama-capitalist asifuni. ANC. ANC, yes, I will vote for ANC. I will campaign the ANC. With my life, with my life. Thank you. Thank you, DJ. Thank you, thank you. Wow. Vha tshi vhona vhathu vhoṱhe avha vha re afha, vhana vha zwikolo nga ngei nnḓa, vhathu vho no khou bva kule na tsini, vhoṱhe ndi vhe ndau a zwi ita uri a vha ṱanganyise. Vha nga mu vhidza uri muhlanganyisi. O vha a tshi zwi konesa hezwo. Zwino a ri tsha vhuya ra ṱwa ri tshi khou fhedza tshifhinga, ri khou tou lindela vhathu vha tshi settler zwavhuḓi. Ndi hanefhaḽa. Ri khou humbela vhathu vhoṱhe vha re murahu hangei, hu songo vha na ano takuwa kana a ya murahu, vha songo ya nga murahu, a vha dzule hanefho hune vha vha hone. Zwezwo zwine vha khou ita zwone ndi zwone, a vha takukani vha yo vhona, vha khou vhona mini, zwoṱhe zwi ḓo tou pfha. Ḓi namba ra humela vhomme. Ri khou vha ṱanangedza, ra ḓa ra ṱanangedza u ṱana vhafunzi vho no dzi ri ranga phanḓa, vho ri a vho ri hovhela vhuhone ha Mudzimu, uri musi ri hafha Mudzimu vha vhe vhone vho no ri ranga phanḓa kha zwithu zwoṱhe, vha ri konise, vha vhofholole vho mimuya yashu, vha ambe vho na dzimbilu dzashu kha zwiteṅwa zwoṱhe. Nṋe ndi a tenda uri tshiteṅwa tshiṅwe na tshiṅwe tshi ḓo vha tshi khou amba na mbilu ya muthu. Na haneyo tshiteṅwa tsha u ṱanangedziwa tshi khou amba na vhone, ngori nṋe ndi khou vha ṱanangedza. Ra ḓa ra ṱanangedza vhurangaphanḓa hoṱhe na vhaeni vhoṱhe, tshi dovha tshi ṱanangedza na mashaka, vhathu vhoṱhe vho ḓaho ri tikedza. Ndi khou vha ṱanangedza ngori vha ri funa. Zwino hezwi vha tshi khou ri funa, vho ri renga nga lufuno, riṋe ri ḓo dovha ra badela nga lufuno lwo vha ṱanangedza. Ndo pfa ḽiambele ḽa vhafunzi vha tshi ri mushumo hoyu wa muṱhannga na wa mudau kha u tshimbile nga nḓila ya vhunzhinga, ngori na ene muṋe o vha a nzhinga. O vha a Nzhinga kha vhutshilo hawe hoṱhe. Vhene vha mu ḓivha zwavhuḓi vha ḓivha e Nzhinga. Ri khou vha ṱanangedza vhoṱhe vhathu vho no bva tsini na vho no bva kule. Dzikhonani dza ano ri khou ni ṱanangedza. Vhashaka oṱhe ndi khou tou dovholola ri khou vha ṱanangedza. Ngauri hezwi ri hafha muri hoyu na vha ni sa u ḓivhi uri wo lapfa hani. Zwino ṋamusi ni ḓo vhona uri mathina muri ndi mulapfu. Ho vha hu na zwiṱaha zwa zwinoni zwo fhaṱa kha hoyo muri. Ṋamusi ndi ni ḓo kona u zwi vhona uri hoyo muri wo vha u na mushumo. Ngauri zwinoni zwa zwo wana ho fhaṱa zwiṱaha. Nga haneyo maipfi nṋe ndo vha ṱanangedza. Vhathu vhoṱhe na nṋe muṋe ndo dzi ṱanangedza. Ndi tshi tou dovha ndi tshi livhuwa u ṱanangedziwa nṋe sa muthu nga vha lushaka vha tshi vhuya vha nyamba vho dzina ḽanga uri ndi ḓe ndi ime ndi ṱanange thu. Vho zwi vhona zwori ndi muthihi navho, ndi lushaka luthihi na hanevha vhane vha khou ṱanangedzwa na vhaṱanangedzi. Ndi a livhuwa. Ni songo gungula. Ni songo gungula ndi manyungunyungu ane a khou itwa a tshi ṱoredziwa. Vho amba mukegulu hafhaḽa, there is an English adage or idiomatic expression that goes like, a big tree can only be measured better when it's laying down. Muri rinji, bo magwede, bo thonje, bo butiti, ndi zwiṱaha zwinzhi zwinzhi, ndi hezwi zwo tindivhalaho hafha ḓuvha ḽa ṋamusi from various aspects of life. Ndi zwe vha dau vha vha zwone. A ri mbo ḓi namba ri wane muimeleli wa muṱa vho Muvhulawa Maboho, vha ḓo mbo ḓi tevhelwa nga muimeleli wa vho malume vho Mr Ramano E Magadane. Zizojika zinto, Viva comrades, viva! Viva comrades, viva! Ndi khou livhuwa mutshimbidza mushumo na mavhuthu oṱhe hafhano. Ndi tshi khou livhuwa futhi na vha muṱa wa hashu vho kona u tou ṋanga uri ndi imele lushaka. Hoyo ndi mushumo muhulwane nga maanḓa. Zwa vhukuma vha muṱa vho vha na fhulufhelo kha nṋe. A zwi tou vha nṋe muhulwane kha muṱa honoho, ndi hu na vhathu vhahulwane vho no fhira na nṋe, mara vho vha na fhulufhelo kha nṋe uri hoyu ndi ene ane a nga ri imela. Ndi khou imela Arnold Maboho Mudau ane kha nṋe a vha murathu. Ndi khou imela ḽisole ḽihulwane. Viva comrades, viva! Viva the spirit of Arnold, viva! Ndi tshi ralo ndi khou zwi ḓivha uri ndi zwiṅwe zwa zwithu zwe a vha tshi zwi funa, ngori o ḓi tou aluwa ndi khou muvhona ndi murathu wanga. Ndi khou ri hafha ndi khou ambela ndau ya Judah, the Lion of Judah. Ndi khou imela ene muṋe Arnold nga tshavhukoma, muri muhulu wa Yuda, We wa vha u tshi ṱanganya vhathu vhoṱhe. Muthu we a vha a sa vhengi muthu, muthu wa vhathu. Ndi ngazwo ṋamusi vha tshi khou vhona hafha fhethu zwa vhukuma ho ṱanganana. Zwino riṋe sa vhadau vha maboho, hezwi zwithu ri a zwi takalela ende a si zwiswa kha vho riṋe. I tou vha mvumbo yashu, ndi mvelele yashu. Ngauri zwavhuḓi vhuḓi riṋe ri vhadau, vhadau maboho nethonzhe, vhadau vha ela ḓadzha, vhalovhedzi vha muhali. Ndi ngazwo vho vhona na Arnold a unique. Ndi tshi ri unique ndi khou amba uri a huna muṅwe ane a nga fana nae. Viva! A huna muthu we a vha tshi nga kona u ṱanganya vhathu nga nḓila heino. Hezwo zwithu zwo iteswa ngori ene muṋe nga mvumbo yawe o vha muthu wa vhathu, muthu wa u funa vhathu, muthu wa u shuma. Ndi khou tendelana na nṋe uri vha khou kona u zwi pfa uri ndi khou amba uri mini. Hezwo zwithu o vha o zwi fhiwa u tou bva tsikhoni. Nga vhoriṋe riṋe vhadau vha maboho nethonzhe, ri vhadau vha ela ḓadzha, vhalovhedzi vha ha muhali. Zwino ri tou vha tshigwada tsha muṱa, ndi tshigwada tshihulwane nga maanḓa. Mashangoni manzhi ri ḓivha na vhathu, ende ro rano ri na vhathu ngo, ri a dovha ra kuvhangana, ri na nga thungo ri na dzi burial society dza vho riṋe, ende nga thungo ri a ita miṱangano, ra dzula ri tshi ṱangana, ri tshi kuvhangana, ri tshi amba nga progress ya lushaka lwashu. Zwino hafho nda khou ngo vha sumbedza dziṅwe dzi characteristics kana dzi mvumbo dza vho riṋe vhadau vha ila ḓadzha, vhalovhedzi vha muhali. Ndi uri arali muthu a mudau muila ḓadzha vha ḓo vhona nga u shuma, u ḓo shuma a sa neti, vha kha ḓi humbula na ano o vha shuma vha wana a khou tshaisa vhusiku. Ndi vhathu vha vhathu. Ndi uri ndi hafhaḽani hayani nda wana hu tshi khou ḓa na makhuwa, nda wana hu tshi khou ḓa na magula, u sumbedza uri hoyu muthu o vha o fara tshitshavha. Nṋe ndo ralo ndi nga si ḓo zwi kona hezwo zwithu, mara ngoho kha i ambiwe muthu a tshi kha ḓi tshila. Ndi uri vhadau vha ela ḓadzha musi vho lovha vha nga si kone u vha tshintsha vha vha zwiḓadzhane kana maṱukwane. Vhadau a vha wi midzimu ya malombo. Vhadau vha ela ḓadzha a vha vhidzi ṅanga kana zwigoma mutanda. Vha nga si wane mudau muila ḓadzha tshi pfi ndi ṅanga kana ndi tshigoma mutanda. Vhadau vha ela ḓadzha ndi vhathu vha vhathu a vha bubi vha songo ṱohola. Arali vha nga wana muṅwe a tshi ri ene mudau muila ḓadzha a tshi khou amba hezwi zwe nda zwi amba afha nṱha, a tshi khou ita kana u dzhenisa kha zwithu zwi re afha nṱha, zwi amba uri ndi mudau muila ḓadzha, mara hezwo zwithu zwi bva khamusi kha saidi ḽange ya vho miyawe. Riṋe a ri iti hezwo zwe nda zwi bula afha. Ndi khou tou itela uri ndi zwi ambe ngori ṋamusi ndi khou amba nga ha muthu muhulwane. Vha khou zwi vhona nṋe ndi mukomana wawe, mara o ḓa a overtake nga zwe a kona u zwi achieve, zwe a zwi swikela kha tshifhinga tsha vhutshilo hawe. Zwino a si tshifhinga tsha uri ndi vhe na vhutshivha, ndi funa u amba zwoṱhe ngori zwine nda zwi ḓivha, ngori ndi khou ambela nga muthu ane vhathu vha mu takalela, vhaṅwe vha khou tama u mu ḓivha ngori vha ḓo wana kha social media hu khou sokou ambiwa zwine muthu a funa. Zwino ndi khwine vho zwi pfa kha riṋe vhaṋe vha zwithu. Vhathu vha hashu ndi khou tou shavha tshone tshifhinga ngauri tsho no tshimbila. Zwe zwa vha zwone ndi zwa uri riṋe vhadau ro takala nga maanḓa u vhona saphatho yavho, ende lushaka lwashu ndo vha ṱalutshedza uri hu na mvumbo dzifhio. Zwino ndi khou pfa ndo takalesa nga maanḓa nga hezwi zwithu zwe nda amba zwone. Viva comrades, viva! Ndi hanefhaḽa ri khou livhuwa vhukuma, vho ri bvisela khagala uri ri kone u vha na nḓivho ya uri muhaga uyu o vha a nnyi nahone a ḓadzwa na ḽa ngafhi. He was a giver par excellence. A thi athu u ṱangana na muthu a vha a tshi fa ende a tshi fhela tshiphirini u fana na Arnold. Arnold o vha a tshi nga blessa ṅwana wa mukalaha ndi imela hafho uri vha mbone a tshi khou amba na vhathu hafha a tshi khou fa ṅwana wa mukalaha tshiputo hangeno murahu a tshi khou amba u kanganyedza uri vha sa zwi vhone na zwa uri u khou itani ndi anoyo ha o vha a sa vhonelelwi zwo pfhi ha na u mafafhaḓo a upfhi hey, ndo fa mukete ndo setha mukete hai zwi itelwa tshiphirini are vha khou ṱuwa naye vha khou ṱuwa naye are vha khou sala vha khou sala mara u khou ri kha ri ite hezwi a ri wane tshipiḓa tshi tevhelaho u bva kha vho malume eh, vho ramano magadani vha ḓe vha bve mulomo ri tsini na u ḓo wana mulaedza u bva kha vhafunzi ndi nga ri zwezwi ṅwana wa mukala vha tshi khou ḓela ngano phanḓa ndi vha vhudze uri ro blessiwa nga maanḓa and thanks mia angie u khetha vhafunzi vhavho vho tshifhiwa baloi pastor baloi vhe vha amba na riṋe mbilu yanga ya khathuwa nga maanḓa mara nda ḓala dakalo ḽihulu musi vha tshi khoutha vese na u amba nga ha Yobo. Vhoṱhe vhane vha ḓivha ano are hu khou ambiwa nga ha Mudzimu musika vhathu Yehova Yahweh vha ḓo zwi ḓivha na zwa uri ha fhidzi u amba nga mukalaha Yobo we a ṱangula zwithu zwinzhi o shera na vhenwi na riṋe roṱhe mafhungo a Yobo pheleledzo na soko ri dzina ḽa Yehova kha ḽi Ndo livhuwa. Ndi ḓo ri kha nnḓu yoṱhe ndi masiari. Hoyu a zwi ambi Arnold Maboho Mudau ndi muḓuhulu wanga, ṅwana wa khaladzi yanga. Ndi vhana vhe nda vha alusa vha khaladzi yanga hangei Shanzha. Tshifhinga tshoṱhe tshikolo tshi tshi vala vha vha tshi ḓa ngei Shanzha. Ndi vhathu vho aluwaho zwanḓani zwanga u bva kale. Ra tshila navho ri tshi vha gudisa na u lisa dzikholomo, tshikolo tshi tshi vula dzi uniform na dzibugu tshikoloni. Ra tshila navho ngo tou ralo, khouḽa na mukomana wawe Charlie. Vho Masindi vha tou zwi ḓivha zwavhuḓi vhuḓi uri tshikolo tshi tshi vala hu iwa ha malume. Malume vha sumbedza mishumo miṅwe na miṅwe ine vha kona u i ḓivha uri a zwi ḓivhi. Ra tshila navho ra alusa u swika ni tshi vha na zwi vhona zwezwi zwine a vha zwone na ṋamusi ndi nge ra ḓi khwathela a vha muthu ra mu sumbedza nḓila uri ri tshilisa hani na vhathu. Vhaṅwe vhe nda vha alusa sa malume wa havha vha nnḓu ya vho Maboho ndi vha nnḓu ya Dombo havho malume wanga vha ḓa vha ri kha nṋe vha ri muḓulu dzhiani vho vhaṅwe vhana ni aluse nṋe ndi vha ḓo mbalela sa mashudu Dombo khouḽa na murathu wavho vhe malume vha nṋe ndi muḓulu khavho nda vha dzhia nda vha alusa u swika na ṋamusi ri kha ḓi vha ro farana arali vha nga vhudzisa Charlie na ṋamusi Ndi muḓuhulu wanga, tshiṅwe na tshiṅwe vho thoma kha nṋe, ndi khou vha alusa uri ri vhe vhathu na ṋamusi. Ngauralo ndi khou ri nṋe sa malume zwe zwa itea kha ho muḓuhulu wanga a zwi ambi, ndo ṱanganedza. A zwi rivesiwi. Na musi ra nga funa ra amba ri vhanzhi ri tshi amba zwithu zwo fhambananaho, hezwi zwo iteaho a zwi rivesiwi. Ri ṱanganedza zwo tou ralo. Nga u ralo u shavha u tshinya tshifhinga ndi kha uri ndi a livhuwa. Ndaa. Ri khou livhuwa vhukuma malume vho zwi vhea zwavhuḓi nga maanḓa vha si vhe vha ṱwa vha tshi khou tshinya na watshi. Zwino ri khou ḓa kha tshipiḓa tsha tshirendo hune ndi khou tenda uri Shia Shalom u ḓo vha o no ḓi sungusedza sa zwe ra ambisa zwone. Ra ri tshi ḓo humbela uri bende zwezwi a tshi khou rengenyela vha nga ḓi mu ṋuṋedza u ya nga hafho hune muya wa funza. Tshirendo ndi tshine a si tsha muṱa, ndi tshirendo tshe ene muṋe voluntarily a ri u a tama u ṱahisa maipfi. Ndo thetshelesa dzi line dza hone dzi si gathi kha maḓuvha o fhelaho vho mba mulovha hanefha, nda ri hai ya no vhudza vhana vha mukalaha. Ndi khou livhuwa. Salute. Ho pfala mikosi na miungo Afrika, ho pfala mikosi na miungo Venḓa, vhe ho dzhena dzhenuwo na dzheme-dzheme, mvula hu vho suṱa ya miṱodzi, ro tingwa nga gole ḽitswu, ro ambara ntswu dza zwililo Afrika. Vhe luṱale lwa dende ḽashu lwo gambulwa, vhe ḓenzhe ḽavha ḽo vhonetshela ḽo tsima, ho xa tshisima tsha maḓi makhethwa Jerusalem, ho xa tshisima tsha maḓi makhethwa Venḓa. Why, why, Arnold, wo ṱuwa, why, ano, wo ṱuwa. Ndi nnyi hafhu ane kha ḓi ḓo ranganya thaidza iwe ano? Ndi nnyi hafhu ane khanzu ya ano kha iye ya sa vhe tshikhoṱho? Ndi nnyi hafhu ane ṋoyo dzawe dza tou ri ko kha thovho dza ano? Ho, ango iwe ano mudau kha ḽino ha nga vhi hone. Ango iwe ano kha ḽino ha nga vhi hone. Why, why, wo ṱuwa, why, why, wo ṱuwa. Ndo tou pfa unga ndi miloro musi ndi tshi zwi pfa, nda pfa unga ndi khou lora musi ndi tshi founelwa. Yuwi, vhahashu, ndi khou lila, vhahashu, ndi khou lila. Nṋe ndi lila tshililo tsha makhaula mbilu, ndi tshililo tshi sina na mufhumudzi, ndi tshi humbula lwendo lwe nda bva nae kule. Anoe, ano, alala nga mulalo, eḓela nga mulalo, ri a u sala murahu, roṱhe ri ḓo fhira. Why, why, wo ṱuwa. Humbulani vheni vha Afrika Tshipembe, humbulani vheni vha Venḓa, ni humbule zwivhuya zwawe, ni humbule zwe a ita. Why, why, Arnold, wo ṱuwa, why, why, ano, wo ṱuwa. Iwe lufuwe, lufu nandi, lufu, lufuwe, lufu, makhaula mbilu, nṋe wa nkhaula mbilu vhukuma, hone hune ra ḓo ṱangana hone, yashu i ḓo kunda na mufhumudzi, i ḓo kundwa, ya kundwa na mulamuli, ngauri a thi nga u pfeli vhuṱungu. Wo dzhia khotsi yanga, wa dzhia vhaḽa vhaṅwe, na khonani yanga u ḓi ṱuwa munyai, ra ḓi lila ra fhumula, ṋamusi ndi ano, ano, why, why, wo ṱuwa, why, why, wo ṱuwa. Eḓela nga mulalo, eḓela nga mulalo, mbilu. Ya, ro livhuwa, ro livhuwa ṅwana wa mukalaha. Ndi vharendi. Ano a tshi vhudzisa uri hafha fhethu a huna dzingoho hafha fhethu. Hu na ngoho hanefha fhethu. 2 years back, naho ndo mu ḓivha kale, tshifhinga tsha COVID tshi ri ṱhasela hafha hayani. Ndo founeliwa, a mpfounela uri, oh, mukomana vhone vha gai? Ndi ri, ha, nṋe ndi khou ḓivhonela TV, ndi sokou vuwa nda ya ngadeni, nda ita zwa miri hanefho, a ri, hoi, vha songo sina, vha songo bva mbungu, vharathu vhavho vha hone, a vha ḓe ri ṱwe roṱhe. Vhoṱhe vhane vha nḓivha nda ndi tshi tshimbila na ano left and right, Joburg, Pretoria, Cape Town, Durban, a tshi nkokodza uri na vhone vha muthu, kha vha ite vha tshi awela, na vhone vha na zwinzhi. Ndi u ṱhogomela na u tondiwa nga ano. Zwa zwino a ri tshi amba mafhungo manzhi, kha ndi khunyeledze nga ḽeḽia ḽa Yobo. Houḽa munna a tshi rengenyela mafhungo a Yobo, a sumbedza uri a tshi khou akhamala na ene uri mukomana vha mu pfesesa uyu Yobo na, uri musi mbudzi dzawe, nngu dzawe, kholomo dzawe, mapulu aneaḽa ane ra nga vha vhidza uri maburamani, o swika hune a balangana na vharwa vhawe vha sumbe na khadzi dza tharu, vha swika hune vha mu tshinyalela, a sala a eṱhe oḽa mukalaha. Ano a tshi sumbedzisa a ri, mara hoyo mukalaha ha ngo lidza tsaṅwa, ha ngo kwata, ha ngo tshakaṱela, tshe a amba vha tshi vhiga vha tshi ri ho itea hezwi zwino, zwino ho itea hezwi. Zwe a vha a tshi zwi amba ndi zwa uri dzina ḽa Yehova nga ḽi rendiwe. A ri takuse Pastor Tshifhiwa Baloyi vha ḓe vha ri ṋetshedze mulaedza wa ḓuvha ḽa ṋamusi. U bva hanefho ri ḓo kona u bvela phanḓa na zwiṅwe zwipiḓa. In the meantime, kha dzi interval ndi livhuwe na mudumbelo, the calmness ine ra khou i pfa afha nḓuni. Ndi zwavhuḓi hezwi, a ḓo funesa zwenezwo musi hu tshi swiṱwa muṅwe ngae. Ri khou livhuwa, a ri takuse vhafunzi. Ṅwana mukalaha. A ri takuwa roṱhe ri ime nga milenzhe, ri ṱhonifhe. Iwe uye Hova, iwe uye Hova, iwe uye Hova, umukona. A sa lu ḓivhi kha ḓo ṅuṅuna hanefho. Iwe u. Ndi a zwi funa ri tshi imba roṱhe mani. Iwe uye. Iwe uye. Umukona umukona. Iwe uye wofa uye. Wova iwe uye. Wova iwe uye. Wova umukona. Ndi ndi khou lumelisa vhathu vhoṱhe dzinani ḽa Yesu Kristo, amen. Ndi khou dzhiela nṱha vhorapolotiki vhoṱhe vhane vha nga vha vha hone. Ndi khou dzhiela nṱha misanda yoṱhe ine ya nga vha i hone fhano. Nda dzhiela nṱha vhafunzi vhoṱhe vhane ri nga vha ri navho fhano. Ndi sa hangwi na muṱa wa ha Mudau woṱhe une zwi to pfala uri u hone fhano woṱhe. Ri khou ni dzhiela nṱha nga maanḓa. Mashaka oṱhe a ha Mudau zwi ḓivheni uri no recogniziwa ṋamusi. Ndi hu na mufumakadzi wa Arnoldo hafha ane kha vha zwi ḓivhe miyawe uri ri khou ima na vhone. Ri hafha in your support and the whole family. A thi muthu ane nda ḽa tshifhinga ndi tshi amba fhungo ḽa Mudzimu. Ro vha ro ima u bva tsha mulovha, a ri nga ḽi tshifhinga na luthihi. Mara kha vha ntendele musi ndi sathu vhala Bivhili ndi ambe haya mafhungo. Ndo humbela nga Ḽavhuraru ḓuvha ḽe vhathu vha thoma u ḓa thabeloni uri arali u tshi ṱhonifha Arnold wa dovha wa funa Arnold, ri ḓo u vhona nga u mu vhulunga lwa vhudele. Ri ḓo u vhona nga u ita uri hu vhe na oda khulu mbulungoni ya Arnold zwe ene muṋe a vha a tshi ḓo funesa zwone. Ndi khou livhuwa u vhona zwoṱhe zwe nda humbela zwi tshi khou itea nga u ralo. Ndi khou vha salutha, ndi ri kha ri ise phanḓa ri vhulunge ḽisole heḽi. Hune ḽa vha hone ḽo takala ḽi khou setshelela ḽi tshi vhona ri khou ita zwithu nga ngona. Ndi ḓo ya nda amba fhungo ḽa Mudzimu hafha ḽi sa fhedzi mbilu. Muṅwe muthu u ḓo ḓivhudzisa uri vhafunzi vha vhewa nga mini kha tshisole. Vha vhewa nga mini tshisoleni. Hoyu munna hoyu ndo mu pfa khou interviewa ḽiṅwe ḓuvha a si kale. Hoyu wa vha khou mu interviewa a mu vhudzisa uri vhurereli ndi vhufhio, a ri ndi tenda kha Kristo, a to i amba yo to ralo. Zwino ndi ḽone ḽo mbeaho fhano. In any case, namusi o vha a songo amba uri u tenda kha Kristo, Ndo vha ndi tshi ḓo ḓa hu nṋe tshifhiwa nda ḓa nda mu swiṱa hoyu munna. Ngauri nṋe ndi a ḓa ha havho nda swiṱa malume wavho vha mukambi wa muhulu nga maanḓa nda si khethe uri vha vha sa yi kerekeni. Ndi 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 a ita zwithu, ndi a itisiwa zwithu zwinzhi zwo yaho nga u fhambana nda si khethe. Zwino ndi khwine u si tsha mbudzisa uri ndi vhewa nga mini fhano. Bivhili i ri u ya muṱani wa zwililo zwi fhira u ya muṱani wa madaka. Ndi ḽone ḽo mbeaho hafha. Ndi ḓo ya nda vhala ipfi ndo ndi tshi khou humbela uri ri ime roṱhe nga milenzhe u ṱhonifha ipfi ḽa Mudzimu. Ri ḓo dovha ra dzula zwino zwino. Ndi khou vhala kha 2 Kings chapter 6 from verse 1. Ine i vhalea nga heyi nḓila. And the sons of the prophet said to Elisha, Behold now the place where you stay, it's too strait for us. It's too small for us. Let us go to Jordan and take every man a beam, and let us make us a place to dwell. And he answered, Go. And one said, Be content, I pray thee, and go with thy servant. And he answered, I will go. So he went with them, and when they came to Jordan, they cut down wood. But as one of them was chopping the beam, the axe head fell into the water. And the man cried and said, Alas, master, for it was borrowed. Can we close our eyes and let me pray? Murena Yesu Kristo, ri ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tshau, ro vhala ipfi ḽau. Nanga mulomo uyu nga simbe ḽa mulilo, muya mukhethwa u ambe na vhana vhau, khevha ro thetshelesa roṱhe. Amen and amen. You can take your seats. Hafha he ra vhala hone nga tshifhinga tshi sa fhedzi mbilu, ndi Elisha o vha a na vharwa vhawe vha tshi gerekela fhethu. Hafha he ra vha vha tshi gerekela hone, vha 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 khou ḓi engedzea nga zwiṱuku nga zwiṱuku, u swika vha tshi vha vha vhanzhi lune ha vha huṱuku. Musi hu tshi vha huṱuku, havha vhana vhone vhane, havha vhanna vhone vhane, vhaporofita havha vha Elisha vha humbela kha khotsi avho vha ri, muporofita, ri humbela vha ṱuwe na rine, ri ye ri wane bango bango, ri vhuye na bango, ri ḓe ri ḽi ite hafha uri hafha fhethu hu engedzee, ri kone u gereka zwavhuḓi. Muporofita a ri khavho, tshimbilani. Vha hana u ṱuwa vha vhoṱhe, vha ri ri nga sie bashani u rema basha vhone vha siho, ri tea u ṱuwa navho uri ri kone u rema basha zwavhuḓi. Khou nyaga muṅwe muthu a nthetshelese zwavhuḓi ndi songo fhedza na tshifhinga. Havha vhaṱhannga havha vha dzudzanya zwa u rema basha. U nga sie u rema basha u sina tsha u rema basha. U nga sie khunini u sina mbaḓo ya u rema zwithu u tshi ya phanḓa. Zwi amba uri u fanela u vha u na tshithu tsho fanelaho tsha uri iwe u kone u tshi shumisa haningei phanḓa. Ndi a fhulufhela kha havha vhanna, muṅwe na muṅwe o vha o lugela uri a ye a reme basha haningei phanḓa. Ndi vhona vhanna vha no khou ṱuwa vhoṱhe, havha vhanna vha ṱuwa vha tshi swika hangeini vha thoma u rema basha. Bivhili i sumbedza uri zwezwi vha tshi khou rema basha, ha pfala munna a tshi ri, mawe, Mbaḓo a si yanga ndo to hadziṅwa. Mara hezwi vha sathu rema a ri pfi hu na muthu o no amba tshithu. Muṅwe na muṅwe o fara mbaḓo yawe i tshi nga ndi yawe na onoyu munna we a ri mmawe mbaḓo a si yanga ndo to hadziṅwa o vha o to fhumula o ḓifarela mbaḓo yawe a tshi khou ṱonga na mbaḓo yawe. U ḓo zwi humbula uri u nga si ye u rema basha u si na mbaḓo iwe. Mara a huna o no ṱalutshedza uri ndi khou tou yo hadzima mbaḓo uri ndi kone u rema basha. Hoyu munna ndi a mufuna, wa swela mushumo wa Mudzimu, wa swela mushumo wa vhafunzi vhawe wa uri ndi reme basha ndi vhuye naḽo, ndi hadzime mbaḓo ndi ya uri ndi kone u rema basha. Mara ha ambi uri mbaḓo ndo to hadziṅwa. U rema hafhaḽani unga mbaḓo ndi yawe. A thi ḓivhi uri ndi ngani ho ṱhukhuwa mbaḓo ya we a vha o to hadzima. Why hu songo ṱhukhuwa mbaḓo ya ya ye ya vha i yawe? Ngauri havha vhanna vho vha vha vhanzhi. Mara a hu ṱhukhuwi mbaḓo ye ya vha i tshi khou owniwa nga muṋe wayo. Hu ṱhukhuwa mbaḓo ye ya vha yo tou hadzimiwa. Mbudziso ndi ya uri ndi ngani hu tshi ṱhukhuwa mbaḓo yo tou hadzimiwaho? Arali ya ṱhukhuwa mbaḓo yo tou hadzimiwaho, zwi a ita uri ri thome u tsheka uri oyu munna o vha a tshi khou remisa hani. Fhondo ḽi si ḽau u ṱhuvha ḽi tshi zhamba. Ndi a suspecta hoyu munna uri a nga vha o vha a khou rema recklessly, ngauri mbaḓo a si yawe, o vha o tou hadziṅwa. Arali mbaḓo i si yau, u nga rema nga nḓila i si yone. Arali mbaḓo i si yau, unga unga rema na nṱha ha tombo. Arali mbaḓo i si yau, ndi a vhona heyi mbaḓo yo vha i no rema nga uvhili, ḽi tshi rwa nga hafha ḽi khou rema, ḽi tshi i vhuisa nga hafha ḽi khou rema. Ḽiduna ḽa vha ḽi khou ḓi khoḓela uri nṋe ndi a rema zwa naka, ndi rema basha ḽinzhi u fhira vhaṅwe. Mbudziso ine nda vha nayo ine nda khou nyaga uri vha i ite ndi ya uri kha vha dzinginyise muthu a re tsini navho vha mu vhudzise uri vhone vha khou remisa hani. Kha vha mu vhudzise, vha songo mu ofha. Arali a vha dina vha ri vhafunzi vho tou nthuma vha ri ndi vha vhudzise. Ask that person. Kha vha mu vhudzise vha ri vhone vha khou rema nga nḓila yone naa. Mara zwine nda zwi ḓivha ndi zwa uri arali mbaḓo i si yau wo to i hadzima, u nga ḓivha u khou rema recklessly. Zwi ṱoḓa munna o no rema a khou humbula uri heinoni mbaḓo ndo to hadzimiwa. Mara kha vha ime ndi ambe mafhungo maṱuku ndi dzule fhasi. Ndi ya uri muṋe wa mbaḓo vha tshi swika hayani u ḓo nyaga u vhona mbaḓo yawe. Na hu na muthu o no khou nthetshelesa naa? Arali mbaḓo wo to hadzimiwa, u tshi swika hayani muṋe wa mbaḓo u ḓo ṱoḓa u vhona mbaḓo. Arali zwa zwino nda nga hadzima houḽa mutukana goloi yanga, a tshi vhuya houḽa mutukana ndi ḓo ṱoḓa u poṱiela goloi yanga, ngauri houḽa mutukana a si age ine a nga renga goloi ṋamusi. Ndi ḓo i tsheka ngauri goloi a si yawe iwe. Arali wa spina u tshi vhuya ndi ḓo i tsheka, wa kuḓa ngayo u tshi vhuya ndi ḓo i tsheka, ngauri goloi a si yau. Kha age ine wa vha khayo iwe zwi a doubtisa, u nga ita tshiṅwe, u nga i fara nga nḓila i si yone. Mara hoyu munna hoyu o vha o fara mbaḓo ya a to hadziṅwa. Kha vha ime ndi ambenyana nga mbaḓo zwiṱukuṱuku ndi fhedze. Mbaḓo ndi it is made out of iron ore. And iron ore is a raw material, an expensive raw material. Zwi amba uri nga tshifhinga hetshiḽa tsha kale mbaḓo yo vha i tshi ṱhonifhiwa nga nnyi na nnyi, ngauri yo vha yo itiwa nga nga tsimbi ine muṅwe na muṅwe u a i ṱoḓa havhanoni vhathu havhanoni zwezwi vho fara dzimbaḓo muṅwe na muṅwe o vha a khou tonga ṋamusi mbaḓo yo vha i tshi fanyisiwa mbaḓo ya kale na ṋamusi yo vha i tshi fanyisiwa na dzigoloi o no khou reila Mercedes Benz u ṱolela wa ku Corolla nga tsini ya muṱaṱaisa nahone o vhea lupapa o no khou reila khulwane u tongela ane u khou reila ṱhukhu mara mafhungo ndi a uri hoyu muṱhanga a tshi vhuya na goloi yanga ndi ḓo ṱoḓa u i tsheka uri ndi vhone uri yo fhelela naa ndi ḓo ṱoḓa u ḓivha uri no fara hani thundu yanga heinoni mbaḓo hoyu munna a khou rema mbaḓo ya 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 kunuwa hu na muthu o no ḓo senga mbaḓo kha riṋe roṱhe ro dzulaho hafha a thi khou amba na ano ano ha tsha mpfa ndi khou amba na vhone vho dzulaho hafhanoni hu na muthu o no ḓo senga mbaḓo i no ḓo vhuya yo kunuwa muṋe wa mbaḓo u ḓo ṱoḓa u vhona mbaḓo yo fhelela kha genesis chapter 2 verse 7 i sumbedza uri mudzimu a sika muthu mudzimu a sika adamu o no sika adamu a vha a naka nga maanḓa mara a sa tshili mudzimu ene muṋe a zwi vhona uri munna o naka o lala zwi thusi tshithu a ya a vhudzulela muya wawe nga ngomu khaye a mu hadzima muya wawe nga ngomu khaye hoyu muya une iwe wa vha nawo wo dzula hafho a si wawu wo to hadziṅwa ndi mbaḓo ye wa to hadziṅwa ende mbaḓo ya kunuwa muṋe wa mbaḓo u ḓo ṱoḓa mbaḓo iwe u tshi vhuya na mbaḓo ngauri mbaḓo a si yau hoyunoni munna u khou yo rema basha nga mbaḓo i si yawe yo no kunuwa ndi yone a tshi ri mawe mbaḓo a si yanga ndi ḓo to ita hani ma ndi u vhudze mafhungo ndi dzi dzulele fhasi ndi a uri muṅwe na muṅwe o dzulaho hafha na nṋe ndo imaho hafha mbaḓo a si yanga ndo to hadziṅwa ende arali ndo to hadziṅwa muṋe wa mbaḓo u ḓo ṱoḓa mbaḓo kha nṋe hu ḓo vha na ḓuvha ḽine mudzimu a ḓo vhila mbaḓo yawe kha nṋe mudzimu u sedza adamu o no musika u vhona tshi si tshithu tshi re useful mara u ya khaye a vhudzulela muya wawe nga ngomu khaye a tshi vhudzulela muya wawe nga ngomu khaye a kona u tshila zwi amba uri hu na muthu hafha o no khou tshila muṅwe na muṅwe a re hafha u khou tshila nga muya we a to hadziṅwa ende hoyu muya ḓuvha ḽine wa ḓo ṱuwa hu ḓo vha na u senga muya ngauri muya a si wawu wo to hadziṅwa zwi ḓivhiwa nga vhathu vho faho hezwi zwine nda khou amba ḓuvha ḽine wa ṱuwa muya ndi hone u ḓo zwi ḓivha uri mbaḓo yo kunuwa a si yanga ndo vha ndo to hadziṅwa ende muṋe wa mbaḓo a nga ḓi ṱoḓa mbaḓo yawe ndi nga zama uri ndi ambe na ano ndi nga si vuwe ndo amba naye a re na tshilidzi tsha u thetshelesa haya mafhungo ndi vhone vho dzulaho hanefho muya une vha khou tshila vhutshilo vhune vha khou vhutshila vho to hadzimiwa vhone a si havho ende musi vho to hadzimiwa nga u ralo yesu kristo a tshi vhuya hu ḓo vha na u senga muya we wa si shumisiwe zwavhuḓi na hu na muthu ono kha ḓi mpfuna hafha fhethu na arali ndi kha ḓi funiwa kha ndi pfe ameni ino pfala iwe ṱhogomela mbaḓo ngauri a si yau muṋe wa mbaḓo u ḓo ṱoḓa mbaḓo kha vhutshilo hau ende wa sa mufha mbaḓo hu ḓo vha na u senga mbaḓo ha vha na u shenga nyamano ha vha na u sa takala sa hezwi zwine vhaṅwe no takala hanefha hu khou ṱoḓea muthu a re na ndavha na vhutshilo he a ṋewa nga murena hu khou ṱoḓea muthu a re na ndavha na vhutshilo uri ovhu vhutshilo muṋe waho a tshi vhu ṱoḓa ndi ḓo mufha hone ho fhelela naa wa sa mufha hone ho fhelela hu ḓo vha na u senga vhutshilo ngauri wo to hadziṅwa hovhu vhutshilo iwe a si hau u nga vha u khou vhona unga u naho hoṱhe u nga vha u khou vhona unga wo zwi fara zwoṱhe Mara tshithu tshihulwane ndi u ṱhogomela muya we we murena a u fha wone. U to neitshariwa hoyu muya hoyu u na nḓila ine wa ṱhogomeliwa ngawo uri musi wo no ṱuwa u tshi u senga u songo dzhena maṱunguni. Iwe u nga dzhena maṱunguni ngauri a u ngo ṱhogomela mbaḓo. Hoyu munna ndi a geza o vha a sa khou rema zwone, o vha a khou rema na nṱha ha tombo. Mbaḓo ya kunuwa, i tshi kunuwa mbaḓo a zwi humbula uri mbaḓo a si yanga. Vhone vho dzulaho hanefho vhutshilo a si havho, vho to hadziṅwa. Vhutshilo a si havho, vho to lekeleliwa. Vhutshilo a si havho ne, vho to pfelwa vhuṱungu vha fhiwa hone. Ho vha hu tshi nga vha ho fhiwa muṅwe ṅwana nga nnḓa ha vhone we a vha a tshi ḓo vhu ṱhogomela zwa khwine. Mara Yesu Kristo a vha na tshilidzi a vhu fha vhone vhutshilo. Mara mbudziso ndi ya uri vha khou ita mini ngaho? I am not perfect, mara ndi khou lilela uri muṋe wa mbaḓo a tshi ṱoḓa mbaḓo ndi ise yo fhelela, ndi ise yo fhelela. Yesu Kristo u bvelela a khou bva Bethani a na vhafunziwa wawe, a pfa nḓala. A tshi pfa nḓala a vhona muhuyu, a ḓivha uri houḽa muhuyu ndi ḓo wana mahuyu khawo. A sendela tsini na muhuyu, a tshi sendela tsini na muhuyu ngauri tsha muhuyu ndi mahuyu. Muhuyu u ḓivhelwa mahuyu. Mara tshithu tshi no ndina khetshi ha ha nga hetsho tshifhinga it was winter time. Muhuyu wo vha u sa tei uri u vhe na mahuyu nga hetsho tshifhinga. Mara Yesu Kristo a tshi pfa nḓala a sendela tsini a ri ndi khou ṱoḓa mahuyu. Arali wo vha u na mulomo muhuyu wo vha u tshi ḓo ṱalutshedza uri he vhanna vhashu a si tshifhinga tsha mahuyu zwino. We a vha a unfair ndi nnyi kha muhuyu na Yesu? We a vha a unfair nga kuhumbulele kwanga ndi Yesu Kristo, ngauri o ya nga tshifhinga tshi si tshone, a lavhelela mahuyu nga tshifhinga tshi si tshone. O vha o tea o ya nga tshifhinga tshine mahuyu a wanala, mara a ya nga tshifhinga tshi si tshone, ngauri a tshi ḓa ha thomi a khokhonya. A tshi ḓa u sokou ḓa tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe. A tshi sendela tsini a ri mahuyu, muhuyu wa baleliwa ngauri tsho vha tshi tshifhinga tshi si tshone. Musi tshi tshifhinga tshi si tshone, Yesu Kristo a si vhe na pfelo vhuṱungu kha muhuyu, a sema muhuyu wa oma. A khou semela uri o ya nga tshifhinga tshi si tshone. Na ri guda mini afha fhethu? Ri guda uri iwe dzula wo luga, ḽa matshelo a u ḽi ḓivhi. A huna muthu wa ḽi garantini. A nga ḓa zwino ndo ima hanefha na sutu yeneyi nda wa nda vha ndo ya. A nga ḓa wo dzula hanefho wa vha wo ya. A u nga si kone u amba uri mahuyu ha athu vhibva. U nga si mu vhudze uri Yesu vho ḓa nga tshifhinga tshi si tshone. U ḓo tea u tou provide mahuyu iwe. Ende ha ḽi o pfundisiwaho, u ḽa o vhibvaho zwavhuḓi. Mbudziso yanga ndi ya uri arali a ḓa kha iwe u ḓo mpha mini? Mbudziso yanga ndi ya uri arali a ḓa kha iwe u nao mahuyu o vhibvaho na? Arali u si nao mahuyu o vhibvaho u ḓo semiwa wa oma iwe. Mara ndi khou rabela ndi ri muṅwe muthu kha bve hafha o dzudzanya mahuyu, muṅwe muthu kha bve hafha a tshi zwi ḓivha uri mbaḓo a si yanga ndo to hadziṅwa. Muṅwe muthu kha bve hafha a tshi zwi ḓivha uri vhutshilo ndo to ṋewa, ndo to lekeleliwa, ende muṋe wa vhutshilo u ḓo ṱoḓa u vhona vhutshilo ho tshiliwaho zwone. Na hu na muthu o no khou pfa hafha fhethu na? U nga ri ri nga ri ri tshi bva hafha roṱhe ra ya ra tsheka matshilo, ndo katela na nṋe sa mufunzi, ra ya ra tsheka matshilo, ndo katela na vhone vha mukalaha, vha ya vha tsheka vhutshilo, ndo katela na vhone vha mukegulu. Vha tsheka vhutshilo na iwe wa muswa wa tsheka vhutshilo wa zwi ḓivha uri hovhu vhutshilo a si hanga ndo to ṋewa ndo to hadziṅwa. Hoyu munna nga vhe a zwi ḓivha uri mbaḓo a si yawe o to hadzimiwa o vha a tshi ḓo vha o zwi humbula nga tshipidi a rema a khefulu a rema a khefulu. Na hu na muthu ano khou mpfa hafha fhethu na? Nṋe ndi khou uri matshilo aya a si ashu ndi a Yesu Kristo ene muṋe ndi a Mudzimu ene muṋe. Arali u tshi zwi ḓivha u ḓo rema u tshi khou vhavhalela ngauri u a zwi ḓivha uri vhutshilo a si hanga. A bvelela tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe iwe mufhe zwine a khou ṱoḓa zwone Yesu Kristo. Zwi a konḓa izwi zwithu ende a zwi ṱoḓi vhathu vha re perfect. A huna muthu a re perfect mara nga tshilidzi tsha Mudzimu nga tshilidzi tsha Mudzimu he will make us perfect. A huna muthu o to fanelwaho nga u dzhena a huna muthu o fanelwaho nga u dzhena ḽiṱaḓulu. Muṅwe na muṅwe o faneliwa ri to lusa roṱhe. Vhone vha nga dzhadzha ano vha dzhadzha ano a vha zwi ḓivhi uri kha ano ho itea mini. Hu tshi itea khombo tshifhinga tsha u bva kha khombo na tshifhinga tsha u ṱuwa a vha zwi ḓivhi uri o vhudza mini Mudzimu wawe. A vha zwi ḓivhi vhone. A nga vha o dzudzanya mafhungo awe na Mudzimu. A nga vha o vha na tshifhinga tsha u kona u dzudzanya mafhungo na Mudzimu vhone vhane. Ngauri ndi munna we a vha a tshi tenda kha Mudzimu. Zwino iwe zwi dzhiele nṱha iwe u re hone fhano. Iwe une wa kha ḓi vha na tshifhinga tsha uri ndi tshi rema ndi reme zwavhuḓi ngauri mbaḓo a si yanga. Iwe une wa kha ḓi vha na tshifhinga tsha uri a ḓa ri u khou ṱoḓa mahuyu ndi ḓo mufha one mahuyu. U nga vha wo dzula hafha ndi tshi khou amba na iwe. U nga vha wo dzula muthu muṅwe na muṅwe u ḓo ṱuwa nga tshifhinga tshawe. A huna a sa ḓo ṱuwaho a huna o no tou pfhi ndi ḽigarantii ha nga ṱuwi. Muṅwe na muṅwe u ḓo ṱuwa vhanna vhashu na nṋe vhona vhanna vhashu. Ndo ḓi luga nga u rali ndi mufunzi ihina u ḓo ṱuwa wo ralo munnawe. Na vhone na u luga havho vha ḓo ṱuwa. Zwino zwi ṱoḓa uri u tshi ṱuwa u zwi ḓivhe uri ndi khou ya gai. U zwi ḓivhe uri hei mbaḓo a si yanga ndo to hadziṅwa. Hovhu vhutshilo a si hanga ndo to hadziṅwa. Arali u hone hafha u khou nyaga uri ndi ite na iwe thabelo ya uri vhafunzi kho vha pfa vhutshilo a si hanga ndo to hadziṅwa na mbaḓo hei a si yanga ndo to hadziṅwa. Ende muṋe wa mbaḓo thi ḓivhi zwa uri u ḓo ṱoḓa mbaḓo yawe lini. A thi ḓivhi uri u ḓo ṱoḓa mahuyu awe lini. Mara a nga bvelela tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe a ṱoḓa mbaḓo. Wa balelwa u mufha u ḓo dzhena maṱunguni. Mara wa mufha u ḓo vha wo ita zwone dzinani ḽa Yesu Kristo. Khou nyaga uri ri bonye maṱo ndi ye ndi ite thabelo na muṅwe muthu. Ha nga vha hone muṅwe muthu ane a ri vhafunzi ndi khou vha pfa uri vha khou ri mini. Vhafunzi a vha khou funza hezwi ngauri vha perfect. Na vhone vha kha ḓi koloda mbaḓo. Vha khou tolwa uri mbaḓo i humele yo ralo kha muṋe wayo. Vha khou tolwa uri vhutshilo vhu humele ho ralo kha muṋe wao. U nga ri hu nga vha na tshilidzi hafha tshine tsha nga ri fara roṱhe dzinani ḽa Yesu Kristo. Kha ri ye ri imise zwanḓa zwashu ro dzula hanefho. Kha ri imise zwanḓa zwashu ro dzula hanefho ndi ite thabelo. Murena Yesu Kristo vha rabele nga murahu vha ntevhedzele nga murahu vhoṱhe. Murena Yesu Kristo masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi ḓa phanḓa ha tshifhaṱuwo tshavho. Ndo pfa ipfi ḽavho ḽi no amba nga u senga mbaḓo. Ḽi no mmbudza uri vhutshilo a si hanga ndo to hadziṅwa. Ndi a vha ṱanganedza vha U bva ṋamusi ndi vha dzhenisa mbiluni yanga. U bva ṋamusi kha vha ṅwale dzina ḽanga kha bugu ya vhutshilo, vha thuthe dzina ḽanga kha bugu ya lufu. U bva ṋamusi ndi yo tshilela vhone dzinani ḽa Yesu Kristo. Amen and amen. A vha ime ndi ambe haya mafhungo mutshimbidza mushumo vha tshi ḓo vha vha tshi khou sendela. U u ya kerekeni ndi zwa ndeme nga maanḓa. A kerekeni a u yi vha vhuya, a hu yi vha vhuya, hu ya muṅwe na muṅwe. Kana wa nwalwa kana wa ita mini, kereke yo u lindela, yo u lindela. A huna muthu ono ḓo u thatha. Arali vha u thatha kha dziṅwe, u ḓe kha ya hashu. Mara kha ri ye kerekeni dza serious, ri serious na riṋe. Hezwi zwiṅwe zwoṱhe zwi itee nga murahu, ro ya kerekeni, ro dzhiela phanḓa, ro dzhiela nṱha vhuhone ha Mudzimu. Zwi ḓo luga haningei phanḓa, zwi ḓo luga, ri khou ya haningei phanḓa dzinani ḽa Yesu Kristo. Amen and amen. Muya wanga rena Jehova yeusiyangwe zveaita. Muya wanga rena Jehova yeusiyangwe zve muya wanga rena Jehova usiyangwe. Muya wanga rena Jehova usiyangwe. Ndo ḓoroba ndi pfe kereke i tshi imba. A ri ḓo imba roṱhe ri ri muya wanga ḓaso. Ee, londo ḓo ima nyana. Londo na kholo ḓo ima. Thoma no ima vhiyo, thoma ndi pfe kereke imbe. Ndi ri muya wanga ḓa. Renda Jehova. Wasahangwe. A ri ye na zwanḓa so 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 roṱhe roṱhe roṱhe. Ri muya wanga ḓa yeah. Renda Jehova yeah. Wasahangwe. Wasahangwe. Ndi muya wanga ḓa. Renda Jehova. Wasahangwe. Ndi muya wanga ḓa. Yeah, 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 yeah. Wasahangwe. Riabarena, Riabako, Revaya, Sorperdea, Wow. A tshi amba ene muṋe a ri zwi ḓo ita nga zwoṱhe. Zwi ḓo ita nga zwoṱhe. Munna we a vha sa karielwi, munna we a vha sa fufumelwi, a sa vhonelelwi, u ḓo sota out mafhungo u ya nga hanefho hune a tea u sota out mafhungo ngaho. A tshi mbudza nga ha khotsi awe Vho Maboho, a ri mukomana, nṋe ndo vhuya nda ri ḽiṅwe ḓuvha ndi khou tshimbila na khotsi anga, a khou amba Vho Johnson Maboho. A tshi mbudza tshiṱori hetshi tshi lunzhi lunzhi, nda ri ndi khou nyaka u vhona tshifanyiso tsha havho mukalaha. A ntsumbedza ro ya mukegulu. Mukegulu vha gai afha? Okay, zwo luga. Ri tshi ya mukegulu a tshi ri a kona u ntsumbedza tshinepa a ri khe vha mukalaha. Nda ri okay. A ri ḽiṅwe ḓuvha vho vhuya vha vhudzisa mbudziso vha ri fhaḽa ndi ya nnyi, vha khou sumba muḓini wavho. Ano a fhindula a ri "Ah, ndi muḓini wavho. Vha ri ya ndi khou pfa mara ndi ri fhaḽa ndi ha nnyi? A ri vha khou ambisa hani? Vha ri ndi khou ri ndi tshi ṱuwa fhaḽa ndi ha nnyi? A ri nṋe ndi ḓo tou ḓiitela wanga. Vha khou pfa u lamukanya ha mutukana a tshe muṱuku a khou bva kha mafhungo a ri nṋe I'm content. Ano philosophy yawe na psyche ya vhutshilo ndi ya u tenda uri a ro ngo bebelwa riṋe vhaṋe, ro bebwa as a contribution kha lushaka. A ri ḓo vhona dzi family dze ano a tshi amba nadzo tshiphirini a vha itela zwithu tshiphirini, arali vha hone vha imise zwanḓa. Vhathu vhane ano o ita zwithu navho tshiphirini a songo vhudza muthu, a sa tshimbili a tshi fafhaḓa, vha dzula vho ḓala. Vhaṅwe vha nga ḓi tou vha vha sa khou pfesesa uri khou amba uri mini. Vhafunzi, thank you very much. Nga Ḽavhuraru ndo humbula u ya kerekeni. Vhafunzi vho amba na nṋe nga Ḽavhuraru nda humbula u vhuyelela kerekeni. Ndo aluwa ndi muswa wa kerekeni, ndi tshi leader na kerekeni, mara kereke ya nyamisa, nda nyama nga u vhona. Ndi khou amba ndi tshe muṱuku, nṋe ndo no vha na 57, ndi khou ya kha 58 zwino. A thi khou ḓikhuza, a thi khou amba tshithu, ndi khou tou vha vhudza fhedzi sa zwe ra ḓela zwone. A ri ngo ḓo khuza ano, a ri nga ḓo ṱongisa ano, we are just here to state, ri khou tou menshena zwine ra zwi ḓivha nga ha ano na zwe a vha a zwone. So nga Ḽavhuraru vhafunzi vho funza vha amba mafhungo manzhi nga maanḓa, mara compact, nga tshifhinga tshiṱuku vha amba tshigili tsha zwine vhutshilo ha tea u vhisa zwone. Vha ri kereke a si ya vhathu vha vhuya, kha uye avho vhane milandu yavho yo tswuka u fana na miridili. Ha vha ri ndi litshe u funza. Thank you vhafunzi. So nṋe nga Sondaha hei ndi khou ya kerekeni, ndo tshuza havhaḽa munna u ya kha kereke yavho. A thi khou vhonelelwa, ndi khou tou vha vhudza zwe nda ndi zwone ndi tshi aluwa, mara ndi khou ri ndo nyamiswa nga u vhona mishumo ya vhathu vha kerekeni. Ndo ri hoi, nṋe hezwi ndi nga si zwi konḓelele. Holuya luimbo lwa Murida lwe lwa rekhodwa nga 2003 Braamfontein, lu no pfi ri khou sendela. Holuya luimbo ndo contributor kha u ṅwala dzi lyrics. Murida u hone already, ndo amba naye uri u ḓo ḓa ngeno a tamisa na ene. Lwo imbiwa maipfi ndi mararu hafhaḽa kha holuya luimbo. Ndi ipfi ḽa ene muṋe Murida, Khakhathi and Friends, ha vha na ipfi ḽanga, ha vha na ipfi ḽa vhafunzi Pastor Baloyi. Holuya luipfi lu no khou ri ṋoṅo ṋoṅo, holuya lu no ita uri vha pfe vha tshi songa tshiṱungu, ndi lwa ṅwana wa mukalaha, u sumbedza uri a hu khou bviwa fhano, a ri vhaswa. So nṋe a vha ngo tou nconvincer, ndi khou tou believer sa zwe ano a vha tshi believe. Arali vhafunzi vha ri iḓani kerekeni na musi ni tshi nwa halwa kana ni tshi ita zwoṱhe zwine na ita, i tshi tshaya kereke ndi ḓo ni rengela 6 pack ya zwine na nwa. Havho mufunzi vha khou amba, vha khou ri a vha na mushumo na uri inwi ni ita zwifhio, mara iḓani. Vha dovha vha ombedzela vha ri inwi ni ḓo tou litsha halwa nga inwi muṋe. Ndi vhangana vho no rabelelwaho uri vha litshe halwa hafha? No vhu litsha? Ndau ra ri tshi mu vhidza uri ndi ṅanga, u ḓo vha vhudza mafhungo avho a ri hezwi a zwi iti, hoyu a khou amba ngoho hoyu. A tshi tungula, mara ṅwana wa mukalaha o amba uri a huna zwigoma mutanda a vhadau, mara ndi khou uri nga maipfi awe na luvhona o vha a na an extra sense houḽa munna ya u ḓivha uri mafhungo a saukanyiswa hani, ri thoma gai. A thi athu u ṱangana na munna ono thetshelesa u fana na ndau. Thi khou khoḓa, ndi khou tou menshena. A nga si tende u vha a khou khoḓiwa, a khou vhudzwa zwithu zwine a vhi zwone. I'm mentioning, ndi khou tou ta. A ri ḓo wana tshipiḓa tshi tevhelaho muimeleli wa dzikhaladzi Vho Jenny Singo na Vho Avheani Lukoto. Ndi vhone vhane vha khou ḓo ri tshimbidzela hetshi tshipiḓa. Ndi khou humbela uri dzikhaladzi dzanga ni ḓe noṱhe mazha. Come forth simultaneously. Ḓani ngeno dzikhaladzi dzanga ni ambe nga ha khaladzi dzaṋu yaṋu. Ndi khou livhuwa uri khaladzi vha koto ḓa na yavho hafha. Heyi i funa u namba ya dzula hanefha makhadzi u itela uri u kone u sanitiziwa hafha. Ndo livhuwa na muthusa vhafunzi hafhaḽa vhane vha dzula vha kha protocol all the time. Ndau o vha tshi bikiwa tshivholovholo, houḽa munna a tshi dzhena denndeni ḽa mutsi na muya u no khou fhisa tshifhingani tsha COVID. Ra ri tshi ri tshi ṱuwa ri tshi ya Cape Town ha ṱuwiwa na mibibiri na dzinkho dze a vha o dzi renga dza u ṱoma dza vhilisa maḓi hafhaḽa nga madekwana hu sathu eḓeliwa, hu funa u khurumeliwa ha shishiwa mabiko. Ndau a tshi ri mimbete yo fhela hafho hune ra khou eḓela hone, vha TTM vha zwi ḓivha ngori nṋe nda ri tshi tou vha muyeni. Mimbete yo fhela, Ndau u ḓo dzhia tshidulo a dzula guḓani a ri e kudzhasi kwawe a ri ndi hanefhaḽa. A eḓela ḽa tsha zwa vha uri zwo khunyelela. Khou livhuwa dzikhaladzi dzanga ni ri dzhebu dzhebu. Ndi masiari vhathu vhoṱhe. Nṋe ndi pfi Jeannie Singo. Vha songo mangala ndi sa pfi Jeannie Mudau kana Jeannie Maboho. Ndi na zwithu hafha zwine nda khou ṱoḓa u shera na vhone. Mara ho pfi ndi zwi ṅwale nga tshikhuwa ngori zwavhuḓi vhuḓi zwa zwo tea zwo vho zwi ḓivha ano a tshi kha ḓivha hone. Greetings everyone. Ano's death was unexpected when his wife called at 3:45 a.m. Saturday morning to tell me my brother had been involved in an accident. It felt as if I had been stabbed in the heart, accepting that he's no longer with us. How can I accept that a person who wasn't just a brother to me, a friend, an uncle to my children, a protector, is no more? Ano was a loving, respect, and forever ecstatic person. I cannot emphasize enough how much Ano cared for his mother and looked after her health. He always said to me, even if he died with no good deed to his name, let it be known that he fought with everything in him to make sure his mother regains sight. I will repeat this. He always said to me, even if he died with no good deeds to his name, let it be known that he fought with everything in him to make sure his mother regained his sight. This reminds me of August 27, on Friday, when he called and he said he wanted to talk to me urgently. We met. As he began talking, I could see that none of what he had to say was not easy for him. He said, Karazi, mwana wa meanga, as he used to call me. My mother has gone blind. And I asked if it was partial blind or total blind. He said it was total blind. That was the first time I saw Ano crying. Ano was ready to pay any amount of money, even if it cost an arm and leg to regain his mother's sight. I told him that none of that was necessary. Then I made sure his mother was attended and admitted at Mankweng Hospital. During this whole process, his wife Remo, Connie, his brother-in-law and Tendani were always there supporting him. On day of admission, Ano prayed for his mother. And surgery was successful. After that, Ano was the first person to witness his mother regain her sight. She could identify the color of his clothes, and she said, Matsina ni chenonaka ngwananga. Then we just laughed. He said, Mom, praise the Lord. Kha vhathu vhahulwane, vhakegulu na vhakalaha, hezwi ano vho tou ri zwi ambiwe kha vhangane vhawe vhene a vha pfesesi Tshivenḓa. Ano o tamba phathi khulwane nga maanḓa uri mukegulu vha ḓiwane vha tshi khou dovha hafhu u vhona. O vha muthu we a vha a na ndavha, ngauri ano o vha a sa tendi na ri ni khou lwala, a ni vhudzisa uri ni khou lwala mini, ni si mu vhudze. Arali na ri ndi khou lwala, mu vhudzeni uri ndi na nḓevhe, u ḓo kona u ni thusa. Ndi khou pfa ndi si na mafhungo. Though we are celebrating his death, ro vhona zwoṱhe zwe a ri itela. Nṋe ndi khou tou takala uri ṋamusi na vhathu vha khou zwi ḓivha uri ano o vha sa sokou thusa vhathu vha nnḓa. Na hayani o vha a tshi thusa, o thoma nga mme awe, a kona u ḓa kha vhone. Ndi khou pfa ndi khou livhuwa uri a thi ḓivhi. Eish, ndi lindi ṱuwe. Ndi masiari vhathu vhoṱhe, ndi tshi livhuwa na mutshimbidza mushumo. Ndi ḓo humbela salute. Ndi ḓo humbela vha nkonḓelele nyana, ndi zwine nda khou tea u amba ndi nga ḓi balelwa u ḓi expressa nga lwa ḓamuni, mara zwe nda ṅwala ndi a tenda uri muṅwe na muṅwe u ḓo zwi pfa. Many of us, or many of you may be wondering why I'm standing here today, how I get to be on this stage. But I can assure you, what you don't know won't hurt you. Ano, though I'm reeling about your sudden death, my brother, I'm humbled that I was part of your life, you were part of mine. For those who don't know who I am, ndi pfi Abiyane Lukoto. Ndo vha ndi tshi vhidza Ano Brosto. He would not respond to me if I called him anything else except Brosto. If I did, he would realize that something went wrong. I met Ano a few years ago, and like many of you, I was skeptical to gel with him because of the things we tend to hear before we know people. I even questioned availing myself going to places like Jerusalem, but little did I know that what I had expected, which was negative, was totally the opposite. When we attended a lot of occasions together, and trust you me, Ano was not an attention seeker, but attention found him. We all know he was military branded in regalia. His old-fashioned cars, which he called Zigiribane, you had no choice but to notice him. He often asked me to run errands for him, and as we grew fond of each other, we gained trust. We started to share even deeper things. Ano was a different breed altogether. He had a kind heart, and he was loved by many. I want to cut it short, but I wanted to remind those who spent a lot of time with Ano, we all know that Ano was a disciplinarian of note. Arali ano o vha tshi nga vha khou vha kaidza uri vha songo ita tshiṅwe tshithu, zwe zwa vha zwi tshi nga bva khae ndi listen, listen. Mara vha vhe na vhuṱanzi uri listen ya vhuraru i tshi bva i fhelekedziwa nga bama. I cannot imagine how empty we are all feeling here today. However, I've got a last tribute to Remonia. Madam, you are one of the luckiest women ever. If there's one thing we got to know and learn about your husband was he was overly protective. You got to experience that. He has laid the foundation for you. The rest is up to you. However, only God can see you through that. We want to continue seeing the happiness and joy in Angela and Cataleya's eyes. Who's ever named their child Cataleya except in Colombiana? Wow. May you find peace at your own time. And know that in me and everybody else who may be here, you will continue to find the support you deserve. He has left a legacy. Make sure you see it through. Ngoho wo ri laṱedza Brosto, sa zwe wa ri vhudza uri Sanki o laṱedzisa zwone, wo ri ita zwezwiḽa. Fhedziha ndi ri Brosto i vha i na vhuṱanzi uri u khou fhelekedziwa lwa tshidele ende a hu nga ḓo vha na kwanye kwanye. Thank you. Salute. Ya, u songo vha na kwanye kwanye. Zwoṱhe zwi kha mutalombalo. Ndi hanefhaḽa. Ndi hanefhaḽa. Ri tshi vhuya ra ṱwa ri tshi tshinya watch. Dzikhaladzi dzo amba, ndi dzikhadzi. Kha vhege dzo faho, ro dzula ri vhararu, nṋe, ano ene muṋe na Thina Mulaudzi. Ndo ḓa ngeno Tshakhuma hafha Nazareta, he a ri ḽiṅwe ḓuvha a tshi u vula ndi songo zwi ḓivha. Ngauri a sa sokou amba tshiṅwe na tshiṅwe, mara u ḓo tou vha mangadza ri mukomana vha a ḓivha uri afha ri khou vhidza uri mini. Nda ri, Nazareta. A ri ḓo wana, okay, ndi item ya ro fhiwa manyaga hafhaḽa, fhedzi muimeleli wa vhomakhulu, ndi khou humela murahu hafho zwino. A ri wane muimeleli wa vhakomana, Mister Mbengeni Tshidino, ndi ene a eṱhe. Ri mbo ḓi namba ri wane na muimeleli wa zwikolo, Vho Mbangiseni Cyril Mulaudzi, a vha ḓe vhoṱhe mazhavho. Na wa vhuraru vhane vha vha muimeleli wa vharathu Vho Takalani, Muthurwana. Ni ḓe ni tindi vhale ngeno vhana vha mukalaha, ri fhirise fhungo heḽi. Ndi munna ane a vha uri o ita signature, o saina. Vha vhona nnḓu yawe na ane a khadzi ya Lukoto ya vha khou ṱalutshedza. A khou ṱalutshedza uri ndi munna wa magirivhane. Ha tshi pfi nṋe ri funa anea, ane a tou vusiwa. A mbo ḓi namba a tou vhonala a tshi khou namudzela. So havha vhuraru avho musi vha sa tshu amba, ri ḓo fa dzi salutations nga nnḓa ngei musi vha sa tshu takutshedza kha masole. Masole ha lengi, ha ṱavhanyi, a tou vha kha mutalombalo. So a ri pfe zwe ra langanisa zwone vhana vha mukalaha, otherwise nṋe sa mutshimbidza mushumo ndi nga farelwa lubaḓa hafha vhathu vha vho nṱhomodzhela. So tshe nda tshimbidza mishumo tha thu vhuya nda ṱhomodzhelwa, a thi tendi, ndi a gwalaba. Ra vhuya ra fhira a ri nga ḓo humela murahu, vha ḓo zwi ita nga murahu. A thi khou pfa tshithu. A ri tende tshi ḓo fhiriswa hetsho tshipiḓa, ri thome nga khadzi hafha ndi a tenda. Masiari vhathu vhoṱhe. Ndi khou pfa ndi tshi khou lumelisa vhathu vhoṱhe dzinani ḽa Yesu Kristo. Amen. Nṋe ndi muimeleli wa vhomakhulu. Ndi khou pfa ndi tshi livhuwa Mudzimu musi hashu ho vha na musidzana we a nangiwa nga Arnold. Hallelujah. Ndi to vhona tshitshilidzi o swika he a ruma vhathu vha ḓa vha ita dzipfanelo dzo fanelaho. O vha a tshi ṱhonifha, ndi khou zwi humbula na musi hezwi u tshi vha na ṅwana, nangwe ri tshi zwi ḓivha nga dzi founu, o vha a tshi dovha futhi a rumela vhathu hangei uri hu na ṅwana. Ra dovha futhi ra kona u takutshedza sa vhomakhulu, ra ya ra vhona ṅwana, naho hu no ri dzi founu dzi hone. Zwino nṋe ri pfa uri o vha a tshi ri ita vhathu, ri khou pfa ri tshi livhuwa Mudzimu ngae, ri khou ri a eḓele nga mulalo dzinani ḽa Yesu Kristo. Nṋe ndi livhuwa Mudzimu uri ndo vhuya nda tou rabela nae, ra rabela a vhudza Mudzimu, mara nṋe nda sokou tou pfa ndi tshi livhuwa Mudzimu uri zwe ra vha ri tshi khou rabelela zwone zwo mbo ḓi vha hone dzinani ḽa Yesu Kristo. O vha a na lutendo, o vha a tshi fulufhela Yehova. Ndo tou rabela nae a tshi ṱhonifha Mudzimu, a tou zwi amba uri hoyu ṅwana wa Maria ane a vha Yesu Kristo ndi a tenda khae. Zwino na nṋe ndi tenda khae dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndo livhuwa. Ndi khou livhuwa mutshimbidza mushumo. Ndi tshi ḓo lumelisa vhathu vhoṱhe vhane vha vha hone fhano mathebama ano. Ndi tshi ri kha ri ri ameni roṱhe. So ndi ḓo thoma hafha nga u sumbedzela ndo pfa lugungulo musi vho Jimmy vha tshi sumbedza uri vha khou yo u swika hanefha kha miṅwaha ya 58. Vho Jimmy hafha ro ḓo amba nga ḽizhaka nḓila. Vho Ano Maboho Mudau. Havha vho Ano Maboho Mudau sa ṅwana muṅwe na muṅwe vho dzhena tshikolo. Vho dzhena tshikolo thoma primary, vha bva primary vha ḓa secondary. Secondary ine vho ḓa khayo ipfi tshiemu-emu. Vha lavhelesa hafho nnḓa vha vhona uniform ya tshitopana i no nga vhuluvha. Ndi vhana vha tshiemu, vho ḓo fhelekedza muṅwe wavho. Zwino nga u ralo ndi khou vhona hu onari wa hulwane hune ra khou itela muṅwe wa matshudeni ashu. Vho Ano vho vha mutshudeni hafha tshiemu-emu lwe a vho ngo ri remisa ṱhoho. Vho vha muṅwe wa matshudeni ane nda nga vha vhudza zwa uri vho lwela pfunzo ya khwine. Ndi muṅwe wa muthu we vha ita uri hu vhe na tshanduko kha pfunzo ya apartheid ya South Africa. Ngauralo hezwi ri tshi vhona ri tshi khou ḓiphina nga pfunzo ya vhuḓi ya quality, ndi nṱhani ha contribution ya vho Ano vha hafha tshikoloni tsha tshiemwemo, zwe zwa vha zwi sa tshimbili zwavhuḓi vha vha tshi zwi amba uri zwi tshimbile zwavhuḓi. So hezwi zwo dovha zwa ri takadza musi ri tshi wana na uri khotsi yavho vhe vho Jimmy vho vha vho vha amba hafha, vho dovha vha muraḓo wa khorombusi ya tshikolo tsha tshiemu-emu musi vho Ano vha tshe mutshudeni wa tshiemu-emu. Ngauralo ra wana uri zwi ambo na support ya mukala yo vha i hone. Zwo dovhaho hafhu zwa tou ri takadza nga vho Ano, a vho ngo ri u bva tshiemu-emu vha fhelela muyani. Vho ri u bva tshiemu-emu vho Ano vha vha successful business person. Zwo ita uri na nṋe sa tshikolo ri pfe ri tshi ḓi kukumusa nga vho Ano. Zwa ri takadza futhi ngauri khotsi yavho vho sumbedza na vhurangaphanḓa. Ndi ngazwo vho Ano na vhone vha tshi vhonala vha murangaphanḓa. No wonder why vha successful kha zwithu zwavho. So ngauralo ndi se na mafhungo manzhi, ndi ḓo ri muya wa vho Ano Mudau u eḓele nga mulalo u bva tshikoloni tsha tshiemu-emu na he vha dzhena hone dzi primary. Ri a livhuwa. Ndi khou livhuwa. The giant has fallen. Ndi ima hafha phanḓa ndi tshi resha muthu muṅwe na muṅwe. Ndo zhakea naho ene muṋe ndo vha ndi tshi kha ḓi tama uri ho vha ho fanela ri naye hafha. Nṋe ndi ima hafha phanḓa ndi mukomana wa ano. Kha vhanzhi ndi a zwi pfesesa vha nga pfesesi. The giant has fallen. Kha heyi giant, nṋe ndi a zwi ḓivha nda zwi fhedza uri Ano respected God. To those who don't know him, let me tell you, Ano, indeed, he did respected God. I will venture into the spiritual world. Let me address Ano spiritually. Murathu wanga, you showed us that you are bold indeed. You were a loving brother, a family man, a soldier of its kind. As for me, I am glad that you lived to the advice I gave you of becoming a businessman and a loving man in the whole family. As for Mukeguru Bomasindi, and in bad times, as you did to the whole family, you left us while we were still expecting more. Your words still stuck in my mind. You always address me unwaveringly, showing that respect of saying, Mukomana. You were a fearless boy, as I call you, of a man stature, a soldier with no rank, but of its own kind. Rest in peace, my brother. Ano, ndi tshifhinga. Vha ḓo tendelana na nṋe uri vha sa nga ḓo pfesesaho uri oyu u vha hani mukomana, zwi ḓa hani. Nṋe naye ri ṱumanywa nga vhabebi vho mme uri vha zwi ḓivhe. Murahunyana musi hoyu wa murathu o ḓiwana vho ṱhaṅwe tshanḓa tsha mulayo tshi nga iṅwe nḓila, o ḓo ḓiwana a maṱatshe. Ndo mu tevhelela na mukalavho maboho. A tshi vhuya nda mu panga panini ya u mulaya, ya u amba naye sa mukomana. Kha hezwo ndo ri ndo no tsitsa mukalaha, he nda ya nda dzula naye ri goloinini, ndo ḓo swikisa uri murathu wanga, nṋe ndi tenda kha zwino pfi funa wa hau vhunga u tshi ḓi funa. Fhedzi hanefho hu na mbudziso ya uri wa hau ndi nnyi. Nṋe ndi khou vhona vha hashu vhoṱhe hafha nga lufuno lwa ano lwo ṱavhiwaho nga muṱa na vhoṱhe vhakomana. Ano ndi muthu wa lufuno, ano nṋe ndi khou livhuwa uri ndi ngazwo o vha a businessman. Nṋe ndi khou tenda uri muriri u kala wowa. U ḓala ha vhathu hafhanoni zwi khou sumbedzisa uri ano o vha a muthu wa vhathu. Nga haneyo maipfi maṱukuṱuku vha ḓo tendelana na nṋe uri the giant has fallen. Nda ya ndoni. Ndo livhuwa mutshimbidza mushumo vhane vha vha vho Jimmy Netshiulu, vhane vhe vha dovha vha vha tsini na Arnold, o vha mukomana wanga. Nṋe ndi pfi Takalani Muthurwana, vhathu vha nḓivha nga uri Mugudubi. Masala a to amba uri Mugudubi, iḓani ngeno, ndi na mukomana waṋu Arnold. Nda lila. Eish, nṋe thi na mafhungo manzhi, ndi nga amba zwinzhi, vhathu vha nga lila. Mmane, Miangele ndi ḓo vha sia na Phisalema 121. Ndi khou dovholosa, I'm repeating again. A thi pfi takalani, I'm Pastor Mugodobi. A thi na mapfi manzhi. Amen. Ndi khou ḓo vula kereke nnzhi Amen, hanefha vhafunzi. Tshakhuma. Vhathu vhashu ndo livhuwa. Vho Jimmy nda amba ndi nga lila. Ndi khou livhuwa vho Tshinakaho, ndi mufunzi miyanga vha songo lila, ndi ḓo vha vhofholola. Haleluya, amen. Ri ḓo ḓi ṱangana hone tsini ya mulambo wa vhutshilo khulu ndoni ya Mudzimu wone wona khawo. Roṱhe ri litshe, ri ḓo ḓi ṱangana hone tsini ya mulambo wa vhutshilo khulu ndoni ya Mudzimu, yeah, wone wona khawo. Wone, wone. Ya ri khou livhuwa vhoṱhe zwiambi zwe zwa fhirisa tshipiḓa hetsho. Kha dzi intervals ri ḓo vha sporadic kha u appreciator. Khamusi ndi thome nga Marshal Vho Robert Mashau vhe vha kona u tindivhadza zwithu hafha uri tshiṅwe na tshiṅwe tsho vhuya kha mutalo mbalo. Thank you very much for respecting your brother na u ita dzi contribution as he would have done kha nnyi na nnyi. Zwa zwino ri ḓo vha na minete muthihi fhedzi, mivhili miraru ine tshipiḓa tshiraru tshi pfuka tsha vha tshi songo tsha itea. So ndi khou tenda uri masole vha ready zwa zwino, but vha sathu thoma kha ri vhe ri khou sungusedza hafha vha khou tevhela muimeleli wa vhazwala vha ḓo vha vha khou ḓa ngeno phanḓa, muimeleli wa vhaḓuhulu vhane vha vha a thome nga vhazwala ndi Vho Robert Mudzunga Likhanya, ha tevhela muimeleli wa vhaḓuhulu ndi ndi vhavhili vhana vha vha Vho Mister Ntakadzeni Mulaudzi na Vho Miss Nyambeni Mufamaḓi. Miss Ntakadzeni Mulaudzi na Miss Nyambeni Mufamaḓi. Masole a thi khou pfa tshithu. Dzo tshipa kana? Na nṋe zwi a ita zwi tshi nyita. Mushavhi, ndi khou shona zwino, ndi vho sokou vhona, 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 ende a no vha a tshi shona u shona. A tshi nga shona, vha ni khou kwasha vheni ngori zwino a thi khou pfa tshithu. Ah, ndi hanefha, ndi hanefha, ndi hanefha. Hai, a si tshithu, ndi ma popcorn. Ndi mathuthuba, nga Tshivenḓa ri ndi mathuthuba. Hezwiḽa vha khou kadzinga mavhele vha tshi ri xwa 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 kha ludongo vha pfa u tshi pfala pho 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 pho. So those are popcorns. Ro livhuwa vhukuma. Salutations are in order. Ndo livhuwa mutshimbidza mushumo. Ndi khou lumelisa gogo ḽoṱhe. Nṋe vho ndi ṱalutshedza uri ndi nṋe Takalani Mudzunga Likhanya. Ndo vha ndi tshi ḓo humbela uri khamusi luthihi fhedzi havha vho no khou sumbedza hafha vha to sumbedza tshifanyiso tsha zwiambi luthihi. Ndi khou nyanga u ḓa kha mutalo mbalo ha vha na mudzulatshidulo. Vhafunzi vha ḓo mpfarela, ndo vha ndi mudededzi kale, zwino u mudededzi wa tshi ḓivha Bivhili, ro tshi funza ḓivha Bivhili. Mara hu vhona iṅwe verse ine ya ri, ndi nṋe muṱokola vhukuma, muṱavhi ndi khotsi anga. Ndi khou nyanga u ḓa kha mutalo mbalo wa havha muthu. He hafhanoni vho a zwiambi, nṋe ro aluwa ri tshi vha ḓivha ndi vho zwiambi, naho Arnold ḓo vha ḽi hone, mara ri tshi vha vhidza nga maanḓa nga a zwiambi. He vha aluwa hone ho vha hu na order. Yo vha i tshi ri i Ḽavhuṱanu ri tshi ya hayani ra wana khotsi havho Vho Johnson Maboho vha vha vho ri ṅwalela itinerary uri matshelo nga mugivhela ni ḓo vha ni tshi khou ita mini na mini na mini. Vho vha vha na dzikhaladzi tharu na mukomana muthihi. Ndi uri vha ḓo ya tshiawelo vha swika vha ri hu khou funa u fhaṱiwa ḓulu, zwi amba uri heyi weekend ri khou fhaṱa ḓulu. Ende a huna mutukana we a vha tshi ṱanzwelwa zwiambaro nga miyawe. Swondaha ni ḓo vha ni tshi khou ya u ṱanzwa zwiambaro mulamboni. Zwiṅwe hafha muthu vho vha vha tshi swika hune nga thanga, nga dzi, ri tshi ya nga dzithanga, nṋe na the late Vho Harry Maboho o vha, may his soul rest in peace, ro vha ri riṋe vhahulwane. Riṋe ro vha ri tshi fhiwa dzi projects. Ndo guda u akha ḓaraṱa ndi na 13 years. Ro vha ri tshi fhaṱa hondo dza modern net ine ya dzikhuni ya malasha yo shelwa na mupfudze. Hu na tshikolo tshe tsha fhaṱiwa, zwidina zwone ro to zwi fhisa riṋe. A huna Vho John na Vho Bernard the late na vhene vha vhaṅwe vhane vha khou tevhela. Wo vha i tshi ri Sunday evening ni fola line ni khou ita report back uri nṋe ndo vha ndi khou ita mini na mini na mini. Zwiṅwe zwe havha mukala vha tshi nga ni rwela zwone, vha vha tshi nga ni rwela uri no ita vhukonani na muthu a songo thanyaho, ngori vha ḓi vhudza zwa uri ni ḓo guda mini. Zwino hoyu muthu zwine ndi tshi mu-, ndi, ndo ri ndi khou, ndi, ndo mu fara na musi nda mu lavhelesa nda ri tshihuluhulu tshine nṋe nda khou vhona kha hoyu muthu ndi mini. Nda ḓi vhudza zwa uri hoyu muthu o sia shimba, vha ḓi ḓivha shimba, ndi shimba ndi mulenzhe wa ndau. Musi ri tshi zwima phukha ri tevhela he ya kanda hone. Arali ho vha hu hangeni mashango ḓavha vho Hollywood, ho vha hu tshi ḓo itiwa na tshitongwana uri hoyu muthu he was an originator. Zwe a vha tshi ita zwone, vha hone dzi hone khamphani nnzhi dzine dza khou ita zwa security, but what he was doing is unique. I can tell you, you can go around the world, that is a unique business idea. Aina muṅwe ndi yawe, it's originality. Khamusi vho arali vho vhane vha nga muthusa, arali zwa zwi songo itiwa, khe vha vha tshi namba vha muthusa u register patent uri i songo dovhololwa nga muṅwe muthu. Ene muṋe hezwi zwa politiki ye a vha a khayo yo vha i tshi bikiwa tshiṱangani. Ene khotsi awe was practical. Vha soko vha muraḓo wa ANC, vha vha tshi wana vho ima vha tshi khou amba mafhungo o khakheaho, vha tshi khou tou amba na muthu vho mu lavhelesa, not zwo tou musole nga thungo, vha tshi khou amba vho tou mu lavhelesa. Zwino hoyu muthu na lufuno lwe a vha e nalwo na khotsi awe vho vho tou ralo. Nṋe vha tshi khou mbona ndo rali, a thi khou ri ndo dzhenesa tshikolo, mara ndo dzhena. Ndi tshi ṱoḓa ball point kana ndi tshi ṱoḓa ya Eisteddfod, mianga vha tshi tou, ndi tshi tou vhudza mianga vha ḓo ri yani ya mutshutshu. And a huna na ḓuvha na ḽithihi ḽe nda ri ndi tshi swika ngei ya malume, vho mufumakadzi wavho vha ri hai, a huna tshelede. Business idea, khotsi avho vho ṱuwa, vho shuma Pretoria miṅwaha ya 5, vha mbo ḓi vhuya vha tou ḓi shuma vhone vhaṋe. And vha lavhelesa, vha ḓo wana uri ndi ngazwo na havhanoni vho ita zwa u ḓibindudza. Naho ndi muhulwane, ndo vha ndi tshi ri ndo vhuya nda ya hangei ya malume, mukegulu Vho Masindi vha ri hai, takalani, ndi khou humbela ndi ḓo amba na Charlie na Ano. Zwi tonga zwa tshikolo a zwi khou ita zwavhuḓi. Nda dzula fhasi navho nda amba navho vhazwala vhanga. Charlie o ri a tshi mphindula a ri, muzwala, ndo neta nga u vhala bugu, ndi khou nyanga u vhala tshelede. Zwi amba mini? Arali lavhelesa content ya education, ndi ndo vha ndi mudededzi plus minus 18 years. Pfunzo ine vhana vhashu vha khou i wana na ṋamusi ndi mathukhwi. Riṋe vhabebi, hezwi ndi tshi ri ndi nṋe muṱokola vhukuma, muṱavhi ndi khotsi anga, kha ndi ḓivhudzise nṋe ndi mubebi kana ndi tshi khou ya u vha mubebi uri arali ndi khou ṱavha mini, ndi khou ṱavha zwiḽa zwe vhafunzi vha amba zwone uri ṋamusi o vha a tshi dakwa ndi ḓo mu vhulunga. Ndi ngazwo vha songo mangala arali ṅwana wavho a tshi dakwa, vha ḓivhudzisa uri vhone vha khou ṱavha zwenezwo zwa vhudakwa, ndi uri ṅwana wavho u ḓo, ṅwana wa mbevha hangwe mukwita. Zwino riṋe vhathu kha ri tou ḓivhudza zwa uri ri tshi khou tshila, ri khou tshilela mini. Na havha vhana vhane vha ri tevhela, a nga vha a ṅwana wa next door, a ri khou tou amba uri ndi ṅwana wavho directly, kha gude kha vhone uri hu na zwiṅwe zwithu zwine nda zwi ita zwine zwa nga ntshidza. Ndi khou livhuwa. Nda ndo vhidza na vhaḓuhulu hafha, a thi khou vhona muḓuhulu. Nda ndo vhidza na vhaḓuhulu uri vha nambe vha gonye ngeno khathihi. A ri wane na Ntakadzeni vha nambe vha ḓe khathihi mazhe. Ndi khou livhuwa mutshimbidza mushumo u fhiwa tshikhala hetshi tsho uri ndi imelele vhaḓuhulu vha Arnold Mudau. Ndi ḓo dovha hafhu nda livhuwa na vhathu vhoṱhe vho ḓaho u bva masiani oṱhe. Nda livhuwa habe na vhathu vhoṱhe vhe vha ri tikedza u bva tshe tshi tshiwo tsha ri wela. Ndi khou livhuwa nga maanḓa. Nda dovha nda livhuwa habe na muthu we a vha khou ima ima u bva tshe hezwi zwithu zwa itea, ndi Masala Mulaudzi. O ri tika nga maanḓa, o ita zwithu zwoṱhe zwa admin na zwithu zwoṱhe, ndi secretary yashu. Masala, ri khou livhuwa nga maanḓa riṋe sa vhaḓuhulu, no ri thusa nga maanḓa. So riṋe sa vhaḓuhulu vha ano, ri khou ḓi rwa khana nga maanḓa, na u livhuwa thikhedzo ya vhathu vhoṱhe havhanoni, vha Tshakhuma na vha masia oṱhe. Ri humbela uri ni songo zwi ita fhedzi kha vho riṋe, na vhaṅwe vhane vha ḓo vho welwa next time, ri khou vha tikedziwe na vhone. Ndi hone u farane hezwinoni. And futhi riṋe sa vhaḓuhulu, nango ro zhakiwa, ri pfa ri tshi ḓi hudza nga ri tshi ḓi, ri a ḓi hudza, nga vhutshilo ha ano, vhutshilo he ano a vha khou tshila hone, he a vha a muhaga, a muthu ane a vha a tshi khou thusa vhathu, a muthu a vha si, a sa sedzi muthu uri u na uyu, u na mini, uyu ndi muḓivhalea mufhio, a tshi tshila na muthu muṅwe na muṅwe. Ri khou pfa, ri khou livhuwa nga maanḓa, ro vho ri inspire malume nga zwe vha vha khou tshilisa zwone. Zwino riṋe sa vhaḓuhulu ro swika ra ḽi anganya uri zwi nga vha hani uri arali ha nga vha na tshiimiswa tshi no vhidzwa upfi Arnold Mudau Foundation, tshine tsha ḓo vha tshi khou thusa those who are vulnerable, those who are in need. Mara ri ḓo phusha nga maanḓa riṋe sa vhaḓuhulu uri hetshi tshiimiswa tshi vhe hone. A tshi nga ḓo vha tsha Tshakhuma fhedzi, tshi ḓo vha tsha Venḓa ḽoṱhe, kana ndi ri tsha province yoṱhe, ngori ri ḓo vha ri kha ḓi tou thoma. So nga mafhungo ane a maṱukuṱuku, ndi khou pfa ndi khou livhuwa vhathu vhoṱhe. Mutshimbidza mushumo, ndo livhuwa. A ri wane DJ a ri rwele nyimbo dza ano afho arali dzi kha ḓi vha hone. U bva hanefho ri ḓo vha ri tshi khou pfukela phanḓa kha zwipiḓa zwi tevhelaho. Thembi T kha vhe a khou ḓi sungusedza a tshi khou ḓa ngeno phanḓa, DJ ange u ḓo vha a khou ri tambela luimbo, ri awedze bende nyana zwiṱukuṱuku. A ri dzule ri kha ready afho vhana vha mukalaha. Vhana vha mukalaha vho no khou imba ngei murahu. Inda. Vhana vha mukalaha vho no khou imba murahu angei. Ama veterans. Thank you. Ama veterans azoyazi, abangazi bazongena phakathi. Thembi T. Abayazi bazawuthatha bokuqala. U gai Thembi T? A ri ite zwo ṱavhanya vhana vha mukalaha. Inde le ndlela esihambayo. Washo Mandela wathi sodibana nge-Freedom Day. Siphinda kabili nje inde le ndlela, siphinda kabili pha uMadiba. Artenda, Artenda, wana mukalaha. Artenda, thank you. Hey you, are you in heaven already? How is everybody there? How's Moses? How is Abraham? Is it true that heaven only has one car and that's Elijah's? Wait, okay. Is it true that heaven is all white? Because I bet if it is, then you are trying to convince Jesus to change the whole heaven to your favorite color, and that's my camouflage. I'm asking a lot of questions, right? Maybe it's because I miss you already. Maybe it's because I know everybody here misses you. Well, greetings to you all with all protocol observed. I am T. Tembi and I'm about to pay my last respect to a soldier with a poem titled, A Soldier Ran the Race and a Soldier Finished the Race. If only we knew that you only had a few remaining minutes to live, then maybe we would have all gotten a fair chance of you. If only I knew that day when I saw you that you only have a few hours remaining before you depart, then maybe I would have told you thank you. I know I would have told you thank you for giving me a chance to get to know the you that not everybody knew. I speak of the you that loved wholeheartedly, the you that cared, and the you that valued family. I still remember you'll always say to me, Kaze, aona no domtina. Adiniwa ndi ḓo munyela kha ṱhoho. And that alone would make me feel so safe. It was in the AMs when I heard about what happened. When I saw you lying there like you'll wake up and you didn't. That's when I realized that the only thing I can say is to look up onto the God you believed in and say, Kumbaya, my Lord, kumbaya. Kumbaya, my Lord, kumbaya. Kumbaya, my Lord, kumbaya. Oh Lord, kumbaya. And that simply meant, come by here, my Lord, come by here. I looked unto the people that loved you just outside MTG, and they were all crying, looking so hopeless. And I looked into that God that made me angry for taking you before we were ready. I told him, Ha, satache, tarito kumapi, worira da. I didn't understand what was going on, so I spoke to him and said, Ha, satache, tarito kumapi, worira da. But you know, he spoke to me and said, Daughter, that wasn't just a man, that was the man that I wanted. I also wanted someone challenging in heaven, and that someone had to be Arnold Mudau. Okay, Oruga, zwino kha vha nthetshelese. Vhathu, ndi khou humbula u thetshelesiwa, ndi dzhie mithethe mivhili miraru ndi tshi amba nga ha munna sole ḽone ḽa vhembe. Nṋe ndi amba nga ha munna wavho o tshuriwa mba, na vha sa funi u thetshelesa vha thetshelesa. Munna wa vha tshi ri u tshimbila nandi, roṱhe ra litsha zwine ra ita ra mu lavhelesa. Nṋe ndi amba nga ha munna ene muṋe wa dzina Arnold a zwi ambi Mudau Maboho. Eish, vhewa ni khou ngwana thi. Nṋe ndi khou amba nga ha munna wa Rimonia. Ndi amba nga ha munna wa ḓo lwela Venḓa kha nndwa dze ra sa ḓivhi nga hadzo. Munna we Venḓa ḽa ḽi tshi lala ngo u ḓivha uri vhone vha tau, tshione tshi sale tshi sa ṋukale. Vhewa ni khou mpfa. A ni khou ngwana. Oh, no, ni nga ni khou mpfesesa nyana. Ni a ḓivha nṋe ndi amba nga nnyi? Nṋe ndi khou amba nga ha munna we vha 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 sa muḓivhi, vha tshi mu vhona nga zwone zwiambaro zwa tshisole. Ha vha na tshihevhehevhe tshavho ndi ene a si ene. O fhira ṅwana wa Masindi na wa Maboho nga gebisi ya tshisole. A ni khou mpfesesa vheiwe. Ndi onouḽa munna vhanani, onouḽa, eish, nda amba nga haya thi nga fhedzi. Awelani nga mulalo Mudau, awelani nga mulalo Maboho, awelani nga mulalo Arnold, awelani nga mulalo munna wa Rimonia. Haṋu vhutshilo no tshila, haṋu vhutshilo no phetha. You ran a race and you finished your race. Salute. Ya u khou amba nga munna we a vha na presence. Vha tshi dzhena hafha ni ḓo zwi pfa, ni ḓo zwi vhona uri ndau yo dzhena. Fhedzi like ndo zwi amba a ri khou ḓo khoḓa ano, ri khou tou mentiona. We are just stating the facts. Zwa mavhonywa a si nga zwi takaleli. Kha ri ḓo wana muimeleli wa vhoramabindu Mr Shuaib Ahmed. Ndi vhone vhane vha ḓo imelela vhathu vha mabindu, Mr Chaka as well, including Mr Takalani Masindi u bva Migeroni. Ano o vha a sina vhutshivha ha uri ene a na Jerusalema u funa u vhenga Migeroni, u funa u vhenga News Cafe, a tshi ri mukomana kana kha vharathu vhawe a ri kha riye. Hu ḓo hwaliwa gwelisha ha vha u khou iwa hanengei u yo takala na avho vhane vha takala. Mutambi wa snooker par excellence, vha vha na khani musi zwi tshi ḓa kha u tamba snooker. If you were to Google mutambo, the most engaging game or sport or sporting activity in the whole world, they will tell you it's not chess, it's snooker. Tshi engage marambo avho oṱhe, your articulation, your physical being, na muhumbulo, precision, na zwoṱhe. And I can tell you on Wednesday, before Friday, o ḓa a ri saluta ngei Sisharo, hune ra hu vhidza uri ndi La Liga, hune vhatambi vha snooker vha ḓa hone. A ngwana ndo fara thanda sanga misi, o no vhudzisa uri mukomana vha gai, nda ri ndi Sisharo. A ri, a ndi khou ḓa hanefho. U ḓa a nnḓa sanga maḓuvha game yeneyo, u bva afho ra vho amba nga zwa vho Putin. Ndi hanefho he nda fheleledza u vhona murathu wanga. Fhedzi a zwo luga. A vha ḓe avho vhane ndi khou vha vhala, ndo vha vhala kale uri a vha ḓe ri namudzele. Ri khou vhalela vhathu phanḓa u thoma uri vha tshi khou ḓa ngeno phanḓa nṋe ndi ḓo ḓi vha ndi khou holovha. Mr Shuaib Ahmed a ri vha siho, Mr Chaka a ri vha siho na vhone, Mr Takalani Masindi u bva Migeroni. If they are not available, ri khou pfukela kha tshiteṅwa tshi tevhelaho. A ri wane muimeleli wa vhana. Hafha kha muimeleli wa vhana ri mu vhidza uri Ovi. Ndi ene ane a ḓo vha khou imelela vhana. Ovi kanzhi u tshimbila na ḽithwini ḽawe, arali ndi tshi nga to zwi amba ngo ralo, Refilwe. Tshifhinga tshinzhi ro dzula dzharaṱani hafhaḽa Jerusalema vha tshi khou dzhena vho beba zwibege zwavho, ri soko kwetedzana ra ri zwithoro ri si zwo swika. Vhana vhane vha shuma nga nḓila i akhamadzaho, vha sa neti, vha tshi ambara yunifomo yavho vha tshi fanelwa, wa zwi vhona na zwa uri tshiṅwe na tshiṅwe tshi kha order, tshi kha mutalo mbalo. Ḓani, Ovi, ni ḓe ni ambe na lushaka kholu vha kone u ḓivha uri ndi inwi nnyi zwavhuḓi vhuḓi. Obvious ḽo fhelela. Kale ra ri tshi ri obvious, mudededzi u ḓo ni rwa nga maanḓa. Mara tshe tsha tshi tshi thusa ndi zwa uri wa ri obvious hu tshi pfi spelani a ni wrongi. Hoyo muṅwe o no ri obvious u a hangwa B. Zwino ndi vhuṱali uri obvious u tshi khou amba uri uḽa na Angie. Ra ri tshi vhudzisa Angie uri no takala, a ri ndo katala. Na ene wa gonya ngeno nṱha zwo luga hezwo na hoyo muṱuku. Masiari vhathu vhoṱhe. Nṋe ndo ima upfi ndi pfi Mudau obvious, ndi mukomana wa Angele na Blessy. Eish, mafhungo manzhi thina nga murahu ha zwoṱhe zwo iteaho. Mara ndi khou nyaga uri muthu muṅwe na muṅwe afha a ri zame u celebrate life ya Vhadau. Ri khou tenda uri zwoṱhe zwi khou vhavha, mara a ri make sure uri ri celebrate life ya Vhadau. Ndi zwone zwine na vhone vhaṋe khere vho vha vha hone vha ḓo vha vha khou funa zwone. I don't know where to start. Ndi tshi to zwi humbula zwavhuḓi. It was a Saturday morning when I received the worst possible news. My tears fell like rain. Our dad was taken away from us. Life is too short than any one of us realize. You just don't know what you have until it's gone. He was greatness, and I miss him terribly. I often laid awake at night with tears upon my cheeks, remembering all the memories I knew I will keep. That day, my heart was torn into two. One half stayed with me, and the other half went with him. Remembering him is easy because we do it every day, but missing him is heart itching that never goes away. He was and forever will be our hero. God loved him, and now he's home. Even if he is no more, I would like to say a massive thank you to him for teaching us to be strong, for showing us what right from wrong, for giving us enough love and shelter, for teaching us to stand on our own. He was responsible, kind, and hardworking. He always cared for my mom, Angel, Blessy, and me. He showed us how a real dad should be. What more can we ask from a great father like he was? He showed us unconditional caring and love. Ngane maipfi maṱukuṱuku nda tshi ngombela Angel Muthevhula a amba mavhili mararu. U hone Muthevhuli. Greetings to you all. I am going to make a tribute to our late father, Arnold Mudau. A father is neither an anchor to hold us back, nor a snail to take us there, but a guiding light whose love shows us the way. The quality of a father can be seen in the goals, dreams, and aspirations he set, not only for himself, but for his family. When a mirror is broken, you no longer see your image. On that dreadful day, 5 March 2022, that you departed this world to join the saints, it has not been same again for me. Daddy, you were the mirror at which we looked at ourselves. And now that you are gone, our lives feel so empty that we feel it in our souls. When we close our eyes, the image of you is all we see. The summary of our togetherness from cradle to your exit lingers on our mind. It's a memory that even death cannot erase. Your departure has made us broken and transformed us to be stronger. Your death will not separate us, as we will soon grow old and exit just like you did. And we meet again soon to continue as father and daughters. We do not have the words to express how much we miss you. We know that you are watching over us all. Mom, the love of your life, whom you loved so much for so many years. We cherish the memories we had with you, Daddy, and we know that you are smiling down on all of us. We don't know how long it will take us to grieve the tremendous loss that we believe that God will take us through. To lose you was a bitter wrench. The pain cut to our core. We cried until our tears ran out and then cried some more. This wouldn't be your wish for me, that we would be forever sad. So we'll try to remind ourselves of the happy times we had. We know we can't be with you now, and you can't be with us, but safe inside our hearts, you'll stay, and that's where you'll forever stay. Like you would always say, in God we trust. We love and miss you, Dad. It hurts. Rest in the Lord, true soldier. You have fought a good fight. From your daughters, Ovi, Angel, and Blessing. Thank you. Ri khou livhuwa vhukuma. Hu na goloi yo valaho nḓila nge and a thi khou kona u pfesesa uri why, ngauri dzi mashala muthu a tshi to swika hone a vhea goloi hanefho u funa u vha a khou i namudzela. Fhedziha ndi DPT 62L arali vha na Corolla ine ya vha plate number i tshi khou ri DPT 62L, khombela uri vha ri vulele nḓila whether vha nga ngomu kana vha nga nnḓa, nge ri khou appreciate Wonoyo mulaedza uri vha ḓo ṱavhanya vha ri thusa hanefha. Ri khou livhuwa vhukuma kha vhana vha ndau. A ri ḓo pfa muimeleli wa khonani na hanefha ndi kha u bva kha Mia Rem, kha tori Mia Angie, muimeleli wa khonani kha side ḽa Mia vhana nga ngenoni vhane vha vha vho Tshilidzi Mushavha na Maḓi na vho Mavis Mashimbi. Ri khou humbela uri vha tshi ḓa phanḓa ngeno vha ḓe vhoṱhe khathihi mazha u itela uri ri kone u ṱavhanya ri tshimbidze tshipiḓa hetshi. Ndi soko pfesesa uri zwithu zwashu zwi khou tshimbila zwavhuḓi. A ri vhe ri khou wana luimbo nga ngenoni musi avho vhuvhili avho vha tshi khou ḓa ngeno phanḓa. Masiari vhathu vhoṱhe. Uyu o imaho hafha phanḓa ndi vho Miss Mushavha na Maḓi. Ndi mungana wa Rimonia Mudau. Enda nda mudzini ri khou pfa huna vhathu vha no khou ita nzhowe nzhowe hangei murahu. Are vha nga ngomu dendeni zwi nga si ite ngori ho no vha na muthu phanḓa ngeno o no khou tea u ni aḓiresa. Vhana vha mukalaha ri khou tenda uri miomva na maapula zwi khou mona mona hanefho, a zwi tou ḽiwa fhedzi. Nga Tshivenḓa a ri ḽi ri tshi amba. Thank you. Ndo imela dziṱhama dza hoyu muṱa. Nṋe na muṱa wanga, nṋe na ṱhama dzanga ro vha vhaṅwe vha u thoma u kwamiwa nga nyimele yo bvelelaho kha hoyu muṱa. Sa izwi riṋe ri vha muṱa hoyu wa vhadau ri tshi tshila roṱhe, mbilu dzashu dzo kwamea. Kutshilele kwashu a ku tsha ḓo vha ku, a ku tsha ḓo fana na musi vhadau vha hone. Ndi nnyi a no ḓo ri spoiler? Ndi nnyi a no ḓo ri kaidza? Ndi nnyi a no ḓo ri tikedza mabono ashu? Ndi nnyi a no ḓo thusana na u kaidza vhana vha nae? Ndi nnyi a no ḓo tsireledza muṱa na u lushaka lwa Tshakhuma na hoṱhe? Ro ḓaḓa, ro xelelwa, muri muhulwane wo wa. Fhedzi mbeu ntswa i ya mela, vhutshilo vhu tea u ya phanḓa. Riṋe sa dziṱhama dza hoyu muṱa ri ḓo ni tikedza kha zwoṱhe zwine na ṱoḓa, kha u alusa vhana na u tika hoyu muṱa, u itela uri miloro ya vhana na yaṋu i bvelele sa zwe ano o vha a tshi ḓo zwi ita zwone. Ri humbela mashaka na dzikhonani uri ri farane na muṱa wavho ano, hu sa vhe na dzipfudzungule nga dzina ḽa ano hune vhathu a vha pfesesi hone. Kha ri dzule fhasi ri ambe u itela u bveledza miloro ya ano ya u farana ha vhathu. Ngavhe vha muṱa, mashaka na riṋe dzikhonani Mudzimu vha tshi ri fha maanḓa a u ṱanganedza zwo bvelelaho, vha ḓo dovha vha engedza nga u ri fha vhuṱali na nḓivho na u konisa uri ri kone u isa phanḓa na vhutshilo ano a si tsheo. Ano ri a ni funa, Rimo ri a ni funa, vhana ri a vha funa, lushaka lwoṱhe ri a vha funa, riṋe vha dziṱhama dza hoyu muṱa. Vha eḓele nga mulalo vhadau. Ndi khou livhuwa masiari vhathu vhoṱhe, a tshi tou vha tshiteṅwa tsho leluwaho. Nṋe ndo ima afho ndo imela ndi pfi Mavis Mashimbi, tho ngo vha vhadaho, ndo vha nga hafha luamboni luṅwe, mara fhedzi ndo ima hafha ndo imela on behalf of Rimonia. Rimonia u tou vha ṅwana kha nṋe, ndi nga si mu ambe ṱhama, ndi nga mu amba ṱhama ngauri ndi a ita ndi tshi shera zwa dziṱhama nae, mara ndi mu amba shaka, nda mu amba mushumisani. Maanḓa u ima phanḓa haṋu Rimo, ndi tshi khou ḓivha uri your best friend is no more, a person who I know uri ndi sa ni wani ndi ḓo vha kwama vhadaho nda ri u gai uyo, vha ḓi amba uri khoyu a muthu o banda badi nga founu hoyu muthu. Namusi ndo xelelwa nga uri A hu tshena nda ḓo dovha nda mu kwama hezwi ndi sa muwani hoyu muthu a tshi ḓi ri ene u khou vha fhindulela mini a ri hai ndi vho Mashimbyi. You know he ima tshi ambela fhasi. I'll never hear that voice by side of Rimonia a tshi khou ri ene u khou zwi itisisa hani a ḓi amba uri hai ndi havhaḽani muthu. O vha munna wa respect, though I never came across many times with him, but tshifhinga tshiṱuku tshe nda tshi penda naye ndo vhona zwinzhi zwe zwa ambiwa nga havha vhathu vhe vha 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 hafha. Tsho thoma ndo vhona lufuno lwe a lufha mufumakadzi wawe. He was haphila a tshi ri a tshi ri ano ambela fhasi vha sa muḓivhi a ri ano fhedza. Rimo holu lwendo a lu nga leluwi, ri hafha ro ḓala namusi ro ḓo ni sapota, but a ri nga dzuleli u vha hone misi yoṱhe, ri ḓo dzulela u vha na ṱhingoni. Tshifhinga tsho no nga hetshi tshine ra ḓo dovha ra gaḓara like this, ndi a zwi ḓivha zwori tshienda tshe na tshi ambara butsu ḽe na ḽi ambara ḽo lingana nungo dzanu, ḽo lingana nyimelo heinoni. A si nyimelo ine ra nga i amba uri yo leluwa, mara ndi a zwi ḓivha zwori heyo tshienda no tshi ambaraho a thi ndi muthu wa kwaikwa, he kwaikwa no i ambaraho it is your size, it fit heyi nyimelo ine na khou ṱangana nayo. A yo ngo to ni khetha ngori ino itisa hani, ndi nyimelo ine ya livha muthu muṅwe na muṅwe tshifhinga tsho swika. Ndi dzulela ni vhudza kha vho ambaho nga ano uri ndi muthu wa funa Mudzimu, kha tshifhinga tshiṱuku tshe nṋe nda shera naye ndo vha na opportunity ya u rabela naye, ndo vha na opportunity ya u rabela na ano. Zwi amba zwori ndi muthu we a vha a tshi ḓiṱukufhadza. Ndo vha na opportunity ya Rimonia a mbidza ri iḓani vho Mashimbyi ndi vhanevho, vho Mashimbyi ndi vho Mashimbyi, mara a tshi tenda u sendela tsini. Though he was shy, u ḓo swika ri ndi madekwana ro nga madekwana kana ri ndi matsheloni nga matsheloni. Zwezwo zwe a vha tshi zwi itisa zwone, vhunzhi vhane na muḓivha ni muḓivha ngo ralo. A thina nungo, a thina manzhi, mara nṋe ndi ḓo ni sia na musi ndi sa nga dzheni kha zwienda zwa vhafunzi ndi tshi khou ri kha inwi hu na tshifhinga tshe Murena Jesu vhafunzi vha ḓo mpfarela ngauri ndi nga itea ndi si zwi ambe zwavhuḓi. Hu na tshifhinga tshe Murena Jesu o vha a tshikepeni a na vhafunziwa vhawe. Ni mpfarele for luambo lu itwa lu tshi twista lu tshi angea ha munghana lonene. Afho tshikepeni hu pfi o vha o eḓela. Hezwi o eḓela Rimonia a thi ri o vha a vharumiwa vha ndi nga tou thoma zwavhuḓi nda ri kha Bivhili huṅwe fhethu ho ambiwa uri Mudzimu a ri I will always be by your side. Zwine nda khou confirm uri hanefho nga no dzula hone Murena vha na inwi hanefho thungo. Nda dovha nda continue ndi tshi khou ri kha inwi hu na tshifhinga tshe Murena a vha na vhafunziwa vhawe tshikepeni Rimo o vha o eḓela. Hu pfi ha thoma magabelo, ha thoma magabelo a vhuya a shusha vhafunziwa vhawe nga nḓila they even lose the foods they kept uri vha ḓo zwi ḽa phanḓa nga u nyaga uri tshikepe tshi si mbombomele. Nyimelo yo vha i tough, mara Murena o vha gai? Hu pfi o vha navho hanefho tshikepeni. U na inwi kha tshetsho tshikepe ṅwana wanga, u na inwi kha tshetsho tshikepe. Mara vha ri o vha litsha vha lingedza nga nḓila dzoṱhe uri vha tshi thivhe uri tshi songo mbombomela. Nga tshifhinga nga dzi last hours, nga dzi last minute ndi he vha zwi humbula zwa uri yo kana iyi nyimelo i ya ri lemela, ri na oyu ano ri u ḓo dzula a na riṋe na. Heyi nyimelo inwi ni tshi pfa i tshi ni lemela ni zwi ḓivhe zwa uri hu na a re na inwi hafha tsini. But little they knew or they wasted their time nga u lingedza dzi pulani dzavho dza uri heḽia gungwa ḽi songo nwelela. Vho ri nga tshifhinga tshe a tou mu vusa ngatsho thiri a tshi tou vuwa Murena Jesu vha tshi mu vuwa a calma the storm. Na inwi heyi nyimelo ni tshi pfa uri zwino ni songo vhuya na lingedza u i tempta nga inwi muṋe, call upon him. A thi ri vha vuseni kha heḽo gungwa ḽine na vha naḽo uri kha vha vuwe vha ntsedze, vha vuseni kha heneyi nyimelo, vha hone vha na inwi. Ano Arnold Mudau, may your soul rest in peace. Thank you. Ri khou livhuwa vhukuma dzithama dza mia Angie. Ri khou livhuwa uri ḽo lala ngei murahu. Yo fhela miyomva. Maapuḽa o fhela. Zwino a ḓo ḓi amba ri vha litsheni vha ḓo fhedza, zwi ḓo fhedza zwo ita. Ende ndi khou livhuwa uri zwo fhedza zwo ita. Ri khou ḓa kha tshipiḓa tshine tsha vha tsha mufumakadzi wa ano mme a vhana vha vhe vhone vho no bva mulomo. Fhedzi u ya nga tsumba mushumo yo sumbedzisa hafho uri hu ḓo vha na muimeleli, muthu ane a ḓo rendera this item on her behalf. Mara vha sathu ṱuwa vho zwi amba, like ndo zwi mention uri ro ri ro dzula ri vhararu vha bvula gebisi vha ri zwezwiḽa zwine vha vha tshi itisa zwone vha ri u nga ri vha khou swa, vha ri mara Remo strong. Mulovha in fact u bva Saturday nda ndi tshi balelwa na u dzhena nḓuni uri ndi yo muvhona ngei, mara mulovha nda amba na Thina na ri ha ṋamusi rini ndi yo vha vhona, I think I'm strong. Ndi vha sedze nga maṱo ndi vha fhe vili ndi ri mbo mbo, nda vha vhudza nda ri nṋe vho ri vhudza havhaḽa munna uri hai zwino hafhaḽa ndo bika sole. O vha a sa ṱeḓi havha mufumakadzi vha tshi vha ndeṅwa. I think o vha a tshi zwi ḓivha na zwa uri vha ḓo sala vha vhoṱhe, so a hu na ndeṅwa. A ri a pfe maipfi o no khou bva kha Miss Citizen City Muthevhuli, ndi ene ane o ḓo ḓa a ri tevhulela maipfi ayo on her behalf. Ite malami donyu donyu gana wo mandinge de to me you say why it's a malami ite malami donyu donyu gana wo mandinge de to me you say Thank you. Thank you. It's a palabra. It's a palabra. Oh, you, oh, you, oh, but Yeah, thank you. Musi mia Angie vha sathu vha kha stage, heiḽa goloi ndi DPT 624. Ndi yone ine kha ḓivha yo vala nḓila ngei. Khou vha humbela ṅwana wa mukalaha a vha ite uri zwithu zwashu zwi leluwe. Khetshi tshipiḓa tshine tsha khou fhiriswa zwa zwino. Hallelujah. Ndi khou u lumelisa vhathu vhoṱhe dzinani ḽa mutshidzi washu na vha Yesu Kristo. Amen. Nṋe ndo imaho hafha ndi murathu kha Mia Angel. Dzina ḽanga ndi pfi Citizen. Before ndi tshi amba zwe nda laedzwa zwone nga Mia Angel, ndi ḓo thoma nda pfuka nga hafha. He iwe lufu mueḓedza vho ruḓaho maṱo. Nga ngoho Ramakole o ṋea a dovha a dzhia. Wo dzhia khotsi muṱani. Wo dzhia mufunwa wa mbilu ya muṅwe mufumakadzi. Ngede wawe, the love of her life. Wo dzhiela muṅwe muthu ṱhama yawe ya mbiluni vhukuma kuma. Naho ro vha ri tshi zwi ḓivha uri muthu mubebwa nga mbabvu dza mufumakadzi ndi pfura maṱhupho, ndi wa maḓuvha si gathi. Fhedzi iwe u vhonga u khou sokou zhaka u sa londi. Haho mubebi na muthihi ane a nga takalela u vhulunga dzofha ḽawe. Mara iwe ṋamusi khezwi wo ri ṱungufhadzela mukegulu Vho Masindi nge ṋamusi vha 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 tshi khou vhulunga dzofha ḽavho. U nga ri iwe ano maḓuvha wo no tou zwi ṋanisa. U gidimedzana na vhathu vha tshizwino ngeno vhalala vha hone. Hei we lufu, luvholela lwau lungafhi? Lufu we, ndi ri mulandu nga iwe. Vhutshiloni ha Arnold Mudau wo vha u tshi ṱoḓani. O vha a tshena zwinzhi zwe a vha o lavhelela kha hovhu vhutshilo. O vha a na zwinzhi zwe a vha a tshi ṱoḓa u itela muṱa wawe. Fhedzi iwe wa mukaṱudza, wa pfuvhisa zwoṱhe. Lufu, vhuḓi hau vhungafhi? U shandukisa haya ha madakalo wa ḓisa zwililo shaka ḽau. Lufu, na iwe a u tsha vha ṱhama na vha malwadze naa? Zwino mulandu u tshi vho ya na kha vho ḓitakalelaho. Kha ḓuvha kha ḓuvha u ri dzhiela vhafunwa nga riṋe misi yoṱhe. Honeha ano o ṱhaphudza vhahashu, muthu wa mulalo. Ho sala nṋe na vhone, fhedzi ri tea u tshila ri tshi lavhelesa hone vhufhelo, ngauri gondo ḽe ano a ḽi fara na riṋe ri nḓilani yaḽo. Ndi gondo ḽi sumbaho vhuyo ha muthu muṅwe na muṅwe. Ha nga vha vhuḓi ha ano, riṋe a ro ngo tou vhu pfa, ri tou vhu ḓivha, ro tshila naho, ro vhu vhona. Muthu a funaho muthu muṅwe na muṅwe a sa ṱaluli. Muthu a lwaho na vhugevhenga kha shango ḽa hawe fhano Tshakhuma na Ṱhohoyanḓou. O vha muthu a funaho vhana zwi sina ndavha uri ndi ṅwana wa nnyi. O vha muthu a konaho, o vha muthu wa khonani nnzhi nge a vha a tshi swikelelea nahone a na matshilisano. O vha muthu a funaho mufumakadzi wawe Rimonia Mudau nga mbilu yawe yoṱhe. Muthu wa u ṱhogomela mashaka na lushaka lwoṱhe muvhunduni wa hawe. Arnold Azwiambi Mudau o vha muthu wa mulalo, muthu a funaho ngoho, muthu wa u konanya vhathu. Ngazwo lufu lwawe lwo thathabisa dzimbilu dza vhanzhi. Tshakhuma na Ṱhohoyanḓou will never be the same again in his absentia. Roṱhe Arnold ri ḓo mu humbula ḓuvha ḽi tshi ṱavha, ḽi tshi kovhela ra elelwa mishumo yawe. U dzulela u amba uri kha zwoṱhe only God knows. Zwa zwino ndi khou ḓa kha maipfi a mufumakadzi wawe. Munna wanga, tshikhala tsha u vha mufumakadzi waṋu ndo vha natsho. Lufuno lwoṱhe o mpha lwone nga nḓila dzoṱhe dzine a nga kona ngaho. Ndo vhona munna wa vhulenda, munna wa mulalo, munna a ofhaho Mudzimu. Vhutshilo hanga ho vhesa ha khwinesa musi ndi na ene. O ntika musi ndi tshi gonya dzithavha. Nṋe na ene ro tshila vhutshilo vhune vhanzhi vha vhu tama. Vhafumakadzi vhaṅwe, muṅwe, mufumakadzi muṅwe na muṅwe o vha a tshi zwi tama uri a pfi mufumakadzi wa ano. Nṋe sa mufumakadzi wawe ndi a zwi ḓivha. Ro vha na mathada sa muṱa muṅwe na muṅwe. Honeha ro vha ri na nḓila dzashu dza u tandulula nahone ri tshi tandulula nga mulalo. You were and still the love of my life. One who did everything humanly possible to protect me, even in the face of all sorts of misconception. Ho vha ene a no pfesesa vhundeme ha mbingano yashu. Ngauri o vha a tshi lwa nga nḓila dzoṱhe uri zwoṱhe zwi luge. Munna wanga vho ngudisa vhutshilo, vho ngudisa u vha sole ḽa mufumakadzi sina dzi condition nga ngomu. Lufu lwawe lwo ngudisa vhulenda. Ndi pfa ndi tshi livhuwa zwinzhi u ḓiwana ndo shera miloro, vhukonani na lufuno na zwiṅwe zwinzhi zwinzhi na ene. Ano vhathu kha vha ri ndi vha vhudza pulane ya nnḓu nga hetsho tshifhinga na u shuma a sa shumi. Nṋe sa mufumakadzi wawe nda ri khaye nda ri nnḓu ya hone ri ḓo tou i fhaṱa ngomu ḓoroboni na. Dzi crate dzine dza nga swika more than 200 nga maboḓelo a mangolongolo a sa rengisiwi Jerusalema. Havhaḽa vhokegulu vha kaṋa zwithu zwa vha zwavhuḓi nga maanḓa. O vha a sa ḓi ṱoḓeli zwawe, mara a ri tou pfa uri vhashumi vha vha khou farea hani nahone vha farea hani. Khoyu Viki ndi wa Nḓou. Khou livhuwa mutshimbidza mushumo na vhathu vhoṱhe na family yoṱhe ya Mudau. Nṋe ndi pfi Nḓou Mashudu Victor, mara 80% ya vhathu vhene vha vha dzi regular customer ngei Thohoyandou a vha tshi ḓivhi tshifani tshanga, mara vha mpha tshifani nda tshi pfi Mudau. Nṋe ndo thoma u ṱangana na vho Mudau nga 2016, na zwino nda ndi tshe navho ende ndi kha ḓi vha navho na Mia Angie. Respect heiḽa ra vha ri tshi vhafha vho Mudau vha hone, na zwino i khou ḓi vha hone, a huna tshine tsha ḓo shanduka. Pulane dza vho Mudau vha tshi nṱalutshedza nnzhi nga maanḓa. Ho no ambiwa zwithu zwinzhi zwe nda vha ndi tshi vho uri ndi nga zwi amba hafha. Na khaladzi yanga vho Lukoto a vheyani hafha, hezwiḽa zwo pfhi listen vha zwi amba, u tea u vha u tshi khou ḓivha uri hu na zwiṅwe zwine a u khou zwi tshimbidzisa zwone, ende u songo tou sendelesa tsini, ende vha u pyasha vha ḓo dovha uri matshelo u khou tea u vha u khou shuma navho. A u pyashiwi mushumo wa fhela, u pyashelwa uri mushumo u ye phanḓa, u gude, u tshile nga nḓila yone. Ndi dovhe ndi vhuye kha ḽe mutshimbidza mushumo wa khou amba hafha. Nda ndi tshi vhidziwa nṋe ndi ndoṱhe, before ndi tshi kha ḓi tou vha na lunyofho nyana, thi vha vhona muthu a khou shuma vho hu si kale wa pfha zwithu tshi nga zwi khou mulemela nyana. Nda ri pfhi ndi khou ambiwa na nṋe, nda fhindula ndo ri i. Ha pfhi vha khou amba na Luvhondo kana vha khou amba na nṋe na? A vha ambe na nṋe vho ntsedza maṱoni. Houḽa munna o smile, ndi wavhuḓi nga maanḓa, mara vho khakha vha nga si musedzi maṱoni, ngori a tshi zwi ḓivha, a tshi vhone vhaṋe vha tshi a zwi pfha uri hu na zwiṅwe zwithu zwine vha vhuya vha ri i muvhili, vha zwi ḓivha zwa uri hu na zwiṅwe zwithu zwine zwi ita uri na vhone na musi havhaḽa muthu vha sa zwi ḓivhi, iwe muṋe u nga fhedzisela wo ḓi bulula. Ende vhashumi vha khou lila na vhone Mia Angie, ende vha khou ḓo vha ṱhonifha, ra shuma ri tshi ya phanḓa. Arali na Jordan ye khou ḓi vha ho, ye khou ḓi tea u vha hone kha pulane, i ḓo vha hone. Ha vha na Jerusalema na Nazaretha na Jordan. Nda nga bvisa tshinepe tshanga tsha musi nga 2016 ndi tshi thoma u ṱangana na Vho Mudau, vha nga ri ndi murathu wanga. Zwine vha khou mmbonisa zwone so na zwine nda vha zwone hanevha vhene vha nḓivha, ndi nga nṱhani ha Vho Mudau. Vha tshi ri fara zwavhuḓi nga maanḓa, ende na Mia Angie vha tshi ri fara zwavhuḓi, vha kha ḓi ḓo ri fara zwavhuḓi. Na bindu heḽiani a ḽi nga ḓo sala ḽi history, Hapfi ni ngo amba fhaḽa yavho hu Jerusalema, nṋe ndi a vha betshela Nazaretha Jerusalema, vhaḓulu vhashu vhene vha ḓo uri vha kone uri vha ye vhanwe vha ḓo nwa hone. Ndi kerekeni. Hauḽa muthu ndi tshi ri ndi kerekeni, hu na kuṅwe ku chapter kwe nda ndi tshi ṱalutshedziwa nyana kune nda sa ku pfesesi zwavhuḓi, ndo to ku vhona kha Bivhili, mara vha tshi nṱalutshedza vha khou gudisa lutendo kha Mudzimu, thi nga to zwi lapfisesa. Hu na heiḽa verse ine ya vha na havhaḽa vhanna vhararu ene wa uri ndi Mishaka, Shadraka na Abednego. Vhono dzhena kereke vha ḓo tenda uri havhaḽa vhanna vha na lutendo lungafhani. Ndo meshe navho vhanna vhararu nṋe u ya nga nṋe the way havhaḽa vhathu vha tshi vha na lutendo ngaho ndi khou tshila navho, nṋe nda tshi nga ri muthihi wo Mudau Arnold na vho Munyai Ngaledzani na vho Linda. Hauḽa vhathu na ḓuvha ḽithihi arali wo u tshi khou shuma o ita zwi ḓivha uri nṋe founu yanga ndi na mubebi wanga u bva a ri uri khamusi 2017 tshifhinga tshanzhi nga tshe nda na tshi fhedza nda tshi fhedza ndi mushumoni, vha zwi ḓivha miyanga nṋe nda ya hayani ngo to eḓela, ende hu si uri khamusi nda khou fhiwa pressure, nda tshi vha ndi tshi vho to vhono tholiwa mushumo vha khou tshuwa, mara vha fhedzisela vha tshi vho to enjoya uri namusi khofhe ndi dzi ḓisa malanga, khofhe dzi ḓisa malanga, ra tshi tenda khazwo. Ende ya ndi khou vha vhona. Zwoṱhe zwe vha vha tshi mbudza uri a ri ṱangane nga ngoho, ri songo thanyelana, ni muṱuku nga maanḓa, na ṋamusi ndi kha ḓi vha muṱuku nga maanḓa kha vhone, mara pulane dzavho dzo sala na riṋe, ḓo dzi isa phanḓa. Khou livhuwa mutshimbidza mushumo. Ndi hanefhaḽa a ri ṱangane nga ngoho. Ri khou vha na tshiteṅwa tshithihi tsha u vhidza muimeleli wa vhaswa vhane vha vha vho Mr Ndamulelo na Tshinganwe. U bva hanefho hu khou ḓa tshipiḓa tshe ano a tshi tshi funa nga maanḓa. Hafhaḽa Jerusalema hu na ḽiṅwe guvha ḽe ḽa ḽi nga nṱha ngei ḽitshena, ra ri tshi vhidza uri thuthuthu ya ndau, ḽo itiwa nga ri ndi thuthuthu heḽi ya guvha. Zwino ra ri tshi ri tshiṅwe tshifhinga nga maanḓa hu vhuria ra vha ro dzula khaḽo, ene muṋe o dzula o to a tshi nga u khou ḓiraiva tshitututu. U bva hafho hu tshi ḓo lidza hoyu item ino khou tevhela, ra ri tshi takuwa roṱhe a ri hezwi a ri to zwi yela, ri tshi ya stagini hangei kana tsini na barani, hoyu ṅwana wa mukalaha a thoma u ita tilili tilili. U ḓo zwi ita nga murahu ha musi ro no pfa muimeleli wa vhaswa vho Ndamulelo na Tshinganwe. In the meantime vha tshi khou ḓa ngeno phanḓa, ri khou humbela uri vhathu ri takuse milenzhe bijana na u vhalela tshifhinga tsha kuambele. Musi vhathu vha tshi amba a ri vhalele uri ri khou tou zwi itisani, mara a tshi to fhedza Dibras kha ri wane dziṱhama vhaimeleli vha dzikhonani vhane vha vha vho Mashudu Bamji, Mr Rudzani Munonde, Mr Ntsie Netshiṱomboni, naho sa nga switori khonani afho ndi murathu na mukomana, ndi dzofa ḽithihi, ndi vhathu vha u brainstorma musi ro dzula masiku kati, Mr Kwinda 50-50 na Mr Ndivhuwo Ratshisusu a vha vhe vha khou ḓisungusedza na vhone uri vha kone u ḓo fhirisa tshipiḓa hetshi. Nda ndi khou livhuwa tshipiḓa hetshi tsha nda ṋekedzwa tshone kha mushumo wa ṋamusi. I want to thank the chief director for giving me this opportunity to express my feelings about the deceased who was the more like father to me. I want her to share with you how Mr. Mudau Arnold was lovely when we come to the youth of this community. Sa vhaswa ro xelelwa. Kha muṱa muṅwe na muṅwe wa muswa we a vha o kwamana na Vhadau Arnold Mudau, ro xelelwa vhukuma vhunga Vhadau vho vha vha tshi longa mulenzhe kana u shela mulenzhe kha muswa muṅwe na muṅwe wa avha o ḓiimisela u isa phanḓa na pfunzo dzawe nga zwine vha nga kona, zwine ndi nga si kone u zwi bula. Vhadau vho vha vha tshi nga ita zwine vha nga kona uri ni ḓi wane ni khou isa phanḓa na pfunzo dzaṋu. Vhaswa vho aluwaho zwanḓani zwa Vho Arnold Maboho vho xelelwa vhukuma. Zwine nda nga amba zwone ndi zwa uri kha vhaswa vhoṱhe vho aluwaho zwanḓani zwa Vho Arnold Maboho a huna ndeṅwa. Ndi tshi khou sedza nga nḓila ye ra aluswa ngayo, Vhadau ndi muthu we vha vha tshi nga ni wana vhukati ha vhege ni songo ya tshikoloni, vha ni vhudzisa uri mulandu ni songo ya tshikoloni, kana vha ni kombetshedza uri ni ye tshikoloni not nga uri vha na maanḓa, fhedzi nga lufuno. He was doing that for purpose, for the community. Deep down we all know that you were never an enemy to anyone, but rather an enemy to those tempers with the lives of those you love to protect under your wings. Who, which is something that any man can do for those any man can that for those who is beloved ones for his. What I believe is that your spirit will always be with us. You will always protect us from harmful that can destroy our future. You believe that any youth deserved better. I feel pity for the next generation that is coming. Uri a vho ngo kona u vha fhasi ha zwanḓa zwa Arnold Maboho. Riṋe ro aluwaho fhasi ha zwanḓa zwa Arnold Maboho ro vha vhathu. Ndi pfela vhuṱungu noṱhe vhabebi vha vhana vha ḓaho kha murafho u ḓaho uri a vha nga koni u aluwa fhasi ha zwanḓa zwa Arnold Maboho, ngori fhasi ha zwanḓa zwa Arnold Maboho ho vha hu si na ndeṅwa, not ngauri u na maanḓa, fhedzi ngauri u na lufuno. Vhaswa ro xelelwa nga roṱhe, a ri nga koni, fhedzi kha zwoṱhe zwa ra guda a ri tende u zwi kuvhanganya, ri zwi ṱanganise, ri tende u aluwa nga nḓila yone yone. Ro guda zwinzhi vhaswa. Haho ane a nga ri o guda zwo bvaho, vhunga vho Arnold Maboho vho vha vha tshi shumisa maanḓa ane vha vha nao u alusa vhana vha murafho uno. We have lost much in this community. Ro xelelwa vhukuma vhunga na nṋe ndo imaho hafha nga mbonalo ndi muṱuku, fhedzi ndi muhulwane. Ndo aluwa fhasi ha zwanḓa zwa Vho Arnold Maboho a zwi ambi Mudau, a thi ndeṅwa, ndi kule ngavho. I know many people have got questions behind their back. Why now? Why Arnold? Because of his passing. But I can quote an answer for you all. Tshitshavha tshoṱhe ndi nga ni fhindula. Uri why? Do you remember his messages he used to brand in his cars? Only God knows. Ndi ene Mudzimu a yeṱhe o no ḓivha. A huna ane a nga ri fhindula hafha arali hu si Mudzimu. Muṱa wa ha Mudau ndo vhala vhoṱhe vhana na mufumakadzi wa Vho Mudau Maboho. Lushaka lwoṱhe lwo ḓaho hafha lwo ḓa u imedzana na riṋe, lwo ḓa u tikedzana na riṋe kha u lilela Vho Mudau. Naho ro ḓa u celebrate se zwe vha zwi amba muṱahabvu vha sathu ri sia uri ri khou tea u tou celebrate. I won't lie, ndi khou pfa vhuṱungu, ndo vhaisala. Sa vhaswa ro vhaisala. Hu na vhaswa vhanzhi vhe vha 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 tshi tikwa nga muṱa wa Vho Mudau nga zwoṱhe zwine vha nga kona kha uri ri ise pfunzo dzashu phanḓa. Fhedzi zwine nda nga isa phanḓa ndi zwa uri muya wa Mudau u ḓo isa phanḓa na uri tsireledza na uri thusa kha zwoṱhe zwe ra vha ro humbula uri vhumatshele hashu ri vhu vhone vhu khou penya phanḓa hashu. Long live Comrade General Gabriel Arnold Maboho Mudau. We still love you. Ndo pfa vhuṱungu vhukuma. Ri khou livhuwa vhukuma vhaswa, Dabras is on the stage a ite zwine a ita zwone. Vha songo vhilaela kha zwine a ḓo vha khou tamba zwone, ndi zwezwo zwe ndau ya i ḓo vha i khou funesa zwone, a si zwiṅwe zwithu zwiswa. U khou yo ita zwe a vha a tshi zwi ita, ndau mbilu yawe ya rula a tshi takala a tshi vhona vhathu vhe a vha ramba vho takala. Dabras. mina uthi kubanjani. Eh hu na zwithu zwinzhi zwe a vha tshi ri eletshedza zwone uri vharathu vhanga mafhungo a so a itisiwa so. We have learned a lot of things from him. A humble guy that I've met. Eh munna wo ḓiṱukufhadza. Hu na tshifhinga tshiṅwe ri ḓo ri ri khou tshimbila ri nga ngomu goloini ya vha i na vhathu vhanzhi yo ḓala. Eh he was the one ane a ḓo ri nṋe ndi ḓo dzula nga ngomu buthini. A vha a munna wo ḓiṱukufhadza, munna wo funa vhathu. Munna ane na vha tsini naye tshiṅwe na tshiṅwe tshaṋu tshi tshimbila zwavhuḓi. Na ḓisendedza tsini na ano na thetsheledza dzingeletshedzo dzawe tshiṅwe na tshiṅwe tshaṋu tshine na tshi fara tshi tshimbila zwavhuḓi. Ro tshimbila mashango manzhi nga maanḓa na mukomana wanga eh vho Mudau khotsi a Angie. Huṅwe ra ri tshi ṱuwa ri songo laela na mahayani vha zwi ḓivha miya Angie vha soko pfha ri tshi ri Durban. Vha ri how come ra ri ya ro vhona uri a ri ye Durban. A vha a tshi sacrificela vhathu u fhirisa u sacrificela ene muṋe. Vhutshilo hawe ha vhu si hawe, ho vha hu vha vhathu vhane a tshila navho. Ṋamusi ro xelelwa nga ḽizhakanḓila nga munna ane a ri a tshi amba nga ipfi ḽa tshivholovholo ḽidenya wa zwi pfha uri ndi tea u thetshelesa. He used to say to me, I bet this guy was an Englishman. Most of us, we don't know that. He was an Englishman. A vha tshi funa u ḽa zwiḽiwa zwa tshikhuwa. U ḓo ḽa haneaḽa maṱari vho Nandosi riṋe ri khou order maswa. He was an Englishman. A vha tshi funa u amba nga tshikhuwa. He will tell me some other times, my brother, listen. A vhuya ri listen. Tebza, listen. Nṋe nda vha ndi tshi sendela na tsini ngori ndi a zwi ḓivha uri after that nda vha ndi si khou thetshelesa masiandaitwa ane a ḓo vha hone na nṋe a ḓo nkhofhisa. We lost a brother. A zwi tsha ḓo dovha zwa fana vho Mulaudzi. A zwi tsha ḓo dovha zwa fana. We enjoyed him. He will crack jokes. U make sure uri a huna muthu ane a happy around us. We are happy we shared this life with you. Rine vhaṅwe ri hune ra vha hone because of Arnold. He picked me up from the street a nkaidza ri vhathu vhanzhi vha tshi khou ḓivha uri ha Arnold vhathu vhanzhi vha mu ofha. So a vha tshi ḓo mbudza uri murathu wanga no why are you doing this? Whereas you are so smart. I will say to him, Komana, hu na nḓala fha shangoni. A ri, ah, Tebza, smart, you can do a lot of things, zwine zwa nga ni alusa. Nda zwi dzhia vhea mbiluni, ṋamusi ndi zwine nda vha zwone nga ndavha ya Vho Mudau. Ndo, he did a lot of things to me. Lot, lot, a lot. And I khou livhuwa uri fha Mutshintshwa ndi dzina ḽe vha tshimbidza ngalo vha tshi ri muhuluhulu. Zwe vha zwi ita kha career yanga yoṱhe zwi ita. Vhulwadze corona fhano Vhembe ho thoma nga nṋe kha govha ḽoṱhe. Vhathu vha tshi shavha no fhira tshiṱaraṱani tshanga ano a mpfonela vhukati ha vhusiku ndi khou ḓa nda ni dzhia panga u ḓa ndzhia a nyisa fhasi fhasi hangeini ho no pfi Tshikurubi vhanzhi vha u ḓivha. Ndi tshi swika nda ndi khou rabeleliwa nga vhafunzi ndi tshi to swika ndi khou vhona hu khou dzhena dzi baki dza dzi khuni na masaga a khou athiwa a matombo hapfi ri khou ni dzhenisa tshivholoni. Vha hone vha vha vho shavha ndi tshi khou dzhena vha ri hai a ri nyagi u vha tsini na muthu kana no ho swika a dzhena na ha saga ḽi na mulilo ḽo vhambiwa hu si na muthu ane a tea u bva. Ndi IT ro ri kwa Cape Town u bva Joburg u ya Cape Town is 2 hours 30 minutes and man A nga vhidza ngayo vha vha tshi dzula vho vhea tshiṅwe tshithu nga tshokho ndi khou shavha u tshi amba afha. Vha ri kha nṋe vha ri izwi tshokho ndi tshi tou i shumisa ndi ḓo i shumisela gai afha flightini 2 hours 30 minutes u ya Cape Town. Nṋe nda ndi tshi khou humbula nga zwanga zwa gimi phanḓa nda ra kha vha tou vula flight vha dala haningei nṱha. Ro swika Cape Town vho sinyalala vha ri heḽi ndi ḓo ḽirwa, heḽi ndi khou tea u ḽirwa. Ra ri tshi swika ro swika vho Cape Town kana vho Durban ri khou tamba game if ra draw kana ri sa tambe zwavhuḓi ho vhona iṅwe game ye nṋe vha tshimbidza nga matsheloni vha ri iḓani ri i tambe ndi ya casino ene a ḽiwa ngori ho swika he vha vha tshi mpyasha zwi ḓi ndi nga ndi khou rwa tombo. Nṋe nda ḽiwa vha tshi rwa tshanḓa tshanga ndi nga ndi khou rwiwa nga mufhiṋi ri a ri litshi ndi sathu neta. Nga nṱhani u funesa zwiḽiwa mara vhathu ni songo tsha ni songo mbidza nga khou dzindela. Tshiṱoko tshi ḓo fhela nga ndo ni khou phakhela vha khou nwa nga mahala vha khou daha nga mahala. Nṋe fhedzi avha vhaṅwe nda ra ai tshisanki kha madzina dza tshiṱuwa arali a sankambe wa Venḓa na sankambe wa makhuwani u a ḓi ḓivha wa makhuwani. Nda ri itshi itshi ḓo ṱusa mutshinini tshi tshifha vhathu tshi phakhela vhadzana vha tshi ṱuwa na. Apfi okay avha mukomana waṋu avha mukomana waṋu vha ḓo nwa tshiṱoko. So as a result, I said I'm not going to be part of this whole thing because I'm in Pretoria. I will only come and monitor and see. They said they started the business and everything. One day they decided, no, let's separate. You go this way, you go this way. So they are way of, hey, abe, register source. No, ndi namkomana ngange. Hey, mkomana. Hey, no, I wamba. Hey, hey, ziko chideva. Ziko chideva chitoko. Hey, oh, hey, buku yono toba. Ziko no share yazo. Hey, mara, ndiraide mkomana. Ni doba toko me. That was the meeting that we had. Now, we got a lot of insults. And just because we were associated with them. Those who were in politics, they kept on calling me. They called him. They called me and said, he has joined gangsters. He's going to use his MK experience in heists and all these things. They come to me, how can you associate with these people? And I said, these are my brothers. By blood and by everything. Now, inwi arali mianu vha muloi, would you appreciate me coming and say to you, mianu vha lowa, and therefore you must terminate your relationship? Just as an example. So please, spare me the trouble. So there is a lot of things that happen. Mara, zwine nda khou nyaka u emphasize zwone, ndi zwa uri kha hoyu, I sat with a lot of people who spent time with him. Zwino, nṋe nda tshi ri ndi tshi vhuya hafha nga Ḽavhuṱanu nda swika nda dzula Jerusalem. Tshine ngo thoma amba tshone tsho uri hoyu muthu a tshi fha madzina, a vho ngo sokou pfi vho sekwa. Roṱhe ro phakha. Hu na dzina ḽo tshilaho for more than 10 years ndi tshi vhidzwa ngalo ndi sa ḽi ḓivhi. Ḽiṅwe ḓuvha ndi tshi vhuya hafhaḽa nda paka, nda ḓa nda dzula nga hafha. Ndo mu founela ndi khou ḓa afho femeni. Zwino a tshi ḓo o ima havha noni vho dzula nga ngei vho sedza nṋe, ha mmboni. Vha gai vho beginner? Hey, vha gai vho big show? And then ndi a rembuluwa. Hey, vho mpfa. Ndi ando ni pfa. Ni khou ri mini? Ah, zwa fana vho mpfa musi. Ndi vho Big Show vhona, vhathu vho Big Show vhona. Mara si nṋe ndi avha vhathu vhavho. Vho to ndi vhone vho mbudza ḽi dzina. No, zwino ndi vhone vhudza ine ni khou ḽi maketa. Nda tshi mangala hu na vho rumba tshiṅwe tshifhinga. Rumba u ḓo a sa mboni a tshi tou ri vhathu vho Big. Ndi tshi rembuluwa na wana a khou kandiwa. Mathina dzina ndi kale loswo. Zwino ri vhanzhi ro phaka. Zwino kha vho Sankambe. Hana Sankambe tsha hayani, a Sankambe tsha makhuwani. A thi nga ḓo amba, ḓo to ḓi amba ene muṋe uri nda ho bviswa fola ra dzula tshitupuni ra thoma amba nga Mudzimu. Hapfi mukomana vha muḓivha Mudzimu vhone. Baba ndi amba wa ṱaḓulu. Khosi ya vhathu vhoṱhe vha muḓivha vhone. Oh, vha muḓivhi. Uyo no rabelwa nga nṋe. Oh, vha muḓivhi vhone. Then I never agreed with him, I just smiled. Then he would preach to me throughout. Zwino ndi khou swika kha ngana ndi ri, hey murena, habe thi ngo eḓela, ro eḓela nga 4:30. Rima a tshi vuwa nda ri, a u eḓeliwi na? A pfi ni eḓelani dzaṋu, nṋe ri kha ḓi amba. Ndi ri iwe, habe ro eḓela nga 4:30. A pfi, oh, ḽi ḓivhi. Ḽi to ralo, habe na ngei nga muthu munelo khoye. Seleni yawe, there is no sodomizing. That's the first rule. Number 2, there's a church service every day. So yesterday, a guy who shared a cell with him too, in fact, they called me to say, please say this. This man, Rabba Rishi Janakareke, every day, he used to preach. And over a tshi ḓo ri hezwi arali ni songo ḓa kerekeni, ra tshi vhona zwiguguru buns. A songo ḓa o hanga ḽi zwiguguru buns. So people made sure they would come. So this is the kind of man I came to know. O mpfonela ḽiṅwe ḓuvha ri kha ndi vhuye, and I need to mention this. Ndi ri mulandu, a ri, there's something I want to start. A ri khou nyanga u thoma campaign yo pfi Born Leader for Cyril Ramaphosa. We had a lengthy discussion. Now these politicians are my friends. They will disown you. And indeed they did. I used to work in the Vhembe municipality. 2 of my comrades were killed. And the first thing they did was to accuse them. Okay, I might not know the inside dealings. But one thing I know, Uri, first man to me when he went down, I got a call just 5 minutes after it happened. And in the phone, Arno, he was at Kranskop. Ngauri oba kondela na fruits. Ambuzoru Kranskop, he didn't know. I told him. When the second man went down, oba chaku. But yes, maybe they did it and they're convinced. But when I spoke to them, it was very clear. They knew nothing and they were in pain. Ngare especially was in pain to say, I want to see justice done so that they can clean our names. This man here drove all the way to Joburg to investigate and try to find out. And I could see he was going down because of the pain. Namusi, there was a court case. These guys are not even part of it. Nobody has bothered to say, we wronged you. And tomorrow he's going down. Nobody has said we wronged you. We were told a lot of things, accused of many things. Mara, no one know about that. These politicians, tshelede yo bva i khou bvela vheiwe kha iyi campaign. A yo ngo swika. Nda ri mara zwi ṱanganedzeni. Ngauri that is how life is. When they came to stay in my house, I was desperate for a tenant to look after my house. And they came and stayed. So Remo, I knew Remo separate. I knew Remo through a friend on Film Siwa. And then I met Remo separate. So one thing I used to enjoy is that when I come back, there were issues. And I miss those days. Ngauri, he will sleep until 12. Remo will come and report him. When he wakes, he wakes up and I say, there's a report here, come and account. Which side are you taking? Now remember, I made you separate. I'm taking the right side. So I miss those times because this is a relationship that is a reflection of what a true relationship should be. I didn't have a very successful or many successful relationships, but I learned a lot. When I sat with him and spoke with him, I learned a lot from the experiences that he has had. Peter Tosh, Mudai wa Mbanje Muhulwane, o ri a tshi imba a ri, everybody wants to go up to heaven, but nobody wants to die. I am fighting for justice. Everybody is talking about equal rights. Now, this is what I said to these guys when we sat in our last meeting in 2019, the four of us. Unfortunately, in that meeting, Ndo bva na Dumasi nda swika kha ngana nda ṱamba ra dzula ra bva ra dzula nnḓa. We spoke a lot. It was the last meeting of the four of us. Nga ya tsha ḓa na zwithu zwatsho ra shera ṱhoho dza pingana. Havha vhavhili vha vha sa zwi dzheni. Mara zwiseo zwa heḽo ḓuvha we've never loved like the day that day when we laughed. And ngane a dzula nga hafha. Ndi ri zwino i tshi khou ya gai? A ri hai mukomana. Habe riṋe i funa u dzula henefha. Ndi zwino i tou dovha ya tou futhi. Ndi mulandu. Ah. Habe riṋe ri nḓilani. Eya na. Na inwi na pfi oh. Ri nḓilani. Mara ra ṱuwa ni ḓivhe zwa uri ro tshila vhutshilo hashu. Ende ndi zwe Mudzimu a vho funa zwone. So Rimo is a struggle. It's going to be a struggle. God doesn't create many Arnos. I was watching Aluma Omed, vha tshi khou mu vhudzisa uri now you are the world greatest. Do you think there will be another Alima Omed? I well, I don't know. God can make one Alima Omed in 200 years. It's up to God. And indeed, God can make another Arno probably in another 200 years. Because the generosity that was in that man is unmatched. The guy who was with him in the car, ndi tshi vhuya hafha nga December ndo muvhudza uri uyu a pfi hei a vha u itwa nga muṅwe Angie. Ndi uri arali ndi khou funa u bva hafha nḓuni ndi funa u dodzha ene, ndi tshi dodzha ene Angie u khou ngwanedza ngafha, ndi tshi khou dodzha Angie ngafha hoyu u khou ngwanedza ngafha. Mara wari yanga ndi ya uri arali ḓuvha ḽanga ḽa swika ndi naye, I hope hu ṱuwe nṋe a songo ṱuwa. And ḽo swika a naye. And his hope was fulfilled. God blessed me with an angel in him. The 10 years of the relationship that I had with him, I learned a lot. I met a lot of people. Some I can't remember their names. Some I can't remember their faces. They will call me and tell me, no, ni mukomana wa Aaron. And then I just go along with it. Na vhane vha ro ṱangana, ra amba ḽanga ḽi sa tsha. Because that man was a magnet that attracted different characters, different levels of people without judge. Musi ri khou vhulunga ṅale o ri kha nṋe, futhi o nkhawada. Futhi o nkhawada. Tshi vhuya futhi nga December ri, futhi o nkhawada. I think my time will be up. Ndarinda, you've been saying these things. What do you mean exactly? Come on. Abe nda ṱuwa ndo ṱuwa, a thi ri a u ṱuwi luvhili. Zwino ndi khou nyanga uri avha vhana avha zwino ini ni tshi to sedza ri mo ḓo lisa. Na muḓivha khaladzi aṋu ndi ḽiswola. O zwifha. She's a soldier. One incident that I was very impressed with ndi zwa musi when they went to look for Arno, vha tshi khou mu intimidate mapholisa, she stood her ground. Just like them. So, I zwi kha mutalambalo, zwa zwo itea zwo itea ngo ralo. O zwi ḓivha zwi sathu itea, o zwi amba, a ri kha nṋe a huna tshifhinga tsho lila. You must celebrate when I go, because a soldier dies but only once. That was the slogan in one of his cars. Death should not be proud, as John Donne has said. I used to agree with John Donne that death should not be proud because it's a temporary sleep which allows the soul and the spirit to go to their own mediums. But recently, I'm beginning to disagree with John Donne, because here, death is indeed very proud. I've been robbed. I was robbed of a good friend. And that void will never be filled while I still live, and probably will be filled eternally. U nga dovha wa ri mini? A hu tshena tshine wa nga tshi amba vhana vha mukalaha ḽo pfala vhukuma. Vha tsa vha tshi gonya vha tshi ri sasaladza, vha tshi goḓela vha tshi ri nyefula. Na tshikhuna tshavho mbiti dza Yehova dzi ḓo vha sala murahu u swikela vhu Vha tshi to ri vhona fhedzi vhe a siho ni a ṱhangele. Izwo ndi izwo. Murido wone hafha u ḓo ṱuwa a tshi ḓa. Victim to the streets. Rest in peace, young Okay, nigga. okay. There's a heaven for a G. Be alive if I told you that I never thought of death. My niggas, we the last ones left. But life goes on. How many brothers fell victim to the streets? Rest in peace, A ri young bve nigga. hanefha. There's a Thank you, heaven for thank a you, G. thank Be you. alive if I told you that I Khou livhuwa. Khou livhuwa. A ri mbo ḓi namba ri pfukele kha zwitengwa zwi tevhelaho. Ri khou pfuka item heyo ya vha Hangwele Mulelu ine i ḓo ḓa nga murahu. Ri wane muimeleli wa dzangano kha tovha wa madzangano o imaho nga uri TTM FC vha mitambo khathihi na vha ANC. Zwi amba uri kha TTM ri na vho Humbulani Mphephu, ha tevhela vha sports vho Tshifhiwa Thidiela khathihi na muimeleli wa ANC vhane vha vha regional secretary are vha hone vha mbo ḓi namba vha swike ngeno phanḓa vhuraru havho. Ri nga continue na Tupac hafha. A ri mbo ḓi namba ri wane na Philip Ndlondlo ane a vha uri ndi muimeleli wa vhatambi vha TTM. Philip Ndlondlo. Ndi hanefhaḽa. Ri vho ḓivhana ro no vha mashaka. Ro ṱangana ro vha ri sa ḓivhani. Ro no vha mashaka. Ro ṱang-, ri vho ḓivhana ro no vha mashaka. Ro no vha mashaka we. A ri vhe ro i vhofha hanefho vhana vha mukalaha, a ri ri dzi ri vhofhe hanefho. Ni ḓo ḓa ngeno phanḓa musi vho Ndlondlo na vha sports vha tshi khou swika hone vha thamutshela nṱha. Zwa zwino a ri pfe muimeleli wa regional secretary ya dzangano ḽa African National Congress. Amandla! Amandla! Viva ANC, viva! Viva ANC, viva! Ndo livhuwa mutshimbidza mushumo. A si nṋe secretary wa region, ndo to rumiwa. Mushumo wa vho secretary ndi wo deploy. So ndo deployiwa fhano kha heinoni branch ya Dzivhuluwani Muregu. Kha ndi ri kha mutshimbidza mushumo ndi ri kha vharangaphanḓa vha sialala, kha vhafunzi vhoṱhe vhane vha vha hone fhano vho rangwa phanḓa nga vhafunzi vho Baloyi. Ndi ri vha muṱa wa ha Mudau Maboho, ndi ri kha mufumakadzi wa mufu na vhana, ndi ri kha branch leadership ya Dzivhuluwani Muregu and Makonde Magoro, ndi ri management wa TTM, ndi ri mashaka na dzikhonani dza Arnold ndi madekwana. All protocol observed. Sa African National Congress ri tama u ḓisa ndumeliso dzi bvaho muṱani wa ha African National Congress in Vhembe region. Nga murahu ha musi vhurangaphanḓa ha branch heinoni ya Dzivhuluwani Muregu yo pfa tshiwo tsho waho muṱani wa ha Mudau wa Vhadau, vho ḓo ṅwalela African National Congress kha region u vha ḓivhadza nga zwo bvelelaho musi vha tshi sumbedzela fhungo ḽa uri muṅwe wa vho riṋe, one of our own, muraḓo wa African National Congress owa. Uri riṋe sa African National Congress ri takutshedze, ri kone u swika, ri vha ri tshi kombetshedzea u zwi ita nga mulandu wo uri havhanoni Vhadau vho vha vhe muthu we a vha a tshi funa African National Congress. Vho vha vha tshi funa nga ṋama na muya. Arali vha tshi nga sedza musi ri tshi khou ya kha dzi campaign dza u ya u campaignela uri ri ye Nasrec conference-ini uri vho Cyril Ramaphosa vha yo nangiwa sa chairperson kana sa murangaphanḓa wa African National Congress, ho thoma u vha Vhadau vha u branda goloi yavho nga khala dza African National Congress na zwi stickers to say Cyril Ramaphosa CR17. Hezwinoni zwa ita uri zwi ṋaṋe u sumbedzela dzangalelo ḽine Vhadau vha vha naḽo kha African National Congress. Izwo zwa sa tou vha hone fhedzi, Vhadau vho dovha hafhu vha vha muthu ane a tikedza branch henoni ya Dzivhuluwani Muregu left and right. Nga zwifhinga zwa dzi campaign dzi nga vha kha local government kana kha national, ro vha ri tshi kona u wana Vhadau vha tshi tikedza hedzi heinoni branch khathihi na riṋe sa region nga dzi resources dzine vha vha nadzo. Hezwo zwa kona uri kombetshedza uri ngoho ndi ya uri African National Congress ina vhathu vhane vha i funa. Arali vha tshi nga tendelana na nṋe, miraḓo ya branch vha nga wana ri tshi khou ri membership wa branch ya Dzivhuluwani Muregu na Makonde Magoro i nga vha i na 300. Mara musi hu tshiwa kha uri kha ri yo vouta, vha wana African National Congress yo votheliwa nga miraḓo ine ya paḓa zwigidi. Vha ḓo zwi humbula zwori uri ri vhe na branch kana ri vhe na ward u ya nga IEC. Ri tea u vha ri na vhadzulapo vhane vha swika 6500 ri forma ward. Arali ri tshi wana kha vote dzine dza fhira 300 ya dzi card carrying members dza African National Congress, which means vhathu vhoṱhe havhanoni ndi vha African National Congress, vha to vhori a vho ngo fara dzi khadi. U funa havho dzangano ri ḽi zwi vhona musi vha tshi ḽi tikedza nga zwifhinga zwo ḓaho na zwi songo ḓaho. Ngauralo riṋe sa African National Congress ro kona u vhona Vhadau vha muthu ane a vho ri mu vhidza uri he was a selfless leader, he was a unifier. Ndi muthu we a vha a sa to ḓi ṱoḓela zwawe, musi a selfless o vha u shumela vhaṅwe vhathu nga zwawe. Hezwinoni riṋe ro dovha ra zwi pfa musi branch i tshi ri vhudza zwa uri hu na vhanzhi hanefha kha wadi heneyi ya Dzivhuluwane Muregu na Makonde Magoro vhane vha nga amba uri matshilo ashu ho vha na zwe matshiloni a vho riṋe ra thusiwa nga vhadau. Nga u to ralo ha vha na vhathu vhane vha nga ima vha ri riṋe ri hafho tshikoloni Univen, vha hone vhana vhe vha itelwa dzi registrations nga vhadau vha ri kha vha ye tshikoloni. Zwino vhathu vho raloho ndi vhathu vhane vhutshilo havho vhu vha vhu committed kha u serve community. Zwine riṋe sa dzangano ndi zwone zwine ra pfesesa zwone. A si mafhungo a u vha kha dzangano, a si mafhungo a u vha muvhusoni hune ra ḓo ri vhone vha tea u rendara service kha vhaṅwe vhathu. Vha ya rendara service kha vhaṅwe vhathu nga zwine vhone vha vha nazwo. Ndi hezwinoni zwe riṋe sa African National Congress ra zwi vhona kha vhadau. Sa dzangano riṋe ri ima madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi ri tshi ri our campaigns are no longer going to be the same or simple as he used to assist. Zwi amba zwori vhathu vha henoni branch na riṋe sa region ri ḓo thoma u konḓelwa kha u ita. Zwino riṋe ri khou ri this is a life well lived, ngauri life is not measured by the years you have lived, but by the deeds you do, you enjoy, and you give. Sa dzangano ri ri kha ano mudau vho gidima lwendo lwavho, ho sala riṋe, kha ri ise phanḓa. Ri ri kha vha muṱa, mufumakadzi na vhana, lushaka lwoṱhe, vhadzulapo vha wadi ya fhano, ri khou ri kha vha pfe vho fhungudzea. Ndi maipfi ano khou bva kha region. May his soul rest in peace. Thank you. Ri mbo ḓi namba ri wane vho thidiela tshifhiwa. Ri khou pfa ri tshi khou livhuwa nga maanḓa uri ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa Vhembe ro kona u ḓiwana ro swika he ra crossa dzi nḓila na ano. Ri a zwi ḓivha uri zwithu zwa mitambo hoṱhe ndi zwithu zwo no ṱanganyisa vhathu. Vho lu pfa luimbo lwe lwa lwo thomiwa hafho ro ṱangana ri sa ḓivhani, mara zwino ro no vha mashaka. Mitambo ndi zwithu zwo no unifya vhathu, nga maanḓa bola hafha hune riṋe vhaṅwe ra vha hone. Zwi a ṱanganya vhathu, zwine zwa vha zwithu zwo no fana na ano. Ro zwi pfa zwiambi zwoṱhe vha tshi khou amba hafhanoni uri mishumo yawe minzhi yo takusa vhathu vha tsini na kule. Evidence i khou vhonala musi ro dzula zwino ri mudavhini vhathu, mara na nga zwiito zwawe zwa zwi zwihulu nga maanḓa. Ndi muthu wa ri na musi o vha muhulu ngo to ralo, mara a thi thu ṱangana na muthu ane a vha humble saye. Vhaṅwe vha ri u shy, mara I don't think ndi zwithu zwo fhelelaho henefho fhedzi. Wa sedza dzi nyito dzawe na nḓila ye a vha a tshi treata vhathu ngayo, whether ndi muṱuku kana ndi muhulwane, wa u tshi kona u zwi vhona uri muthu hoyunoni ndi muthu wa vhathu. Earlier on ndo vhona I think 2 or 3 dzi former president dzo bva Univen dza SRC, and I know they are here because vha vha tshi feel uri vha secure musi vha Jerusalema kana henefhaḽa kha precinct henefhaḽa musi ano a hone kana in the vicinity, vha pfa uri ndi vhathu vhane vha vha vho tsireledzea. Nṋe personally ndo experienceana na ano fhethu hunzhi nga maanḓa nga nṱhani ha vho mulaudzi. Obviously vhathu vha zwi ḓivha uri vhathu vha bolani. I think King ono ḓi amba uri a huna tshithu tsho no itea TTM vha songo tshi tempela. Fhethu hunzhi ho ri nṋe ndi tshi ṱangana navho mulaudzi ri tshi dzula, ngori obviously vhathu vhoṱhe vha zwi ḓivha uri nṋe ndi bva kha Black Leopards. Musi ndo dzula navho mulaudzi masala, vhathu vhanzhi vha vha tshi ya khavho vha ri hai tshifhiwa right, tshifhiwa right. Ngori havha vhona vho a vha dzumbi vha ambela nnḓa. Vha ri ndi khou ni pfa ni ri ho munna a right, mara hu no khou amba uri o ita mini kana o khakha mini. It's the same way ye ano na ya vha tshi vha ngayo. He ra swika ra ita zwithu zwinzhi, hu na zwithu zwinzhi zwine ra ita na TTM for mitambo kana for Black Leopards, zwithu zwiṅwe zwine vha sa zwi ḓivhe ndi uri I know uri vhathu vha khou vhona, ndi nga ita example nga muthu o no nga Kapinga zwino kha Sundowns. O ya kha Sundowns a tshi khou bva Black Leopards. Zwine vhathu vha si zwi ḓivhe ndi uri vho mulaudzi vho ri kha nṋe, iḓani, ndi uri tonga no dzhena supermarket, ha pfi dzhiani mutambi ane na funa. That's the relationship that has been created. To say ngori vhaṅwe vhathu vha vhona ungari bola ri vha ri khou compete. Matsiko, ri compete for 90 minutes, zwiṅwe zwoṱhe arali zwi tshi alusa vunḓu ḽashu, zwi vha zwi zwithu zwine zwa vha zwi zwavhuḓi. Nga December, ra ndi khou amba na ano ri tshi khou amba vho nga zwiṅwe. Black Leopards is not doing so well. But hey, mukomana, vhe vha songo ri disappointa, zwezwino ri se ri khou ḓo vula shango. Ri khou ṱoḓa uri vhathu vha ḓe vha ḓale stadium futhi zwino thimu dzo no vha tharu. Ngori sa vunḓu ḽa Vhembe, I think ri vhaṅwe vhathu vhane vha vha blessed nga maanḓa kha mitambo, ndi ḓo ri kha bola nga maanḓa. Ngori zwino ro no vha na thimu yo no nga VFA, ine for us zwi a ri dzhia zwa ri isela nṱha, not only kha mishumo, kha ikonomi yashu no ḓivhea huṅwe fhethu. Fhethu hunzhi sa Vhavenḓa ro aluwa, vhathu vhanzhi vha tshi ḓi ri dzhiela fhasi. Mara before ndi tshi fhedza kha musi ndo bvanyana kha zwa mitambo, ndi a ṱoḓa, you know, u demystify dzi perception dza nnzhi dza vhathu kha musi nga ano. Ngori vhathu vhanzhi vha amba sa muthu wa vha tshi ḓivhalea nyana ndo zwi ḓowela une u ya wana vhathu vha u amba vha u fhedza, vha u describe vha u fhedza, no ṱangana na iwe vha sathu ṱangana na iwe, no uri wo itisa hani vha sa zwi ḓivhi na luthihi. I saw one issue kha King, I think o amba, King Mchichwa coach. A tshi khou ri vha vha tshi tamba magaraṱa vha tshi ita zwo u rwana. Well, ndi ḓo ri o khou rwa ene ngori o ri na musi a tshi khou rwa vho khou vhaisala ene. But the game yone yo vha yo rwana. Ha bva clip kha i hone kha social media u tshi khou rwa King, a rwa to rembuluwa no rembuluwa a ṱuwela hangeini nga ano. So vhathu vha tshi vho commenta vha ri, hey, ho muthu vha tshi dina. Ndi uri vha tshi rwa, tshi rwa na dzi coach, ho no vho ḽiwa, vha vha tshi ṱuwa vha rwiwa uri vha kone u humela murahu. Mara eish, zwo u rwa u funa zwa zwi hone musi vho ḽiwa vha raho dzi, ngori coach dzi a dina tshiṅwe tshifhinga. But what they didn't see is another clip ya King na ene a tshi khou rwa ano. But the point I'm trying to say is, vhathu vha ya dzhia side ya tshiṱori tshithihi for zwithu zwine vha sa zwi ḓivhe, na muthu vha sathu mu vhona, and they go and make a conclusion. I think sometimes you can take verse, I think ndika John 8 verse 7. Huna muṅwe mufumakadzi a tshi khou ṱoḓa u kanḓiwa, Jesu o dzula henefhaḽa. A ri, hoyu ene ane a vha ha thu vhuya kha tshithu, kha vhe ene o no thoma u u kovhola. No one stood up because a huna muthu a re perfect. Roṱhe hafhanoni zwino ra ḓisedza, we all have our faults or things that we didn't do correctly. But vhathu nnḓa huṅwe vha sokou ṱuwa vha ya vha amba. But vhathu zwiambi zwinzhi vho no amba hafhanoni zwithu zwoṱhe zwinzhi nga maanḓa. Mara I think the one story that I saw, I also saw it kha social media. Hu tshi khou pfi there was a farmer we a vha tshi kaṋa mavhele. This farmer passed on and then mapfene a takala because a ḓo kona u dzhena mavheleni. A ḓilela mavhele hu si tshena muthu ono ḓo a gidimisa. But as time goes on, they realized uri muthu a vha khou ri ṱavhela mavhele ndi o lovhaho, a u tshena mavheleni ndi vhone vho no khou fa nga nḓala. In conclusion, I want to say uri mishumo ya ano ro no i vhona, vhathu vhe a vha thusa without even asking for anything. Ngori ndi ṅwana wa tshifhe, ndi khou humbela u tou quota Verse nthihi yo fhedzisela uri kha Matthew 6:1 ya ri, you know, songo ita mishumo yau yavhuḓi uri vhathu vha i vhone, because you will not get the rewards from God. But I believe u ḓivha ano o itela vhathu vhanzhisa zwithu for no benefit, ende zwi sa vhoniwe na nga vhathu, a sa ṱoḓi na uri zwi vhoniwe. So for family yawe na vhathu vha Tshakhuma, ri khou livhuwa ro kona u wana chance tsho uri ri experience vhutshilo na ano. Nda. Thank you, Vho Thidiela, thank you. Zwa zwino ri vho to pandamedza tshifhinga ṅwana wa mukalaha hafhaḽa, ndi zwone. A ri to pandamedza tshifhinga vhukuma. They say dynamites come in small packages. Ndo ri ndi Cape Town hangei kana ndi Durban na hoṱhe, nda vhona jersey ya number 20 i tshi khou gidimiswa nga tshiduna tshi no nga nṋe. Nṋe ndo ri, ah, vhathu vha vha tende mavhana ano vha mulapfu, mara vha tshi believe na kha vhathu vha pfufhi. U imelela vhatambi vhoṱhe vha TTM, khoyu ṅwana wa mukalaha Ndlondlo number 20 muṱhangane a ita zwithu mbilu yanga ya rula, nda ri ha fuck off. Good evening, everyone. It's an honor for me to be here in such bad times, because we're going through difficult times at the moment. I personally am going through hard times of my life because I feel that I lost a part of me, a person that played a huge role in my life, because ever since I came to play for TTM 2018, I came across this soul, a generous guy. He doesn't talk too much. He likes to smile, holding his glass of something that is be drinking or a beer. But he's a good guy because he's been so supportive in my life. Because ever since I met him from 2018 up until now, we haven't been speaking too much because of the distance, and I had to leave the team and go play elsewhere. But during the time that I spent with him, I feel that I learned a lot of things, because he was a guy that was living for other people. Because as you can hear what everybody else has been saying, he touched a lot of lives. He's been a good person in the community. That is so true, because I can attest to that and verify that, in a sense that I also agree with that, because he also played a major role in my life. Because I feel that he's one of the guys that supported me through difficult times. And when I heard the news on Saturday that we lost one of us, it was devastating, and it was so much painful to me, because I was in camp. On Sunday we had a match, and then on Saturday I had the sad news that our brother has passed on. It was so, so, so difficult for me to cope with the news that I just heard. But what I told myself is that I need to be strong for him, because he used to say to me that you are going far with the talent that you have, but you also need to be strong. And when I heard the news, I had to recall what he used to tell me, that I need to be strong. Fortunate enough, I honored him in a sense whereby on Sunday when we had a match, I scored. And I dedicate that goal that I scored to him. And fortunate enough, again, on Wednesday, we played against Pirates. And I also scored again. And that goal that I scored, I dedicate to him. And I feel that I've done much that I can share as a token of appreciation to him, in honoring him as well with the goals that I scored, because I feel that it was the only thing that I can do to honor him and show how appreciated I am, and to have come across to him. He's been such a good gentleman to most of us. Not to single out people, but then to most of us, he played a major role. And His spirit lives on and it doesn't end here. It goes a long way. So to the family, to each and everyone who knew him, I'd like to say let's continue being strong for him. I take him as one of the legends. So the legends don't die, they multiply. So his good work that is left for us and his legacy that is left for us, we're going to continue with it, irrespective of where we are, irrespective of where we're from. But then with what he left for us, I think we're going to take it from here and pass it on to the generations that are coming. And with that, I'd like to say thank you to each and everyone, and a luta continua. Thank you. Ndi hanefhaḽa dynamites come in small packages, magolu mavhili oṱhe within a week in honor of Arnaldo. Chairperson, yo sorry. Ai, ndo ḓowela ndi vhone vhe vha vha khou tshimbidza miṱangano yoṱhe u bva Sunday u vhuya u swika mulovha together with his secretary Meseila Masala Mulaudzi, vhanna vhane vha vha disciplined nga nḓila ya khamadzaho vha tevhelaho protocol. A vha ri sa vhone vhaṋe vha swika hune vha vha muimeleli wa thimu kana tshiimiswa TTM ndi Vho Mphephu. Ndo livhuwa program director zwe vha xela zwone vha tshi thoma vha ri chairperson. Nṋe kha TTM a thi ḓivhi nga dzina, ndi ḓivhiwa ngo pfi chairperson, chairman, chairman. Zwino musi ndi khou tshimbidza mushumo ndo ṱoḓa u takuwa maapula a khou itisa phosho hangei, ndo no tou ḓowela uri hune nda vha hone zwithu kha zwi tshimbile zwavhuḓi. Zwino nga u ralo vhathu vha tshi khou ḓivha TTM i hone, vhaṅwe vha nga vha vho mangala uri why hu si khou ḓo amba Vho Masala Mulaudzi. A vha ri ndi vha vhudze TTM vha ḓa vha si nayo. Arali Masala Mulaudzi na Arnold Mudau vha songo vha na fulufhelo kha nṋe, ndi khou humbula i tshi vhumbiwa Vho Masala Mudau vha tshi tou nduvheledza nda ri hai, nṋe ndo no vha muthu muhulwane, zwo ḓa kha vhe vhatukana zwi ḓo nnyadzisa. Vha ri a kha vha ḓe man, otherwise vha sa ḓe thimu i nga vhi hone nga Masala na Ano. Zwino hezwi ri tshi khou enjoya thimu ya TTM Ano player tshipiḓa hafho tshine vhathu roṱhe kha ri tende uri o vhonela phanḓa. Kha vha ntendele ndo ḓa ndo imela thimu, ndi livhuwe muṱa wo ri tendelaho sa thimu uri ri vhe hone kha hetshi tshipiḓa tsha War Memorial Service. Ndi dovhe hafhu ndi fhirise dzi condolences dzashu kha muṱa wa Mudau na vhalidzi vhoṱhe. Ndi tshi tou thoma hafha, mufu zwa zwino o ṱuwa, vhaṅwe vha vhaṱaleli na vhaṅwe vha dzi officials vho no thoma u amba uri zwithu a zwi nga fani na zwa kale. Nga mini? Arali vho mu pfa ndlondlo, ra vha ri tshi khou u ḓa na mafhungo o discipline vhatambi fhethu he vha vha tshi gidimela hone ndi kha Ano, uri hangei zwi khou nyaga u vhifha zwino hafha ri a pandelwa. Zwa zwino ndi tshi khou amba ngoho, vha ḓo tou humbula na uri ndi nnyi ane a nga takuwa a ima kha uvho vhuimo, ende vhutshilo ha muthu vhu kha u shuma. Arali ndi khou ṱoḓa u amba nga TTM, identity ya TTM i ḓivhiwa na nga Ano, yes. Yes. Ra tshekha hafha, vha ḓo zwi ḓivha uri na musi ri tshi ya mitamboni na goloi dzawe dza dzi tshi fhelekedza thimu. A thi ḓivhi uri ri ḓo dovha ra vha nazwo naa. Vhafunzi vhone vho sumbedza uri vhone vho ḓa u vhulunga Ano. Khamusi vhathu vha nga ri vho ḓela mini. Hafha thimuni vhathu vha amba uri thimu a i tambi fhedzi, a lu khwaṱhi fhedzi luṋunḓu, lu khwaṱha lu na thanda ngomu. Arali ri tshi khou amba nga u shumisa, vhafuni vha bola vha zwi ḓivha, Vha ḓo pfa u tshi tou pfhi bola i tambi hu si na mushonga. Kha ano zwa sa tendiwe hezwo zwithu. Ndi uri arali na musi ri tshi khou humbula u zwi ita rene vho no tenda khazwo, ni funa u vha no zwi dzumba nyana. O vha a sa tendi khazwo, a tshi tenda kha Mudzimu. A vho ngo khakha ngo ḓa kha muthu o no nga hoyu. O vhuya futhi nṋe ndi mu vhona a tshi fhira vhaṅwe vhathu vhanzhi vhane ḽiṅwe ḓuvha vha navho kerekeni. Nṋe ndo vha ndi tshi ri ndi tshi ya fhaḽa bolani, tsho ndi tshi enda ndi tshi tshi enjoya kha ano. O vha a tshi swika tsini na nṋe ndo dzula, nda vha ndi tshi to enjoya uri a tshi fhira o funa u amba, nda mu pfa uri o fhira. A tshi swika vha ḓo pfa tshi mukomana, ndi uri tea u zwi pfa na mbilu yo rula. Mathina muthu arali a na ṅwana, ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe vha shumisa ipfi ḽa uri ṅwananga, houḽa ṅwana ndi khou vha vhudza i, ha, vha vha vho posa tshiṅwe tshithu tshihulu nga maanḓa. Na u bva tshi a vha tshi mbudza uri mukomana, ndo thoma u vha na luṅwe lufuno luhulu badi kha hoyu muswana. Arali ndi tshi khou ṱoḓa u vha vhudza zwa vhukuma, o vha a tshi nga vha rwesa arali vha tshi khou amba na nṋe sa ṅwana. Ndi uri a huna muthu ane a tea u vha nyadza havha muthu. Hezwo zwithu ndi zwiṅwe zwithu zwine u zwi vhenga nga maanḓa, muthu o no nyadza vhathu vhahulwane, ha zwi funi na luthihi. Nṋe ndo vha ndi khou ri vha vha tshi ḓo pfesa zwinzhi nga TTM, unfortunately ro vheswa mafhedzoni musi vhathu vho no neta, lune ndi ḓo fhungudza nyana tshifhinga ndi sa tou lapfisa zwithu zwinzhi. Fhedzi kha vha muṱa na riṋe ano ro mu misa nga ro vha ri kha ḓivha kha lwendo lwa uri thimu iye kha DStv Premiership, ende vha khou playa role ya discipline. Nga u ralo ndi khou vhona vho Tshilulu vho no ima hafha. Thimu ya TTM i khou ri Arnold kha tshimbile zwavhuḓi, mishumo yawe kha TTM ro i vhona, ri kha ḓi tou humbula uri ndi nnyi ane a ḓo ima kha vhuimo he a vha a khou vhu shuma kha heyi thimu. Ndo livhuwa. Ri khou livhuwa vhukuma. Ri khou tou gidima zwino not zwo tamba ngauri ṱali ḽo no ḓi ralo u nzwaṱimela. Ri mbo ḓi ya kha tshivhidzelwa tshiṅwe tsha zwiteṅwa zwine zwa vha zwa ndeme ngauri ṱali vho Thina Mulaudzi khathihi na vho Masala Mulaudzi ndi vhathu vhane vho dabuka na ṅwana wa mukalaha. Zwenezwo ri sa khou ya ri fhedza tshifhinga hu tshi khou itiwa luimbo lu sa khou tou lapfesa, ri mbo ḓi wana vho Thina Mulaudzi na vho Masala Mulaudzi vha tshi khou ḓa ngeno phanḓa vha ṋambe vha fhirise tshipiḓa hetsho. Ri kha ḓi vha right? Ri a zwi ḓivha uri vho ḓi lindela hu tshi ita hu tshi pfala tilili tilili, mara tilili tilili i khou vusa vilili lune ra vho tou dovha ra tou tea u tou vhuyelela kha order. So ndi khwine u fhedzisa hezwi zwipiḓa zwine zwa khou ita dzi tilili tilili dzi ḓo ḓa nga murahu. Khe vha vho no mbo ḓi swika ngeno phanḓa vhalaudzi muhulwane. Ndo livhuwa. Ndi sathu amba zwinzhi hafho kha heyo programme hu na luṅwe luimbo lwo ṅwaliwaho lu no pfi tshivhidzelwa, mara zwo to ṅwalwa ungari i tovha item ine nṋe ri khou ḓa ngayo. Ra ri khou humbula uri vha to lu lidzi nyana zwiṱuku, ri humbule havha mukomana washu vhe ra dzula ngavho ngalo, mara ri ḓo ita zwiṅwe zwino mangadza nyana ngauri na ngoho holu lufu hu khou itea zwi songo ḓoweleaho kha lufu na luthihi. U tovha mulaedza we ra siiwa naho uri ri ite hezwi zwine ra khou nyaga u ita. Ra ri khou humbula uri vha ri itele lone ri sathu amba tshithu na tshithihi, vha ḓo ri konḓela nyana tshifhinga, fhedzi a ri ḓo fhedza ro thoma ra fhirisa itshi tshipiḓa ngauri ndi pfa ungari muya wa mukomana wanga u nga si lalele zwone. Ri songo thoma ra tshina hezwi zwe a vha a tshi tshinisa zwone ri naye musi ro takala. Oh, vha tshi khou ḓi ṱoḓa luya luimbo, ndi vhe ndi khou sokou ḓi to nya. A thi izwi zwa maiki zwi a ḓoweliwa. Ha, lu mbo ḓi, lu mbo ḓi. Ah, vha songo mangala, vha songo mangala. Na vhe ho takalani ngani ngeo, ra tshi to ralo. unga vha nga lukhathanyana zwiṱuku. Fhedzi a ri tou vha ro shotisa zwiṅwe nyana vha tshi funesa Qatar, vha tshi ita vha tshi rali nyana. Vha ḓo zwi humbula uri ro ḓo elelwa mukomana washu we a vha na lufuno lune a thi thu vhona muthu a na lufuno u fana na hoyu we ra dzula ngae. Ende vhathu vha nga mangala badi uri hoyu muthu o vha tsinisa na mufu, why a na maanḓa nga u rali? Ndo siiwa na mulaedza wa ri murathu wanga ḓuvha ḽanga ḽa lufu a u nge munyanya kana nṋe ndi khou tshata kana hu khou tshata ini, a zwi mangadze vhathu. Ende ndi zwone zwe vha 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 tshi funesa zwone hezwo, ngauri kha vhathu vhoṱhe vha vha tshi tshila na ndau, ra tshi vha vhidza ndau nahone ndi dzina ḽavho. A thi vhoni uri na muthu ane anga vha khou lila, vha hone vhoṱhe afha na mienzhi vha hone na tshone ketshila ho si ra tshi zwi ḓivhi tshi a zwi ḓivha uri didi a ri tshe navho, mara tsho takala nga maanḓa ngauri hu na mulaedza wo siiwaho navho avha vhathu vhoṱhe uri nga heḽi ḓuvha a ri takale naho ra ri songo zwi lavhelela ngauri ra ri khou tshila na muthu wa lufuno. Vha ḓivha zwe zwa zwi tshi ntakadzesa nga havha muthu ndi zwiṅwe zwine na nṋe ndi a pfha uri ndi nayo mbilu mara i no nga heiḽani. Ndi ḓo thoma nda amba na Mudzimu vha nkhadzime yone kana vha mphe yone i sale na nṋe. Ndi khou humbula hu tshi ḓa ro dzula Jerusalema hangei, ha ḓa vhaṅwe vhathu vhavhili vha tshi khou lwa nge vha ṱangana hangei ngauri ndi halwani hangei. Vha tshi vho thoma zwo rwana, ndi nṋe we nda vha kokodza uri hu khou itea mini. Vha vho takuwa vha ḓa nga vhona uri vhathu vha khou lwa, vha ri thaidzo ndi mini afha? Houḽa muṅwe uri havha munna vho mmbidza nda ya nda khura hangei ha havho vha sa mphe na peni, ndi tshi vha founela nṋe thi tsha vha wana havha muthu. Zwino ndo ḓa nda vha wana vha khou nwa tshelede, nṋe ndo shuma vha songo mpha tshelede. Zwino nṋe nda vha ndi tshi khou lingedza ungari ndi nga dzudzanya ḽa mafhungo uri hauwa mani, ha ambedzanani mani, vha ri hai murathu wanga haya a ṱoḓa nṋe. Ho inwi no khura ngei na vha ni khou ṱoḓa vhugai? Ara vha vho ri vha ḓo mpha 1.5 vha dzhenisa tshina tshikwamani, vha bvisa 1000 vha ri yani hafhaḽani barani ni swike ni fhiwe 500. Mulandu wo fhela musi. A ri ee, vha ri hai a songo i lifha ene, a ri yo tshila mara hezwi a tshi thola vhathu kha vha ye na tshelede yo vha badela. Ende a thi vhoni uri kha riṋe hafha hu na muthu ane a nga vha na mbilu i no nga heiḽani, mara fhedzi vhathu zwezwi vho dzula a vha tende u gwadama vha vhe na mbilu i no nga heiḽani. Zwavhuḓi vhuḓi havhaḽa mukomana wanga vha sa tou vha muthu zwawe, ndi tshi vha vhidza nṋe nda ndi tshi ri ndi murathu wa Mudzimu ngauri vha tshila unga Mudzimu havhaḽa muthu. Honeha havhaḽa muthu vho ri sia, fhedziha muya wo ri nawo, zwoṱhe zwine ra khou ita vha ḓo vha vha na riṋe. A ri tende uri vho ṱuwa vha songo ri onesa ende ri songo lavhelela, ri kha ḓi vha na zwinzhi zwine ri kha ḓi tea u zwi ita navho, ri na dzi pulane nnzhi. Zwithu zwo mbaisesa nga maanḓa ndi nga zwa uri ndi khou humbula nda ndo founela na muṅwe munna, vha vha muthu wo funa dzigoloi havhaḽa muthu, vha nga nṋe ri a fana. Vha tshi funesa dzigoloi vha tshi vhidza uri magirivhani. Ndo founelwa nga muṅwe munna ari ndi khou rengisa iṅwe goloi ḓuvha ḽe vha ṱuwa ngalo. Ndo vha sendela yone ungari masiari nyana, ra ṱangana madekwana tshetsho tshifhinga ra amba ngayo uri goloi iyi ndi goloi ya mufuda mufhio. Nga hetsho tshifhinga roṱhe ro vha ri sina tshelede nga nṱhani ha dzi project dza no khou itiwa. Mara vho founela muṅwe wa khonani yawe ne a zwi na mushumo no amba, mara vha mu ḓivhadza uri nda ndi khou humbela u rumeliwa tshelede ya nkenenkene uri ndi kone u ya ndi khou anga u dzhia zwiṅwe zwine nṋe ndi khou zwi ṱoḓa zwo takadza mbilu yanga. Na ngoho khonani yavho ende a i ngo hana, o tenda uri ndi ḓo vha ṋekedza hezwiḽa zwe ra amba, ndi ḓo vha founela nga vho ma 11, I think ro amba nga vho ma past 7 ngori a ri khou bva bolani ḓuvha ḽino ra ri na game ya stadium. O mpfounela o no pfa mafhungo ndi hangei ra ṱangana nahone na havha vhaṅwe uri ai ene abe ndo vha ndi khou founa, founu i sa khou fariwa mara nda vhudziwa nga miya vhano uri founu i khou lila, ndi tshi i fara nda vha ndi khou ṱalutshedza upfhi hoyu muthu ono itea zwithu ndi zwone na, nda ri ee. Ro vha ri na pulani yo renga iṅwe goloi ye ya vha vha tshi funesa nga maanḓa ende ndo no amba na muṋe wayo o i vhea, mara fhedzi ya ngauri Mudzimu vha ita lufuno lwavho vho lu ita. Riṋe kha ri sale na honouḽa muga we vha vha tshi u amba uri kha ri funane nahone ri songo vha na mbilu dzo ṱungufhadzana, ndi uri kha ri tende u humbulela muṅwe. Mafhungo a vhaḽa munna ri nga amba ḽa tsha nga maanḓa ndi uri vha na ngane ya vhutshilo yavhuḓi mara nṋe na vhone muthu a nga to amba luthihi zwa vha zwo fhela ngori a ri na mafhungo ane vhathu vha nga ri amba nga hao ngauri mbilu dzavho rine a dzi ngo naka mara a ri humbele uri mbilu dzi nake nahone ri kone u humbulela vhaṅwe sa zwe a vha muthu vha vha tshi humbulisa zwone. Ndi khou livhuwa nga nṱhani ha tshifhinga ndi ḓo fha mukomana hafha a vho ngo to mpha vho mic uri ndi ambe ngori ndi muhulwane ndi khotsi muhulu vho to ri khotsi munene thomani uri ndi kone u swiela swiela hafha huṅwe na vha sa ḓe zwavhuḓi ndi ḓo ḓa nda pholisha pholisha nyana. Ndo livhuwa. Ndi madekwana. Good evening. Good evening. My name is Masala Mulaudzi. Ndo aluwa ha Maboho. Arnold a tshi bebiwa nda ndi hone. Ndi na 4 years. U bva tsha tshetsho u swika zwa zwino. So ngani ya vhutshilo ya Arnold ndi nga si i ṱalutshedze nda i fhedza within 5 minutes. And ndo hana u ṅwala ngani ya vhutshilo. Nda ri o ṅwala ngani ya vhutshilo yawe. He wrote his own obituary. I refused to put obituary on the program. I was pushed left, right, center. I refused. But by not saying no. But there will be someone who will come and give you skeleton of the obituary just now. I'm not here to praise Arno. And I'm not here to bury Arno. I'm here to celebrate his life. But one thing that I can tell you, Arnold fooled me. He made me look like a stupid. Ndi ḓo thoma nga mafhelelo nda kona ya mathomoni. Every time when I come from Joburg, I pick up my phone. I only call 2 people. Vachakum. First call iya ka Arnold. Second call iya ka Tinanda Nemaomani. Those are the only 2 people that I pick up my phone before I phone anyone else. When I kick off from Joburg, I pick up my phone on Thursday and ring him. He answered promptly. I said, I'm on my way. Visani Chiseo. Rukolamin. Normally, ndi tshi bva Joburg, a thi ḽi Joburg, ndi ḽa ndi tshi swika ngeno hayani with Arnold. That Thursday, Arnold said, I've got a very nice meat. Nama ya nguluvhe yo breediwaho. I drove, arrived in Job in Venda. Ra ya butcharani, tshisevho tsha bikiwa. Tshisevho tsha tshi khou ḓifha nga maanḓa hetsho. Ra sia tshiṅwe. Then I said to Arnold, we are playing tomorrow. That was on Friday. I said, I want to give you a task that you need to execute. Because TTM is not playing well, as usual. Nango Arnold, aba a read not dompo mushumo. Ka TTM, Arnold na nṋe a ri tendi kha mushonga. Hupfi thimu dza bola dzi shumisa mishonga. We refused. And then a budget heyo a iho. Ari thimu i khou tamba nga mishonga, budget ya hone a ri ḓivhi zwa uri i bvafhi. Then I made a call to the team. Nda ri matshelo game i sathu thoma u tamba ndi khou ṱoḓa Arnold a tshi dzhena vhukati ha mudavhi kha center circle a fare vhatambi vha TTM a rabele navho. So ho mulaedza nda u swikisa kha camp ya TTM. Then come Friday ndo swika nyana late and ndi nḓilani yo uya gaming. Nda ndi khou driver na vhaṅwe munna vho no pfi Vho Mbadi na muṅwe ane ra muvhidza Tititi. Hardly less than few, like 5 or 10 meters, ano a wana hone accident. We nearly got into a terrible accident. Ndi na Vho Mbadi, khe vhaḽa vho dzula hafhaḽa, na vho mara ra ri a ri ṱuwe ri ye bolani. Ra dzhena goloini, ra ṱuwa ra ya bolani. Ra swika ro lenga bolani. Ri tshi swika ro lenga bolani, nda vhudzisa uri thabelo iḽa ye nda ri itiwe before game i tshi thoma yo itiwa na? Mutshintshwa a ri, ha, o amba navho vha ri zwo luga. A ri o amba na Arnold, Arnold uri hai zwo luga. Don't worry, ri ḓo wina game. Then game ya thoma nga Friday. Ra i wina game, we were very much happy. Then ra vha ri khou ri no, a ri ṱuwe ri ye hafho hu no pfi Nazareth, ri yo dzula hone. Ri ye ri fhedzise heiḽa ṋama ye ra i sia mulovha. Na ngoho ra vhuya, ra dzhena bottle store, tshisevho tsha itiwa. Ri khou dzi amba uri nga Saturday ri khou ya Eastern Cape. Ri khou ya bolani kha Nedbank Cup. Heyi vho coach vha khou amba ngayo ya 7 million. Arnold a ri, nṋe nda ri khaye Eastern Cape ndi kule. A thi khou ya nga weekend. A ri mara ri ye. Nda ri hai ri songo ya. Nda ri mara a ri ṱuwe. A ri a ri ye Eastern Cape. Nga murahu a vhuya kha nṋe a ri hai. A ri khou ya Eastern Cape nga Saturday. Heyi ya matshelo. Nda ri okay fine. Then from there nda takuwa nda musia nda ri ndi khou ṱuwa. It was round about past 12. A ri okay sharp. Na ngoho before ndi tshi ṱuwa heiḽa ṋama ra ri khou yo iḽa tsho ṅwalisaho uri ri ṱuwe kha heyo area vha vha hone vhaṅwe vha vho riṋe. Heiḽa ṋama ya vha i sa khou ḓifha. Nda ri Arnold, heyi ṋama i ḓifhi, this meat is not nice. Nda ri ndi yeneiḽa ṋama ya mulovha na? A ri ya ndi yone. Nda ri this meat is not nice, i tonga mavu. Nda ṅala nda ṱuwa, ndi a ṅala sometimes. Nda ṅala nda ṱuwa. Nda swika nda eḓela. Strange enough, phone yanga a i tsimiwi ever since. Nda swika nda vhea phone kha flight mode. Zwi amba uri ndo i tsima uri hu songo dzhena na call na nthihi kha heyi phone. Then hardly less than an hour or two, ndi vho pfa hu khou vhidzelela muthu wa mufumakadzi na wa munna muḓini wanga at Kigete. Vha khou mbidzelela nga dzina. Havha vhathu vha khou mbidzelela vha ri khotsi a Dakalo, khotsi a Dakalo. Dakalo is my firstborn. And vhathu vhane nda tshila navho vha zwi ḓivha zwa uri a thi vhidziwi nga dzina ḽa muṅwe nṋe. Whether you are my child or not, a thi vhidziwi nga dzina ḽa muṅwe. So havho vhathu nda kona u ḓivha zwa uri havha vhathu a si vhanga. These are not my people. I don't know these people. Because my principle ndi ya uri a thi vhidziwi nga dzina ḽa muṅwe, a thi pfi Mia Mukene nṋe kana khotsi ya Mukene. Ndi si vule, nda vuwa nda switcha on phone. Nda wana miss call nnzhi nga maanḓa. Iṅwe ya vha i ya khotsi munene hafha. A ri na vha gai na? Nda ri ndo eḓela, ri murathu waṋu o wana accident. Then nda takuwa nda gidimela kha scene. Ndi tshi swika hafhaḽa Nda wana Rimo, ndi mu vhidza uri Vho Masindi. Nda ri Vho Masindi, what's going on? Ndi mu vhidza nga dzina ḽa mia ano. Nda ri hu khou itea mini? A ri ano o wana accident. Ra dzhia ano ra mpanga goloini ra gidimela sibadela NHC. Ri tshi swika NHC a mu assessa. Strange enough, ngori ra ri khou ri ṱhamusi ri ḓo save vhutshilo ha ano. Strange enough, heiḽa goloi yo takuwa phanḓa hashu ya vha i na Arnold. Ndi khou ri a vha gidime phanḓa. Ndo swika sibadela heiḽa goloi i sathu swika. Uri hei goloi ndo i pfukha gai, ndi khou gidima na Rimo, a thi tsha ḓivha uri ndo i pfukha gai. Nda dzhena sibadela ra tshekha ri si mu wane, ra bva na Rimo nie. Ra gidima ra ya Tshilidzini. Ri tshi khou dzhena Tshilidzini nga gate, hapfi ano o swika NHC, ra humela hanengei. Ri tshi swika hafhaḽani, nda ranga phanḓa. Dokotela a vha uri o no mu assess. Nda ri vho nṋe tshitomboni hu khou itea mini? Vha ri Arnold ha tsheo. Nda ri hu khou itea mini? A ri no, Arnold is no more. Kha vha dzhene vha mu tsheke. Nda dzhena nda musedza nda dzula naye. Ri tshi to dzhena fhedzi na Rimo. That lady, she's got balls. That lady, she's got a strong heart. That's why I called her Mama Cindy, Vome Masindi. Nga ndavha ya uri Vho Masindi, what Vho Masindi went through during apartheid was out of this world. We were tortured when we were young. At the age of 15 years, we were tortured. We were nga vhane vha vha dzi apartheid. Then Rimo a fhufhela munna wawe nga nṱha, as if she was making love to him. I was speechless. She called him number of times. My brother didn't respond. Then I started engaging the family. Nda founela Makhadzi Arnold, Constance, Angele atakuwa. Nda founela Charles Mudau, murathu wa, mukomana wa Arnold, ane vha murathu wanga na ene. Then vha swika, vha tshi swika zwa confirmiwa na ngoho ra ita dzi arrangement ra mu isa MTG, and then MTG vha mu attend. Ri nḓilani yo vhuya, Vho Masindi vho founesa non-stop, hu sina ane a khou ṱoḓa u amba navho. Ndi na Rimonia na Constance goloini. Ri tshi swika hayani, muṅwe na muṅwe a vha a khou shavha u amba na Vho Masindi. Hapfi Masala, you must go and talk to the old lady. So nda humbula zwo vhuya zwa itea murahu. Then nda ri sudden death, it was not for the first time in the family, and it's not for the first time. So zwino vhaisa nga hei sudden death ino itea kha tshiṱanga tsha Maboho, itea kha muṱa muthihi. I itea kha muṱa muthihi hafhaḽa ha Maboho. Ro luza Michael, ro luza Bolton, now ro luza Arnold. Ndi dzi car accident. So ndo ri ndi fhe heyo background. Nda kona u dzhena nda vha ṱalutshedza mukegulu Vho Masindi. Vha mmbudza vha ri Arno, nda ri ee, murathu wanga ha tsheo. Vha ri ndi lufuno lwa Mudzimu, kha vha ri ndi ime hanefho. Arnold never feared death. Arnold never feared death. Vhafunzi ndo vha pfa vha tshi khou amba nga ha u thuthiwa kha bugu ya lufu. Arnold never wanted to be written off that book. Arnold a dzula a tshi amba uri I'm ready to die anytime. And a thi nga ḓo fa ndo vula mulomo, a zwi nga ḓo konadzea. And a thi nga ḓo vhulaiwa nga muthu. That's Arnold for you. So he was a young lion. From the tender age of 15, 16, Arnold, we used to be together. Houḽa muṱa wavho muhulwane wa Maboho, you choose your own friend. I don't click na Charles, I don't click na other muṅwe muthu, not with no strings attached. Mara nṋe na Arnold, we've been together throughout. Football team ro i thoma at the early age of our lives. So Arnold, you have indicated, he was a handsome man. And he was very smart. Very, very smart guy. He never went out of top 3. Actually, the whole family. Kha class ya vha bvika top 3. Michael and then Abachiba number 1. He was the de la cream of this country, unfortunately. May his soul rest in peace. What I will miss from Arnold, Arnold never said no to what I say. Everything that I say, Arnold never said no. And I never said no to Arnold. That's why most of our true, when they want to get through me, they used to via that bridge. And that bridge has collapsed. Tough luck to you, good friends. He was a unique breed in the family. A unique breed. So, I lost a brother. And he foul played me. He played with my mind. I never been in a car with Arnold when I'm in Venda. So that Thursday we were together almost the whole day. Friday, the same thing, until such time he passed. So, Arnold, he is a hero. He was not a coward. Not at all. I will try to fast track so that we save time. Arnold, he was loved by many, more especially ladies. Remo, your heart is so strong. Your man used to be loved by women. I had the opportunity to pick up most of them because Arnold have been saying no. They will phone me, Masara, we want that man. We go travel. We want that man. Please take me to that man. But I had the opportunity to enjoy the benefits. I really enjoyed. So my brother, I will miss you. I will really miss you. Arnold, he had the love of his gun. He loved his gun dearly, but he never used his gun for wrong reasons. It never shoot anybody. It never done anything wrong. It always salute the mighty God. He shoot up. He doesn't shoot other round. And he never done that. Arnold once trial went for trial for almost 2 years because it happened he was at a place where people were doing their own things and they picked him up. He was not there. When they came for Komba Parade, they said Arnold was there. Arnold aya adzula 18 months, if I still remember. 18 months, ako shava, achi ḓivha vhathu vho zwi itaho, ako shavha uri houḽani vha ḓo mu fara. Mara he trialed, vha mu plaka all over Arnold. I still remember during that time, Remo was so assaulted. Remo was so abused when Arnold was in jail. Remo was abused non-stop. That's not a joke. By some of friends, some of close people to Arnold, some of family members. He called me and he said to me, please go and solve that problem. He was in jail. I was in Joburg. He said, go and solve that problem. When he came back, he said, I don't want to kill you because you are one of my own, not me. So, a humela murahu kha zwe vhangane vha Arnold vha amba zwone uri ono thoma zwa stage u busy musidzana, so a songo vhuya fhano dzi tshetshe ṱhukhu musi 19-year-old ra naye na bada u dzhika naye makete gonye futhi hayani ri musi hayani ho muthu kana a humela tshikhuwa vhuya na ṋamusi a thu vhuya u khou ita zwa tshikolo. He is going to the US later this year, Ohio Columbus University. Ara sa to ita vhuḓabaḓaba tshi ya phanḓa. So issue ya discipline ya maintaining and vha ri ndi ime hanefho ngauri ndi nga si fhedze zwine nda mara zwine zwa vha hone ndi zwa uri never ya death. Tshiri enga gona vha tshi segerete ri mukomana nda hafi vha ofa ufa nda sa fhendu vha khou fa. So I concur, I no fearing vhiwa. Hu na makhotsi munene e ra pfuka hafhaḽa vha ḓo zwi humbula kha zwitenga zwi tevhelaho. Ra a ri mbo ḓi ri hoyu ane nda khou ḓo mu vhidza sa athu swika, ri vhidze ngane ya vhutshilo. Muthu ane a khou ḓo ri ṋekedza ngane ya vhutshilo ndi target mushavha na maḓi. But in the meantime, hu na khotsi munene hafha Lukoto, a vha ḓe ngeno phanḓa. Ni ḓo vhona uri nṋe u tshila ndi nnyi muthu ono thatheswaho Venḓa u nga sa nṋe na vhana. Havhaḽa mukomana Khroti, vhone vha strong, vha songo ya vha pfa hu na tshithu. A ri tshile, nangoho o tshila na nṋe. Khoyu muṅwe ṅwana mukalaha u khou thoma u sumbedza maipfi maṱukuṱuku, ndi vho vhone sa vhaṅwe vhana vha mukalaha vhoṱhe. Vhathu vho takala na musi mbilu dzo ḓi bilifhala zwo luga, mara ndi na hune ha vhone zwine ra khou zwi itisa zwone ndi zwe a vha khou ṱoḓisa zwone, na uri ndi fareliwe nyana kha musi ndo ṱoḓa nda ndi khou tshi avoid heyi tshipiḓa, nda ndi sa khou nyanga u ḓa nda ima hafho u swika ndi tshi yo ṱoḓiwa ndi tshi wanala. Vha ḓivha ano na ene vha ḓivha ene nga nḓila Zwa ḓi itea uri hu swike hune ra zwi realize uri vhutshiloni we need to change and focus on something else. Ri kha ḓivha hone vha songo pfa vho xela luga mara nṋe na uḽa munna ro tshila nga nḓila ra ri tshi tshila ngayo, you for one know. So ndi khou ri ro xelelwa, ndi zwone ngo pfa nga vha vhoṱhe madam, ri tshe hone, ri ḓo vha tika, ri ḓo vha sapota kha tshiṅwe na tshiṅwe. Aluwa u swikelela ri tshi vho tou vha family vha mungana wanga, zwithu zwi sa tshimbili ha mudau hange a vho ri monia pombolowa nga ngeno musha ano vha tshi vha ene ano ḓa dzudza ra ri si tsha ra ri murathu mukomana, so ndo zha tshi nga to dovha habe nda humbela vhathu vha TTM. Arnold ndi o ṱanganyisaho vhathu vhanzhi nga maanḓa. Arnold o ri kokodza ri ḓisa bolani ya TTM. Ri songo fhambana ngauri muthu o ri ṱanganyaho ha tsheo, kha ri sale ro farana ri ise phanḓa muloro wawe. Ndi sa hangwi kha tshisole, masole vha zwi ḓivha uri laṱa tshi ṱoḓa vho mukonḓeleli na vho mufanḓela. Kha ri farise zwezwi ise phanḓa e Arnold a guma luto a tshi thaba hu thaba zwiambaro. Ndi tshi humbula muṅwe mulanga we ra vhuya ra u ita na murathu wa murahu ri nḓuni ya vhuphuli, a ri kha nṋe mukomana, heyi tshaini ye ra i haka yo no ri tambudzesa nga maanḓa, ndi humbela uri ri songo tsha i hakulula, kha ri dzhene fhasi nayo. Ndi tshaini ya u vha ḽisole. Na ngoho Arnold o vuledza nḓila yawe a tshi kha ḓi vha ḽisole. Na nṋe pa promise ndi ḓo dzhena fhasi ndi tsha ḓi vha, a zwi nthivheli tshithu, na vha zwi ḓivha ndi tshisoleni, a huna ndeṅwa. Ndi tshi nga pfukisa tshipiḓa tshe nda vha ndo vhidzelwa tshone, a zwi ambi Arnold General o bebwa nga dzi 8 dza August 81, o bebelwa Tshakhuma nga veteran vho Mister Maboho Johnson na mukegulu vho Masindi Mudau. Arnold o dzhena tshikolo, o thoma primary ya fhasi hanefha Mulanga Phuma Lower Primary, a vuledza primary ya fhasi, a pfukela kha Arnold tertiary yawe Soshanguve Technical College, so yawe ya electrical engineering. A tshi fhedza hanengei Pretoria Soshanguve, muthu we a si takalele zwo shuma muṅwe vha shuma ene muṋe, a vhuya fhano hayani a ḓa a ḓi thomela kubindu kwawe kwa u rengisa khuhu. O thoma nga u rengisa khuhu Arnold, a ka a hadzimisa vhathu masheleni zwa u tshonisa, zwa tenda zwa ya zwi tshi ya zwa aluwa. Ndi hafha he a thoma bindu ḽihulwane ḽine ṋamusi ḽi well known all over, Paradise. Zwezwi a shuma nga bindu ḽawe ḽa Jerusalem, Arnold o vha ene O vha muṅwe wa vhatumbuli vha thimu ya Arnold o vha a muḓi. O mala Rimonia Lufuno Mudau. O sia mmawe, khaladzi yawe, wawe, mufumakadzi na vhana. Zwone a zwi nga ḓo tshentsha. Ri so ndo livhuwa mutshi. Ndi vhana vha mukalaha vha tshi khou bva mulomo vha tshi khou amba munna mulapfu maṱo a ita uri vha na tshiṅwe na tshiṅwe tshi kha mbalo. Zwino ri sathu ḓa kha dzi ndivhuwo na u ro swika hanefhaḽa kha tshiḽa tshipiḓa, ri na ro to mu kaṱudza vhukati uri a dzhene kha tshipiḓa tshe a vha a khou u dzhena na thimu hafhaḽa, nga maanḓa ri khou sedza luimbo ngavho mushumo hoyu madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Nda kha ḓa rengenyele bidzhana. Murida ndi muthu wa amba nga maanḓa. Yo, sorry, nṋe ndi khou sokou ri Murida, khantsela Murida. Ḓivha uri tshiṅwe na tshiṅwe tshi funa u vha hoyu Wizzy Low a thi mu vhona. Kovhela. Ndi a zwi ḓivha uri vhathu ndi kale vhula. Ndi khou nyanga u vha tambela luimbo lwo itisaho uri nṋe na ano obviously nṋe ano vha tshi nḓivha. Nṋe nda tshi sokou ḓivha dzina ano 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 ḓu. Ndi khou humbela uri vha songo nyama, vha ḓo nwa cold drink. Nda bvela nnḓa nga zwikorokoro zwanga nyana nda sathu vha na tshelede vhutshiloni. Ndi tshi bvela nnḓa nga zwikorokoro zwanga nyana nda founela ḓivhisaho vho Masala, vho Ano Stadium, nṋe muthu wa vho thidiela full time, mara nda thoma u zwi vhona zwo ndi zwithu zwa hayani zwoṱhe. Nda founela Rabelani Matshepeṱe, he Rabi, hu ano, habe ndi khou ano ano shango ano tshelede mani, uri ndi ḓo nwa cold drink, ari ndi vhugai, thi thi vhala mara ndi nnzhisa. A ri zwino hoyo muthu a vha pfe vha free, u tonga vhone ndi muthu wa vhathu. Nda ri nda iḽa shumisa a zwi ambi tshithuna, ndi khou amba a ri a zwi ambe tshithu na luthihi, hoyo muthu ndo tshilisa. A ri a vha vhudza uri zwine vhone vha khou ita stadium a vha ise phanḓa nazwo, u khou ralo. Nda thoma u pfa ndi free, nda thoma u pfa ndi free, vhutshilo ha thoma u ya phanḓa. Ndi tshi vho dzhena stadium ndi hola kha Black Leopards. Ḽiṅwe ḓuvha, if you remember, president of TTM, ḽiṅwe ḓe ndi imbe ri khou valiwa ṅwaha mini mini, ni ḓo nyaga vhugai? Ndi tshi ri ka nṋe ndi khou ri 2000 rand, 5000, a ri wele havha no khou tshila zwaḓo. He vhana a mathanga TM uḽa muṅwe o thoma mpha iṅwe, uyu u khou mpha iṅwe, kana ndi khou ṱoḓi, ndi khou gwiwa mini zwavhuḓi? Why u sa iti show? Why u sa iti ku festival? Why u sa iti mini mini? That was about 3-4 years ago. O corona. Nda approacha vho ano after TTM ndo times wina. Ri tshi bva nga murahu hafhaḽa nda ri ndi nga ḓa nda ita festival ngei na Jerusalem, vha ri ee. Nda ya nda ita festival kanzhi vhaimbi hanevha vha swika khamusi 7 2000 dzi 2000 a zwi fani. Nga iṅwe nḓila na ḓuvha ḽine nda ḓo ṱuwa vhaimbi vha ḓo takuwa vha ri hoi hoi a tshi ri za, a zwi fani. Hezwi ro balangana hafhaḽani ri khou fhedza vho ano vha ḓo bvelela vha ri he mukomana ndo livhuwa badi zwe vha ita, nṋe dzi firidzhini hangei Ndo phusha. Thi ndi ramabindu vhaḽa vha fridge vha ngeno. Vha ḓo renga cold drink. He vhana, kha vha ri ndi vha vhudze uri ndi na miṅwaha ya 21 ndi khou imba. Engedzedza. A huna fhethu. That is why vhone vha tshi zwi ḓivha zwa uri tshi lovha on the day. Ndi khou pfuka zwino swika luraru zwe zwa ra shumisa zwezwo. Ine vhaṅwe vhathu vhona unga khamusi na nṋe ndi wela kha vho Target, wa Lukoto. That has been life and a picture now in many people. Uri ano a tshi khou lovha nga matsheloni nga madekwana a hone ri na mushumo na ano kha bulege ya ano, mara mushumo ndi wanga dissembly. Ndi tou vha na vhuṱanzi uri tshelede nda ndi khou ita nda fha avha vhaimbi onoyo wa Qatar vho Shafaze, about 8 to 10 of them nga dzi ideas dzanga dzine ano tshi mpfeivela dzone. Ano was an ANC member, not an ANC member, and I've never been and I will never be. Mara tshino nṋe na mufu. Thank you very much. Jimmy u khou ri andi khiphe tshifhinga zwino. Ano vha ndo mu vhona sa mulovha vho thidiela giratshini in passing. Dentally makhulu wa ano miarimo ndo dzhena navho tshikolo kilasini ḽiṅwe ḓuvha. Ri lutshetshe ri ḽiṅwe ḓuvha nda ndi khou ri ndi tambe luimbo lwe ano o vha tshi ṱangana na nṋe. Zwino hezwi Jimmy zwine a khou ri nṋe ndo no vha khantsela, ndo no vha khabinethe ya masipala 2024. Lutamo lwa ano lwa uri mukomana vha imela ngoho kha vha ṱuwe na phalamennde yo fhela. Ndi khou ṱoḓa uri kha vhone ndi tambe luimbo lu tshi lu funa fhaḽa stadium vha tshi wana u khou sokou pfi inya. How do I delete that number? Ovi, that number. Ovi, ndi tshi ḓa barani ndi ri mini? Kha mphe mbili kha ndau. Kha mphe ndau. Ngauri zwo to ralo. How do I delete that number? Ma hune a vha hone arali a khou ri vhona o takala nga maanḓa uri ro tshimbidza zwithu zwavhuḓi. Matshelo ri khou khunyela Monday, tshiṅwe na tshiṅwe tshi khou tshimbila zwavhuḓi. Muthu o no khou kombetshedza u tenda mafhungo a si one, ngauri arali hone a si nga si tende uri kha zwi itiwe u ya nga hafho he vhathu vha langana, ha langaniwa ndi zwenezwo, ende ndi khou tonda uri ndi zwenezwo. Ri ḓo vha na nḓivhadzo na kha tou ri ndi of course vho no ḓi dzula vho ima hafha ngori sa chairman u fara tshifhinga wa mutshini u ḓo zwi vhathu ri tshi khou balangana hezwo khathihi. Vho Mphephu. Ndo livhuwa mutshimbidza mushumo. Kha vha ri ndi thome mafhedzanyi vho vhathu vha neta mafhedzoni, mara avha vha tonga ḓi ri kha ri ise phanḓa. Zwino nṋe ndi khou pfa ndi khou vha livhuwa nga maanḓa. Kha vha ri ndi thome ḓuvha ḽa ri tshi dzula fhasi muṱa wa tenda uri holu lufui lu tonga lutshavha sa muṱa ndi lwa vhathu, zwa ita uri ri kone u dzudzanya hoyu mushumo u swike kha hetshi tshivhumbeo. Nṋe vha ri ndi vha vhudze uri arali ndi tshi khou amba nga ano nda amba nga Masala Mulaudzi, vha dance na vhathu vha hayani, a ro ngo vhuya ra ṱoḓa vhathu vha nnḓa u dzudzanya mushumo mungafha ngafha. Ri khou tenda uri nga murahu ha musi ro zwi tshimbidza ngo rali ri ḓo dovha ra zwi fhedzisa zwavhuḓi. Vhafunzi vho Baloyi, ri tshi tou thoma u ṋewa hoyu mushumo ro to ri khou ṱoḓa Mushumo une u vhe wavhuḓisa. Ndi khou humbula ri tshi ombedzela uri na vhafu kha vha ite uri we wavhuḓi ende vhone vho tou vha equal to the task. Ndi khou humbula zwi tshi nṋe arali nda sa fushea ndi amba zwino so far ndi khou fushea. Tshisole na vhangane ho mushumo wo naka nga vhone ende ndi wavhuḓi, ri na uri u ḓo fhela zwavhuḓi. Kha dzi nḓivhadzo, nḓivhadzo dzine nda vha nadzo ndi dzine dza khou na uri matshelo ri tshimbile zwavhuḓi. Vha ḓo tendelana na riṋe uri ri ra ḓise mushumo hafha tshibukuni, uri hoyu mushumo ndi muhulwane. Ra dovha ra zwi vhona uri dzigoloi dza ḓalesa, ri ḓo hune vhathu vha ḓo vha hone. Zwino tshi ḓa fhano kha vha vhe vha tshi khou zwi ḓivha goloi yavho a i nga takuwi hafha mudavhini ri tshi ya mavhiḓani, vha ḓo tou tshimbila nga milenzhe. Vha re tsini ri khou humbela uri vhadzulapo vhoṱhe arali vha tshi nga tou zwi kona goloi to no dzi sia, ngauri ni ḓo vha no ri thusa uri vhaeni vha kone u wana ha u paka. Heḽo fhungo ri khou ḽi hwelela uri zwithu zwashu zwi tshimbile zwavhuḓi. Zwa zwino ro vha ri khou humbela uri musi ri tshi khou dzudzanya hoyu mushumo une tshifhinga tshoṱhe na musi ano a hafhaḽa bizineseni yawe o vha a tshi sumbedza uri kha ri vhe vhathu vhane ra tshimbidza zwithu zwavhuḓi. Ndo vha ndi khou ṱoḓa u amba heḽi ḽe nda zwi pfa uri ndi tea u ḽi amba. Ano a tshi vha na bisinese hayani, ndo vha muṅwe muthu we nda ri ni songo vha no ḓo ḓi itela luambo, vhathu vha hayani vha a dina. Ndi khou humbula ndi tshi mu sumbedza uri zwa zwino ho no vha na vhathu vhanzhi vhe vha vha tshi vho ṱangana na nṋe vha tshi vho tou ri ndo tou vha muambeli wa ano naa, hu tshi ḓo khakhisa na zwikolo, he zwi ḓo ita mini mini mini. Ndi khou humbela uri heyi bisinese muhumbulo wayo wo vha u uri vhana vhavho vha ḽele sa vhaṅwe. Arali vha khou ṱhiravela vha tshi ya vho Ṱhohoyanḓou, vha khou ṱhiravela vha tshi ya gai, ṅwana o ṱalifhaho u vhuisa zwithu hayani. O ri vhuisela zwithu nga nḓila yo amba amba, ri ḓo ṱoḓa u zwi thivha. Pulane dze dza vha dzi afha ndi khulwane. Ndi khou humbula hu tshi gwiwa maḓi hafha, o tou amba uri tshi na maḓi na hetshi. Nṋe nda ri ni khou humbula u ita ndi khou ṱoḓa u vha fha maḓi. U ḓo wana muṅwe muthu ndi funa badi vhana vha tshikolo, hu si na tshithu tshine a khou vha itela, a khou vhenga muthu ane zwine vha nazwo zwi khou thusa vhana. Hu na vhathu vhanzhi ba nga maanḓa vhane ndi khou tou vha vhudza, ndo vhuya nda ri ndi tshi khou amba huṅwe hapfi vhone vha tou vha muambeli wawe naa. Ndo vha ndo no swika kha stage tsha uri ndi nga namba zwifhio, ndi khou advocate ano ane nda muḓivha, not ya wa vhathu vhane vha khou amba vha sa muḓivhi. Vhathu vhoṱhe vhe vha si vhuye vha vha close na ano vha vha ri ndi vha vhudze vhunzhi ha zwithu zwine vha amba a si zwone, ngo a vha ambi zwone. Ende nṋe ri khou tenda uri a vhukuma musi muthu a si tsheo, nṋe ndi ḓo zwi funa uri vha wane a tshe hone, ra ri tshi ḓo kona u vhona zwithu nga iṅwe nḓila. Zwino nṋe ndi khou humbela uri u ṱuwa ano zwi songo dzhia advantage yo imisa heyi business. Heyi business i ḓo vha phusha ya vha isa kule nga maanḓa. Nṋe nda vha ndi khou ri kha ri tende vhathu vha hashu u ḓisela hayani ndi zwithu zwavhuḓi. Nḓivhadzo ye nda yamba ndi ene, kha ri swike fhano hu songo vhuya ya na muthu na muthihi muṅwe hangei muḓini, vha khou tea u dzhia mufu wa vho riṋe vha ḓa nae fhano, tshiṅwe na tshiṅwe tsha thoma henefho. Uri kha ri pulane dze ra dzi ita. Ndo livhuwa mutshivhidza mushumo. Ri khou livhuwa vhukuma. Na nṋe ndi dovha ndi livhuwa uri hai zwithu zwoṱhe zwo tshimbila zwavhuḓi, behavior, discipline, tshiṅwe na tshiṅwe tshi ngonani. Zwe ra thomisa zwone, ṅwana mukala u ḓo ḓa musi vho mme vha tshi fhedza uri valela mushumo uyu nga thabelo sa zwe ra thomisa zwone. Mushumo u thoma nga 6 o'clock matshelo nga matsheloni. 6 matshelo nga matsheloni vha tshi khou ri ri ḓo tshimbila nga milenzhe mavhiḓani a si kule ndi nga hanefha hafha so vha songo pfa hu na dyambila hafho kha ri mbo ḓi namba ri takuwe ri valelwe sa zwe ra u thomisa zwone. Kha ri livhuwe Mudzimu vhe vha farisa u bva tshe ra thoma u vhuya u swika zwino. Kha ri thabelo. Baba nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo, Mudzimu washu ri khou vha livhuwa. Ro ri tshi thoma hafha Mudzimu washu ra sendela tsini amba uri vha vhe vhukati hashu na zwino ro vha vhona. Thendo na nduvho na vhugala kha vhone Mudzimu washu, ri tshi zwa uri pfariso yashu i ḓo ḓa i tshi bva kha vhone Mudzimu, vhone vhane nṋe ra fulufhela khavho, vhane ra tenda khavho, vhone vhane hoyu we ra kuvhangana ngaye o vha a tshi tenda kha vhone. Rabela ndi tshi ri tshi ṱuwa zwino Mudzimu anga ri tshi ya miṱani yashu yo fhambananaho, kha vha yo tshimbila na riṋe dzinḓilani dzashu dzoṱhe, ri dovhe ri vhuye matshelo matsheloni nga 6 ri tshi yo swiṱa mufunwa washu ri tshi khou farisiwa nga vhone. Dzinani ḽa maanḓa, dzina ḽa Murena washu Yesu Kristo, Father, I worship you, I praise you, I glorify your holy name. You are majesty, King of kings. I love you, Lord. In Jesus' name, amen. Khou livhuwa vhukuma vho mme Baloyi. Dzi artist dzoṱhe dze dza enjoya Jerusalem ano a vha tshi vha ṱalutshedza ḓani ni ḓi itele zwine na khou ita. Matshelo ri tshi bva mbulu musi vhathu vho no ḽa ri khou vhuya fhano ra vha na after tears, ri ḓo vha ri na dzi DJs. A ri khou tou ni khomba ni khou ri ḓibviseleni dzwaini vheini ni vhe available, nyimbo mbili mbili, nyimbo tharu sa zwezwiḽa ni salute sole ḽa vheinwi zwithu zwi tshimbile nga ngona. Ṅwana mukala khoi Wizzy. Ya ndi khou livhuwa u ḓaḓesa u amba, ndi ḓo ḓaḓesa nga maanḓa u ita mushumo nda ḓela hone. Nṋe ndi muṅwe wa vhaimbi we nda ṱangana navho Arnold Mudau, nga murahu ha u ṱangana nga vhege ya u thoma vho Arnold vha mbo dzi ri sia nkwama, zwa ita uri ndi vha ṅwalele holu lwone luimbo kha ngo lu tamba afha. DJ arali ono vha ready luimbo kha ri lu tambe. Vha no kona u tshina vha ḓo ḓi tshina vho ima hanefho he vha ima hone. Musi ri tshilelana nda sa zwi ḓivhi uri khou onesa, aisala ngo nda khori ri kwa kulesa. Arnold Mudau ndi khou ṅwalela wo mulaedza, nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ri ḓo ṱangana Jerusalema. Venḓa ḽo no vhofholowa, Venḓa ḽashu zwino ḽo fhola, zwe nda ni sumbedza ndi lufuno. Muya wa lulale nga mulalo, munna wa mulalo kha lale nga mulalo. Ro ru ṱangana nda vha na thembo ḽa uri ri ḓo shumisana ra farisana nḓila ya vhutshilo, fhedzi vho no lana nga vhutshilo ha ḽisole zwo sia tshilonda. Ni Zioni ri humbule, no ita uri ri ni humbule. Abakaki Abakaki Emure Abakaki Zwino fulufhelo ḽoṱhe kha tshisole, ri vhea fulufhelo ḽoṱhe kha tshisole, ri vhea fulufhelo ḽoṱhe kha tshisole. Tshisole a tshi thambi, tshisole a tshi thambi. Zwino ri vhea fulufhelo ḽoṱhe kha tshisole, ri vhea fulufhelo ḽoṱhe kha Kha tshisole ri vhea fulufhelo ḽoṱhe kha tshisole tshisole a tshi thapi tshisole a tshi thapi anozwa chandibaya izvo wanditira mweya wako namwari achiuvimba nemunhu wese achiona zvawaita izvo zvawaita famba nemoya musocha famba nemoya musocha famba nemoya musocha musocha.